Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Forseti vill tilkynna að á fundi stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar í gær þann 16. september 2019 var Þórhildur Sunna Ævarsdóttir kjörin formaður nefndarinnar og Guðmundur Andri Thorsson annar varaformaður. Útbýtt á fundinum fræðsla vefjagigt og endurskoðun á skipan sérhæfðrar endurhæfingarþjónustu, þingsályktunartillaga flutningsmaður Halla Signý Kristjánsdóttir og fleiri. Tekið fyrir fyrsta dagskrármál í störf þingsins. Til máls tekur fundarstjórn, hvor ykkar barði á undan? Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég stóð hér í pontu í gær og átti orðastað við hæstv. Forsætisráðherra og kvartaði undan samráðsleysi stjórnvalda við þingheim áform í samgöngumálum. Það reyndar var til þess árangurs að samgönguráðherra hæstv. Boðaði til sérstaks kynningafundar áform í ríkisstjórnarinnar í samgöngumálum. En það vill svo skemmtilega til að nú þegar við erum að fara að ræða hér skattastefnu þessarar ríkisstjórnar eru 2/3 hluta þingsins boðaðir á kynningafund á sama tíma í samgönguráðuneytinu. Nú velti ég fyrir mér, hvar er virðingin fyrir störfum þingsins? Ef það er virkilega ætlast til þess að þingmenn víki frá þá umræðu skattastefnu og skattamál ríkisstjórnarinnar til þess að sækja kynningafundi til ráðuneyti. Þetta finnst mér alveg einstaklega illa skipulagt og hlýt að gera athugasemd við, því ég hefði fullan hug á því að kynna mér þessa stefnu stjórnvalda í samgöngumálum, en ég hef líka fullan hug á því að ræða skattapólitík þessari ríkisstjórnar. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, ég ætla að taka undir með hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni og leggja það til að forseti ræði þetta nú við ríkisstjórnina. Hann hefur nú stundum haldið hennar hlutum á lofti, meðal annars við þingsetningu, þar sem hann talaði þykkt þingmálabunka og annað slíkt, þannig að hann hlýtur að geta að tala við þau. Sko, hér í gær var forsætisráðherra hæstvirt að fullyrða það að aldrei á hennar tíð sem í þinginu verið gert meira í samráði stjórnar og stjórnarandstöðu. Það er bara ekki rétt og það er ömurlegt að nú skuli eiga sér stað eitthvert paniksamráð út af umferðaráformum á höfuðborgarsvæðinu á sama tíma og við erum að fara að ræða hér grundvallar hluti eins og tekjuskattsbreytingar, barnabætur, niðurfellingu bankaskatts og annað. Ég legg til að forseti ræði við hæstv. forsætisráðherra. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég tek heils hugar undir þetta. Ég var búinn að skrá mig á þessa kynningu hjá samgönguráðherra, en þar sem ég ætla líka að vera hérna í þingsal þá sé ég fram á það að ég get ekki verið á tveimur stöðum í einu, þannig að ég mun ekki mæta til samgönguráðherra. Og mér finnst þetta alveg fáránlegt þegar ég sá það að þetta var sett á nákvæmlega þennan tíma og ég spyr mig, var það tilviljun eða hvað? Ríkisstjórnin hlýtur að hafa vitað af því að það væri verið að ræða þessi mál í dag og ætti þar alveg ekki að setja á sama tíma kynningu á þessu mikilvæga máli sem er umferðaröngþveiti hér á Reykjavíkursvæðinu. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson fundarstjórn forseta. Forseti, ég tek undir með hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni með það að það er mjög óeðlilegt að boða alla þingmenn höfuðborgarsvæðisins á fund klukkan 3 í dag á sama tíma og þegar hér stendur yfir þingfundur og ræða á skattastefnu ríkisstjórnarinnar eins og hv. þingmaður benti réttilega á. Það er tvennt í stöðunni að mínu mati. Það er annað hvort að fresta þessu fundi sem samgönguráðherra hefur boðað til, því að auðvitað vilja þingmenn höfuðborgarsvæðisins sækja þann fund, eða þá að gera hlé á þingfundum meðan að þessi fundur er fram. Það er ekkert annað í stöðunni hérna. Það er óeðlilegt að gera þetta með þessum hætti, virðulegur forseti. Máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Herra forseti, já, ég vil taka undir þeim ræðumönnum sem komu hér í púltið á undan mér. Þetta er náttúrulega engin bragur á þessu. Við viljum öll, sama hvar í flokki við stöndum, þá viljum við vinna málin vel. Við viljum vinna saman. Og það er eins og ríkisstjórnin hafi ekki lagt sig fram með það eða bara þekki kannski ekki dagskrá þingsins nægilega vel. Það var 2 tíma hlé núna í hádeginu. Það eru 2 dagar í þessari viku þar sem ekki þingfundir. Á morgun og á föstudaginn.
Af hverju í ósköpunum getur ríkisstjórnin ekki skipulagt sig betur og meira í samvinnu og af virðingu við Alþingi Íslendinga? Af því að mér sýnist á öllu að ríkisstjórnin í þessum málum eins og mörgum árum þurfi á ákveðinni aðstoð að hjálpa að halda, hvort sem það er út af samgöngumálum eða kannski er það hitt að ríkisstjórnin er hér í dag að reyna að hafa sem flesta þingmenn fjarri skattaumræðunni til þess að fela það að hún er að fara að flækja og bara gera skattkerfið frekar ómögulegt heldur en hitt. Til hvers er það? Til hvers er það að flækja skattkerfið? Flækja skattkerfið og hækka skatta jafnvel líka. Það er verið að boða fund núna á eftir upp í ráðuneyti sem að gengur út á það að hækka skatta á Suðvesturhorni. Er verið að reka okkur þingmenn Suðvesturhornsins frá þinginu á meðan? Ég spyr, af hverju? Forseti mælist nú til þess að skattamálin verði rædd þegar þau eru á dagskrá hér á eftir. Já, það fellur tæplega undir fundarstjórn forseta að fara út í efnislega umræðu skatta. Forseti stendur ekki orðaskiptum við þingmenn. Forseti segir það sem hann vill segja og þingmenn hlusta. Til máls tekur ekki fram í köllum við forseta. Það er ekki málfrelsi til þess. Háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen, tekur til máls. Forseti, ég ætlaði nú bara að vera málefnaleg að venju og koma og taka undir með öðrum í stjórnarandstöðunni en ég verð að viðurkenna að fíkur dálítið í mig þegar ég sé forseta koma svona fram. Það er ítrekað verið að segja okkur hvernig og hvar við megum tjá okkur hérna í þessum þingsal og það er óþolandi. Þannig að ég er bara búin að koma því frá. En mér finnst sjálfsagt að fundi sé frestað meðan við hittum samgönguráðherra og ræðum hérna samgöngur á höfuðborgarsvæðinu. Ég er raun og veru orðin svo vön þessum kaos og það er aldrei undirbúið, maður veit aldrei hvað er að fara að gerast hérna á þessum vinnustað, að maður er nánast orðin samdauna. Og ég bara ánað að fólk stóð hérna upp og sagði hingað ekki lengra. Við viljum fá skipulag á þetta, við viljum fá hlé til þess að geta tekið þátt í 2 mjög mikilvægum umræðum sem að sjálfsögðu eiga ekki að vera á sama tíma. Mér finnst bara sjálfsagt mál að forseti komi til móts við okkur og skipuleggi þetta þannig að við getum tekið þátt í báðum umræðunum. Forseti var nú bara alls eitt komin að því að ætla að hlusta á þingmenn og síðan tjá sig það sem þeir hafa hér haft fram að færa og þar vill svo til að forseti er alveg sammála. Að það er auðvitað ómögulegt að ráðuneyti boði stóran hluta þingmanna á fund á þingfundartíma og við það mun ég gera athugasemdir. Það er að vísu ekki við ríkisstjórninni í heild að sakast, ef rétt er eftir tekið þá er það einn ráðherra sem hefur boðað hóp þingmanna á fund akkúrat á þingfundartíma og það er ekki gott. Auðvitað kemur það ekki í veg fyrir að ýmislegt rekst á, þannig er til dæmis stór MeToo-ráðstefna að hefjast núna 2:30 þar sem margir þingmenn vildu eflaust vera, en það er annars eðlis þegar er að ræða ráðstefnur aðila utanaðkomandi aðila eða í samstarfi við fleiri, heldur en þegar að stjórnarráðið sjálft virðist ekki taka eftir því að það er starfsáætlun í gildi á Alþingi. Það breytir engum hitt að forseti gerir athugasemdir við það að hann hafi ekki málfrið á meðan hann tjáir sig og það er ekkert að því að gera athugasemdir við það að farið sé í efnisumræðu til dæmis skattamál sem eru hér á dagskrá eftir undir liðnum fundarstjórn forseta. Það er eðlilegt að forseti veiti aðhald í þeim efnum. Og þingmenn ræði störf þingsins undir liðnum störf þingsins eða geri athugasemdir sem vel má heimfæra undir fundarstjórn af því tagi sem þingmenn voru að gera. En skattaumræða á þar ekki heima. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Já, forseti ætlaði að leyfa sér að bæta við að svo vel vill til að hæstv. Forsætisráðherra er að koma til fundar hér í hádeginu á morgun með formönnum þingflokka og forsætisnefnd og þá gefst kjörið tækifæri til að gera athugasemdir við það sem hér var rætt. Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég kem hingað til þess að taka undir með þeim sem hingað hafa komið og tjáð sig það fyrirkomulag sem okkur er boðið upp á hér. Og óska í rauninni leiðsagnar forseta alls Alþingis, ekki bara forseta stjórnarmeirihlutans, heldur forseta alls Alþingis, á sú sem hér stendur að rækja skyldur sínar eins og stendur í þingsköpum og mæta hér á þingfund á eftir til þess að ræða skattastefnu ríkisstjórnarinnar eða á sú sem hér stendur ásamt öðrum þingmönnum sem boðaðir hafa verið á fund hæstv. Samgönguráðherra til að kynna samgönguáætlun ríkisstjórnarinnar sem stjórnarþingmenn fengu kynningu á í síðustu viku. Eigum við að mæta sem sagt á þann fund sem að ríkisstjórnin er að boða okkur á sama tíma. Við þurfum bara að fá leiðsögn í þessu máli
af því að það verið að vænta þess að við séum á 2 stöðum á sama tíma í vinnunni okkar. Og það þýðir ekki að koma hér og tala að hæstv. Forsætisráðherra ætli að ræða málið við okkur á morgun, af því að þetta að gerast núna eftir 16 mínútur. Hafi forseti tekið rétt eftir, þá verið að boða alla þingmenn höfuðborgarsvæðisins á fund. Sem sagt, beggja Reykjavíkurkjördæmanna og Suðvesturkjördæmis. Það drjúgur helmingur þingmanna og það gengur auðvitað ekki að slíkt fundarhald eigi sér stað. Þannig að ég mun senda skilaboð og óska eftir því að þessi fundur verði fluttur. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, já, það nú alveg út af fyrir sig tilefni til þess að gera athugasemd við af hverju það ekki öllum þingmönnum boðið á þennan fund. Vegna þess að hér að ræða höfuðborg landsins þar sem 80% landsmanna búa og þetta snýst auðvitað ekki bara hagsmuni höfuðborgarbúa, það snýst hagsmuni okkar allra á landinu að hér sé umferðarmál í góðu lagi. En ég vil taka undir með Þorgerði Katrínu og mér fannst ekkert óeðlilegt þó hún færi aðeins í efni þess sem á að ræða áðan, vegna þess að það vill nefnilega svoleiðis til að það á að ræða skattamál á 2 vígstöðum. Annars vegar sem sagt gjöld á umferð og hins vegar almennar skattahækkanir hérna. Ég þakklátur hæstv. Forseta fyrir það að ætla að ræða og gera athugasemd við þetta. En ef hann væri sniðugur, þá myndi hann taka undir með hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni og fresta fundi þangað til að þessi umferðarfundur búinn. Nei, það gerir forseti ekki. Hér löngu ákveðin dagskrá og Alþingi lætur ekki aðra hræra í sér með það. Það þá annarra að flytja fundi sem setja þú ofan í dagskrá Alþingis. Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir, ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Herra forseti, já, það náttúrulega miður að það sé ekki hægt að samræma þetta en að sjálfsögðu munum við koma þessum athugasemdum líka á framfæri við ráðherra. Leið vil ég undirstrika það og ég vona það að ég hafi málfrelsi í þessum ræðustól og sérstaklega að ég sé líka varin gagnvart frammíköllum þingmanna stjórnarliðsins þannig að það sé hægt að svara þeim líka efnislega og ég verji mitt málfrelsi hér. En þetta auðvitað umhugsunarefni. Við erum á fyrstu dögum þingsins, nýs þings, við settum það í síðustu viku og það strax komið þessi árekstur. Það eins og framkvæmdarvaldið ætli að valta yfir löggjafarvaldið í sínum störfum og það gengur náttúrulega ekki og ég vil þá leið fagna því sérstaklega að forseti ætli sér einmitt að taka upp þetta mál og ég vona að hann geri það á forsendum þingsins en ekki á forsendum þess að hann sé stuðningsmaður ríkisstjórnarinnar sem að virðist ætla að umgangast þingið að léttúð. Forseti leiðir hjá sér ítrekar tilraunir til þess að láta því liggja svo vægt sér til orða tekið að forseti sé hlutdrægur í störfum sínum þegar þingmenn bara nota það orðalag sem það kjósa. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis hvað? Suður. Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, ég ætla að taka undir að það óheppilegt, svo ekki sé meira sagt, að þessi fundur sé boðaður hér á þeim tíma sem að þessi mikilvæga umræða fer fram hér á eftir. Ég ætla hins vegar að hrósa hæstv. Forseta. Hér hafa komið athugasemdir frá hv. þingmönnum stjórnarandstöðunnar. Forseti Alþingis Íslendinga hefur tekið undir þær athugasemdir. Forseti hæstv. Hefur lofað því að koma þeim skilaboðum á framfæri við viðkomandi hæstv. Ráðherra að þetta gangi ekki. Forseti hefur sagt hæstv. Ástæðan að vera þá og rúmlega helmingur þingmanna séu boðaðir hér í burtu. Með öðrum orðum hefur forseti orðið við að ég hef heyrt öllum athugasemdum réttmætum þingmönnum stjórnarandstöðunnar, háttvirtum. Þannig að ég ætla nú bara að hrósa hæstv. Forseta Alþingis fyrir að bregða svona vel við. Það lengi von á einum. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, og ræðir fundarstjórn forseta öðru sinni. Já, virðulegur forseti, það nú gott að vita til þess að forseti eigi góða liðsmenn hér í salnum sem að taka upp hanskann fyrir hann, þó mér þykja nú vel að vera fullfær upp það sjálfur. En ég vil þakka virðulegum hæstv. Forseta fyrir að taka vel í þennan málflutning og ég treysti því að því verði beint
snarasta til hæstv. Samgönguráðherra að fresta þessum fundi þar til þess tíma sem að þingmenn eigi kost á því að sækja. Þetta auðvitað alveg fordæmalaust virðingarleysi við störf þingsins að framkvæmdarvaldið sé að boða drjúgan hluta þingmanna til fundar, til samráðsfundar sem kallað hefur verið eftir á sama tíma og þingfundur hér í gangi mikilvæg málefni, stjórnarmálefni. Og ég geri nú ráð fyrir því að hæstv. Samgönguráðherra hafi verið full meðvitaður það bæði að hér væri þingfundur í gangi og hvað væri verið að ræða hér á sama tíma. En ég þakka forseta fyrir góð viðbrögð og treysti því að hann beiti sér fyrir því að þessum fundi, það er að segja fundi samgönguráðherra, verði frestað. Já, það skal upplýst að fyrsti varaforseti í þeim erindagjörðum fyrir hönd forseta að koma þeim boðum áleiðis til ráðuneytisins. En þá telur forseti upplagt að hefja umræður störf þingsins og nú tekið fyrir fyrsta dagskrármálið. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, í dag hefst í Hörpu 3 daga alþjóðleg ráðstefna MeToo undir yfirskriftinni Moving Forward eða Ég líka höldum áfram. Yfir 800 manns eru skráð til þátttöku og 80 fyrirlesarar úr röðum fræðafólks, aktivista, stjórnmálamanna og sérfræðinga. Nú eru 2 ár frá því að byltingin hófst á samfélagsmiðlum. Þegar konur allan heim greindu frá kynbundnu og kynferðislegu áreiti og ofbeldi sem fólk hafði löngum leitt hjá sér, hunsað eða þaggað niður. Á Íslandi birtu konur í stjórnmálum áskorun til stjórnmálanna undir yfirskriftinni Í skugga valdsins og í kjölfarið létu hinir ýmsu hópar kvenna í sér heyra. Þar afhjúpaðist kynbundið og kynferðislegt áreiti og ofbeldi í öllum starfsstéttum, hjá öllum aldri, í öllum landshlutum, sannkallað þjóðfélagsmein. Samkvæmt nýlegri rannsókn hefur ýmislegt breyst en margt er óunnið. Fyrirtæki hafa sett stefnu áreiti og einelti séu ekki liðin og verkferlar hafa verið skýrðir svo markvisst megi taka á málum. Á vinnustöðum hefur verið leitað til fagfólks, kannanir gerðar og haldið námskeið. Stjórnmálaflokkarnir sett á laggirnar samstarfsvettvang og hafa haldið fræðsluerindi og sameiginlega ráðstefnu. Umræðan kynferðislega áreitni og ofbeldi er opnari og frásögnum er frekar trúað. Nýjasta dæmið er tilkynning frá Þjóðkirkjunni bætta málsmeðferð slíkra mála og stöðu með þolendum. Á meðan umræðunni er haldið á lofti og það verðum við að gera, er það ekki einungis hvatning að koma fram og skila skömminni, heldur að bæta stöðugt vinnubrögð við úrlausn mála og setja og skýra viðmið í samskiptum. Tilgangur umræðunnar er að halda áfram að breyta samfélagið og fækka gerendum sem virða ekki mörk. Þá tekur næsti máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, fyrir skömmu birti Hagstofa Íslands ágæta greiningu á störfum á vinnumarkaði og hvernig þróunin hefur þar verið á undanförnum árum. Og hið jákvæði þessari greiningu þrátt fyrir að við séum tímabundið að glíma við samdrátt á vinnumarkaði þessi dagurinn er að frá því á hrunári 2008 hefur störfum á vinnumarkaði fjölgað 30.000 sem auðvitað endurspeglar þann þrótt sem verið hefur í hagkerfinu á þessum tíma. Það sem veldur mér hins vegar miklum áhyggjum er að á sama tíma hefur fjöldi starfa í hugverkagreinum staðið algjörlega í stað. Þetta eru atvinnugreinarnar sem við tölum hér í þessum sal fjálglega að eigi að bera upp í framtíðina fyrir okkur. Við tölum hér reglubundið 4. iðnbyltinguna og öll þau tækifæri sem í henni felist, en á rúmum áratug hefur ekkert gerst í þessum geira hjá okkur. Og þess ber líka merki þegar við horfum á útflutningstekjur hugverkagreina, þær hafa sama skapi meira og minna staðið í stað í rúman áratug. Það er alveg ljóst hvert vandamálið er. Vandamálið er sá óstöðuleiki sem að íslenska krónan skapar þessum atvinnugreinum og við ættum kannski að hlusta á greinina sjálfa og meðal annars góðan forvígismann úr hópi þessara fyrirtækja, Hjálmar Gíslason, sem talaði það á morgunverðarfundi hér í vor á vegum Viðskiptaráðs að við ættum kannski hætt að ritskoða sjálf okkar þegar við tölum samkeppnisstöðu
og rekstrarskilyrði sem Krónan skapar íslensku atvinnulífi og atvinnulífið kannski sérstaklega. Og það auðvitað horfum maður sérstaklega til hagsmunasamtaka í atvinnulífinu sem virðast á, ég myndi segja vegna mikill áhrif á sjávarútvegs og annarra greina sem eru andvíg upptöku nothæfsgjaldmiðils hér á landi hafa algjörlega þagnað þetta mikilvæga mál. En það hlýtur að vera áhyggjuefni fyrir ríkisstjórn, það hlýtur að vera áhyggjuefni fyrir þingheim, það hlýtur að vera áhyggjuefni fyrir efnahagslífið í heild þegar jafn mikilvæg atvinnugrein hefur algjörlega staðnað í röskan áratug. Þetta týndur áratugur hugverkagreina og það hljótum við að þurfa að skoða vandlega hvað veldur. Forseti leyfir sér að grípa inn í umræðuna og upplýsa að áður fyrirhuguðum fundi samgöngumál með þingmönnum höfuðborgarsvæðisins hefur nú verið frestað ótilgreindan tíma fyrst sinn meðan leitað verður að öðrum og heppilegri tíma. Geta þá allir tekið gleði sína. Tekur þá til máls 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson, og ræðir störf þingsins. Herra forseti, í gær var kynnt skýrsla efnahagsmál á Íslandi sem að OECD skilaði. Þar kennir ýmissa grasa, en mig langar til þess að gera sérstaklega að umræðuefni þar sem fjallað er opinbera innviði og opinberar fjárfestingar. Þar er á það bent að það sé nauðsynlegt að beita mun ákveðnari vinnubrögðum þegar ákvarðanir eru teknar opinberar fjárfestingar, hvernig þeim er fylgt eftir, hvernig eftirliti með þeim er háð og tryggt sé að þær skili tilætluðum árangri. Það eru nefnd sérstaklega til sögunar 2 dæmi, annars vegar Vaðlaheiðargöng og síðan yfirstandandi bygging endurnýjun Landspítalans. Ég nefni þetta vegna þess að Alþingi samþykkti hér í september árið 2017 gagnmerka þingsályktunartillögu sem fjallaði einmitt tryggingu gæða, hagkvæmni og skilvirkni opinberra fjárfestinga. Þar er gert ráð fyrir því að fjármálaráðherra skili tillögum það hvernig betur megi standa sig fyrir 1. nóvember árið 2018. Það er sem sagt að verða ár síðan eindagi þessa máls rann út. Ég hef ekki orðið var við það að neinni vinnu hafi verið skilað, nein nefnd sett í gang og ég tel þetta grafalvarlegt vegna þess að hér er eftir mjög miklu að slægjast. Við erum ef til vill að hefja hér mikið framkvæmda tímabil, þess þarf í það minnsta. Við erum að ræða stórar samgönguumbætur víða land og þá er mjög mikilvægt að það sé regluverk í gangi sem tryggi sem besta nýtingu fjármuna. Regluverk er ekki til í dag. Máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, ég ræddi hér í fyrirspurnatíma í gær við hæstv. Heilbrigðisráðherra vanda bráðamóttöku Landspítalans. Það er ljóst í huga ráðherrans og okkar allra að þar er ærinn vandi og mikið þrengsli og skortur bæði á fólki og tíma. Það liggur fyrir að það tekur tíma að ljúka byggingu nýs sjúkrahúss sem að mun í framtíðinni tryggja eðlilegra flæði sjúklinga, en nú standa það bil 40 auð rými á Landspítalanum, aðallega þó vegna skorts á hjúkrunarfræðingum. Virðulegur forseti, í bráð getum við gert það meira aðlaðandi að sinna störfum í heilbrigðisþjónustunni. Það er okkar verkefni núna að bregðast skjótt við. Stytta móttökutíma bráðamóttökunnar úr 22 klukkustundum í það sem algengt er erlendis í 6 til 8 klukkustundir, en til þess þarf starfsfólk. Það þarf að bæta aðstöðuna eins og hægt er, fjölga starfsmönnum, okkur vantar tugi, jafnvel 100 hjúkrunarfræðinga til starfa til þess að gera þetta bærilegt
þar til aðstæður verður að fullu bætt. Við þurfum að kalla til þá hjúkrunarfræðinga og sjúkraliða sem hafa horfið til annarra starfa. Og það gerum við aðeins með því að gera starfsumhverfið og launin meira aðlaðandi en þau hafa verið. Og þetta þolir enga bið. Það kreppir víða skóinn að í rekstri í heilbrigðiskerfinu þrátt fyrir að við höfum spýtt inn milljörðum eftir milljörðum ár eftir ár. Nú er bráðavandi á bráðamóttökunni og hann þarf að leysa strax. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, undanfarna daga, vikur hefur embætti ríkislögreglustjóra mikið verið í umræðunni og sitt sýnist hverjum. Það er mikilvægt að skoða málið frá öllum hliðum með það að markmiðum að skapa traust innan lögreglunnar og umdæma hennar. Umdæmi lögreglunnar eru 9 á landsvísu, umdæmin eru fjölbreytt hvað stærð og íbúafjölda varðar. Sem dæmi má nefna að umdæmi lögreglunnar á Norðurlandi eystra er 23.300 ferkílómetrar með liðlega 30.000 íbúa. Eðlilega starfa flestir lögreglumenn á höfuðborgarsvæðinu þar sem flestir íbúar landsins búa en aftur á móti kemur að landsvæðið er ekki stórt miðað við stærð landsbyggðar umdæmanna. Starf lögreglumanna út á landi er töluvert frábrugðið í því starfi sem lögreglumenn á höfuðborgarsvæðinu sinna. Að þeirra sögn skortir verulega á skilning ríkislögreglustjóra á þeim fjölbreytileika sem starfið hefur upp á að bjóða hverju sinni. Eins og einn ágætur lögreglumaður sagði með leyfi forseta, bossinn horfir bara á tölfræði. Notkun ökutækja er einn af lykilþáttum í framkvæmd löggæslu út á landi. Þegar vel er að gáð er óhætt að segja að þau mál er vert að endurskoða. Og því hefur dómsmálaráðuneytið ákveðið að leggja niður bílamiðstöð ríkislögreglustjóra í núverandi mynd. Skipaður hefur verið starfshópur sem á að skoða framtíðarmöguleika í bílamálum lögregluembættanna allt land. Ríkislögreglustjóri hefur rekið bílamiðstöð lögreglunnar og borið ábyrgð á rekstri, viðhaldi og endurnýjun allra ökutækja lögreglu ásamt öllum búnaði. En lögregluembættin hafa leigt bílana af ríkislögreglustjóra. Virðulegi forseti, nú legg ég traust mitt á dómsmálaráðherra, endurskoðunar er þörf. Og þá er næsti ræðumaður hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, hagsæld og lífsgæði á Íslandi eru mikil og það kemur skýrt fram í öllum alþjóðlegum mælikvörðum. Það er þó þannig að lífsgæðum er misskipt hér svo eins og annars staðar í heiminum. Í gegnum tíðina höfum við einblínt á hagvöxt og verga landsframleiðslu sem mælikvarða og gangverk þjóðfélaga. Þrátt fyrir mikilvægi þessara mælikvarða þá er einsýnt að hagsæld og lífsgæði verða ekki eingöngu mæld með þeim mælikvörðum. Það eru nefnilega aðrir þættir sem hafa áhrif á daglegt líf fólks eins og heilsa, húsnæði, atvinna, menntun, tekjur, gæði lofts og gæði vatns og eitthvað sé nefnt. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar var kveðið á að setja á fót þverpólitískan hóp þróun mælikvarða hagsæld og lífsgæði. Það ætti svo að auðvelda stjórnvöldum að fylgjast með þróuninni og breytingum í samfélaginu og styðja við stefnumótun og ákvarðanatöku. Ég tók þátt í þessu vinnu og hópurinn hefur nú skilað af sér þessari skýrslu sem meðal annars var kynnt á fundi í gær. Við vonum að þessi skýrsla nýtist við frekari þróun á þessum mælikvörðum og höfum sett upp svona eins konar mæliborð þar sem eru 39 mælikvarðar í 3 flokkum, það er að segja félagslegum, efnahagslegum og umhverfislegum þáttum. Við könnuðum meðal annars hug almennings til þátta sem skipta máli varðandi eigin lífsgæði, svo og hvað einkennir gott samfélag. Við báðum þessum spurningum kom heilsa í fyrsta sætið, en einnig voru ofarlega samskipti, húsnæði, menntun og afkoma. Sums staðar skortir okkur tilfinnanlega mælikvarða og er það sérstaklega í umhverfisvitinni. En vegna þess að heilbrigðismál hafa mikið verið til umræðu, að þá langar mig að nefna hér eitt dæmi sem sló mig í þessari vinnu, og það er það að þrátt fyrir það að konur geti vænst þess að lifa lengur á Íslandi en karlar, þá geta karlar vænst þess að eiga fleiri ár með góða heilsu.
Samkvæmt nýjustu mælingum á lífslíkum við góða heilsu frá árinu 2015 þá geta konur fæddar það ár vænst þess að eiga 66,2 ár en karlar 71,5 ár við góða heilsu, þótt að lífaldurinn segir til annað. Og þetta held ég að sé eitt dæmi það. Þarna ætti að vekja okkur spurningar hvað það sem við þurfum að gera í heilbrigðismálum til að bæta hag beggja kynjanna. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, í fyrra bárust fréttir af því að vopnuðum útköllum sérsveitarinnar hefði fjölgað þannig að það verður orðnar þrefaldar. Það kom í kjölfar fyrirspurnar frá hv. þingmanni Smára McCarthy. Það eru nýlega fréttir af ríkislögreglustjóra sem ég ætla ekki að tíunda hér, enda nóg að tala þar. Það er daglegt brauð að lögreglumenn hóti tilhæfulausum tilfærslum á fólki niður á stöð ef það samþykkir ekki líkamsleit og af og til berast fréttir af misnotkun viðkvæmra persónuupplýsinga sem væntanlega skánar þó með tímanum í kjölfar betri persónuverndarlöggjafar. Og síðast en ekki síst að þá benda skýrslur nefndar eftirlit með lögreglu til þess að meira eftirlits sé þörf. Lögreglumenn vilja njóta trausts. Lögreglumenn vilja að ramminn sé skýr. Lögreglumenn vilja að störfum þeirra, að það sé aðhald að störfum þeirra. Þeir lögreglumenn sem ég hef talað við í það minnsta. Og meira að segja lögreglumenn sem hafa talað hér á þingi og skrifað greinar það. Á sínum tíma þá lögðu Píratar fram þingsályktunartillögu sjálfstætt eftirlit með störfum og starfsháttum lögreglu. Við bíðum með að leggja það aftur fram þegar nefnd eftirlit með störfum lögreglu var sett á fót til þess að við vildum sjá hvernig reynslan af þeirri nefnd yrði. Og núna sú reynsla tilkomin, komnar 2 árs skýrslur og við teljum ljóst af nýlegum fréttaflutningi sem og gömlum, sem og þeim skýrslum sem koma frá þeirri ágætu nefnd að það sé þörf á sjálfstæðri stofnun til þess að hafa eftirlit með störfum og starfsháttum lögreglu. Því munum við leggja aftur fram þetta og höfum reyndar lagt það fram aftur þessa þingsályktunartillögu sem ég vona að komist til umræðu hér á fimmtudaginn og mér langaði að koma hér upp og auglýsa það aðeins en líka til þess að undirstrika það alveg í byrjun að það er ekki áfellisdómur í sjálfu sér yfir lögreglumönnum. Lögreglumenn eru venjulegt fólk sem sinnir ákveðnu starfi með öllum þeim kostum og göllum sem því fylgir og það hafa eftirlit með þeirri stofnun sem þeirri einu stofnun í landinu sem má beita líkamlegu valdi spurning það hvernig við viljum hafa innviðina okkar og hvernig við viljum hafa ramman utan þessa mikilvæga stofnun sem lögreglan er. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Ég vil byrja á því að taka undir orð hv. þingmanns Ásmundar Friðrikssonar hér áðan. Snemma árs fór hér í þingsal fram sérstök umræða bráðavanda Landspítala og þá sérstaklega vegna alvarlegrar stöðu á bráðadeild spítalans að minni beiðni. Í umræðunni kom fram að gera átti stórátak í uppbyggingu hjúkrunarrýma innan fárra mánaða sem átti að gjörbreyta stöðunni ásamt því að opnun sjúkrahótels átti einnig að létta á vandanum. Við þingmenn Miðflokksins greiddum ekki atkvæði með heilbrigðisstefnu hæstv. Ráðherra sem samþykkt var á síðasta þingi, þar sem stefnan hverfist að mestu leyti starfsemi Landspítala. Starfsemi sem nú virðist vera að einhverju leyti komin í öngstræti eins og fréttir undanfarið bera með sér. Talað hefur verið að skipa þurfi stjórn yfir spítalanum og ég er því sammála og ég segi líka að það þurfi jafnvel að skipa neyðarstjórn. Það er spurning hvort rétt sé að hafa héraðssjúkrahús sem sinnir 200.000 manns undir sama þaki og þjóðarsjúkrahús sem sinna á öllu landinu en fyrsta skrefið og fyrst og fremst þarf að viðurkenna vandann og viðurkenna að aukið fjármagn til spítalans mun ekki gera mikið gagn á þessari stundu. Frekar ætti að auka fjármagn til annarra innan heilbrigðisþjónustunnar. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, þegar núverandi ríkisstjórn að spara í útgjöldum til heilbrigðiskerfisins í kerfinu
með því að til dæmis að leggja svo lágt að spara í þvalegg fyrir fólk í hjólastólum sem getur valdið þeim sýkingum, blóðreitun og jafnvel nýrnabilun, þá langt seint. Þá viðvarandi alvarlegur lyfjaskortur og hallarekstur hjá Landspítalanum. Bráðadeildin svo veik að hún orðið gjörgæsluhæf með greiningu að það geti brugðið til beggja vona í framhaldið. Á sama tíma og þessi grafalvarleg staða og niðurskurður í heilbrigðiskerfinu þenst báknið út. Eftirlitsstofnanir fara tífalt fram úr fjárlögum. Fjölmiðlanefnd var 2008 með 10 milljónir í fjárlögum. 2018 56 milljónir. Frá 2018 til 2020 á hún að fara úr 56 milljónum í nær 500 milljónir. Frá 2010 hafa eftirlitsstofnanir hækkað nær 9 milljarða eða úr 12 milljörðum í 20 milljarða. Á sama tíma ríkisstjórnin að setja sjúkraþjálfunarkerfið í uppnám vegna framúrkostnaðar sem nauðsynlegur vegna þess að veikt fólk þarf á sjúkraþjálfun að halda. Athugið að á sama tíma og báknið þenst út milljarða, þá finnur núverandi ríkisstjórn nákvæmlega þá sem þarf að spara hjá. Þvalegg hjá fólki sem í hjólastólum. Hægt að leggja slaga og ráðast á heilbrigðiskerfið, sjúkraþjálfun. Hvaða áhrif hefur það að ráðast á sjúkraþjálfun? Jú, það mun hafa þau áhrif að það verða fleiri og fleiri sem þurfa að fara inn á sjúkrahúsin og stífla kerfið ennþá meira. Það framtíðarsýnin okkar? Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, ég ætla hér að eiga orðastað við hv. þingmann Sigmund Davíð Gunnlaugsson og vil byrja á því að þakka honum kærlega fyrir að verða við þeirri ósk minni. En hv. þingmaður ræddi það í umræðum stefnuræðu forsætisráðherra hve skynsemishyggja væri mikilvæg, ekki síst þegar kemur að stjórnmálum. Hve mikilvægt væri að við byggðum afstöðu okkar á vísindum. Nú hefur töluvert verið rætt hlýnun jarðar, loftslagsvá eða hvað við köllum það. Ansi hreint margir sammála í þeim efnum. Mig langar að nefna Sameinuðu þjóðirnar, Alþjóðaveðurfræðistofnunina, Alþjóðagjaldeyrissjóðinn, OECD, Varnarmálaráðuneyti Bandaríkjanna, Orkumálaráðuneyti Bandaríkjanna, Alþjóðabankann, Umhverfisstofnun Sameinuðu þjóðanna, Efnahags- og félagsmálaskrifstofu Sameinuðu þjóðanna, stofnun ESB veðurspár, Umhverfisstofnun Evrópusambandsins, Asíska fjárfestingarbankann, Englandsbanka, milliríkjanefnd loftslagsbreytingar, Veðurstofu Íslands. Þetta engan veginn tæmandi listi, en allar þessar stofnanir og vísindafólk hefur varað við hlýnun jarðar af mannavöldum og hvatt til þess að við þurfum að bregðast við. Mig langar að spyrja hv. þingmann tveggja spurninga. Telur hv. þingmaður að hraðar loftslagsbreytingar af mannavöldum séu staðreynd eða hann ósammála öllu ofangreindu vísindafólki? Hvað telur hv. þingmaður að eigi að gera til að sporna við umræddum loftslagsbreytingum ef hann þá sammála því að þær séu til staðar? Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, það er ástæða til að þakka hv. þingmanni fyrir að gefa mér tækifæri til þess að ræða þetta mikilvæga mál, eitt stærsta viðfangsefni sem við stöndum frammi fyrir ekki bara á Íslandi heldur í heiminum öllum, loftslagsbreytingar, umhverfismálin og hvernig við bregðumst best við því. Svo ég vindi mér í að svara spurningum hv. þingmanns, þá tel ég vissulega rétt að aukin losun gróðurhúsalofttegunda, koltvísýrings og annarra slíkra lofttegunda hafi áhrif á loftslagið og ýti undir hlýnun jarðar. Og það sem við viljum helst hafa jörðina tiltölulega mikið eins og hún hefur verið á meðan við mannfólkið höfum dvalið þar, að þá viljum við stilla þessu í hóf þessari hlýnun. Og í öðru lagi þá tel ég,
svo ég svari seinni spurningu hv. þingmanns, ákaflega mikilvægt að bregðast við af þessum sökum. En ítreka það sem ég sagt áður að það verði ekki gert nema einmitt með því að byggja á staðreyndum og vísindum en ekki með sýndarmennsku. Það er það sem ég hef gert athugasemdir við í umhverfismálum, loftslagsmálum, ekki hvað síst. Að mér finnst viðbrögðin byggjast allt of mikið á sýndarmennsku, aðgerðum sem er ekki til þess fallnar að hafa raunveruleg áhrif. Ég nefni sem dæmi það sem virðast vera aðal viðbrögðin hér á Íslandi að moka ofan í skurði, sem að ég fæ ekki betur séð en að geti haft þveröfug áhrif með aukinni losun metans, sem 23 sinnum áhrifameiri loftslagstegund, gróðurhúsalofttegund heldur en koltvísýringur. Betra væri þá að rækta tré á þessum túnum. Svoleiðis að allt snýst þetta að aðgerðirnar séu til þess fallnar að virka og í samræmi við umfang vandans. Og þess vegna var gaman að heyra hv. þingmann vísa til dæmis í Sameinuðu þjóðirnar og Alþjóðaveðurfræðistofnunina, því að ég hef á undanfarandi dögum tekið mjög undir áherslur framkvæmdastjóra Alþjóðaveðurfræðistofnunarinnar sem hefur einmitt verið að benda á þessu sömu hluti. Við verðum að nálgast þetta út frá vísindum og staðreyndum en ekki út frá ótta eða hræðsluorðum. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Frú forseti, mig langar nú einlega að taka þátt í umræðunni sem var hér í gangi en ég ætla samt aðeins að ræða störf þingsins. Það hefur nefnilega orðið á undanförnum árin mikil fjölgun á svokölluðum aukanefndum, bæði á vegum þingsins og á vegum ríkisstjórnarinnar sem þingmenn eru þá að manna. Og störf þessara nefnda eru mikilvæg leið fyrir þjóðkjörna fulltrúa að koma að mikilvægri vinnu, stundum smáatriðavinnu, sem annars yrði stundum ekki unnin eða stundum unnin með síður lýðræðislegum hætti og þessari þróun fagna ég. En fjölgunin hefur samt skapað ákveðna pressu, tímapressu á þing sem ekki stærri en þetta og ekki síst samkeppni þá fáu tíma vikunar þar sem falla ekki undir störf fastanefnda eða þingfundi. Og við sáum það bara núna síðast hér rétt áðan. Það er nauðsynlegt að þessar aukanefndir og alþjóðanefndir starfi en það er einnig nauðsynlegt að störf þessara nefnda skarast ekki á við önnur mikilvæg þingstörf og ég velti því fyrir mér hvort það sé ekki nauðsynlegt að búa til meira pláss og jafnvel fast pláss í dagskrá þingsins fyrir störf bæði aukanefnda og alþjóðanefnda en ekki bara til að vona að þetta passi allt rétt fyrir hádegi á miðvikudögum og kannski þriðjudögum og svo alla föstudagana. Einnig kannski rétt að minnast á mikilvægi þess að þingmenn hafi líka tíma til þess að fara út í samfélagið og tala við fólk en ekki alltaf hér í kvosinni. En það hefur verið talað mikið það að Alþingi fjallar lengur mál að jafnaði heldur en önnur þjóðþing og ég segi lengur en ekki meira vegna þess að annars staðar ferlið einfaldlega öðruvísi, jafnvel skilvirkara. Það oftast með áherslu á störf þingnefnda á kostnað svokallaðra plenary-funda eða með leyfi forseta allsherjarfunda. Ég nefni þetta bara sem persónulegt innlegg inn í þau störf sem eru framundan við breytingar á þingsköpum með vonum að þetta verði aukning á skilvirkni og svolítið svona tölum minna og vinnu meira til það, sem ég veit ekki hversu vel verið tekið í. En auðvitað vil ég ekki takmarka málfrelsi þingmanna en kannski getum við skapað einhvers konar menningu sem minnkar tjáningarþörfina. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Frú forseti, mig langar að gera samspil loftslagsmála og mannréttinda að umtalsefni hér í dag, kannski ekki síst sem varaforseti Evrópuráðsþingsins, einnar öflugustu alþjóðastofnunar á sviði mannréttinda sem Ísland á aðild að, en þar eru loftslagsmálin að verða áberandi þingstörfum en áður. Í gær veittu mannréttindasamtökin Amnesty International, Greta Thunberg og loftslagsbaráttuhreyfingunni Fridays for Future verðlaun fyrir það gríðarlega mikilvæga starf sem þau hafa unnið á aðeins einu ári til að vekja athygli á því og krefjast þess að róttækari opinberar aðgerðir þarf til að koma í veg fyrir enn meiri hlýnun loftslagsins. Og í gær hér á Íslandi á sama tíma veitti Íslandsdeild Amnesty 4 samtökum ungs fólks verðlaun fyrir baráttu sína fyrir róttækari aðgerðum gegn hamfarahlýnun og óska ég þeim öllum innilega til hamingju með verðlaunin og hvatninguna. Þessi verðlaun stórra alþjóðlegra mannréttindasamtaka sýnir að loftslagsbreytingarnar eru nátengdar mannréttindum og baráttunni fyrir þeim. Michelle Bachelet, mannréttindastjóri Sameinuðu þjóðanna og yfirmaður Mannréttindaráðs Sameinuðu þjóðanna fjallaði einmitt náin tengsl loftslagsbreytinga og mannréttinda í opnunarerindi sínu á fundum ráðsins fyrir rúmri viku.
Þar staðhæfði Bachelet að loftslagsógnin væri orðin mesta ógn við mannréttindi víða heim og orðin ein af mestu uppsprettum borgarastríða og átaka. Réttindi frumbyggja til lífs og viðurværis væri ógnað með skógareldum í Amazonskógum og bráðnun íss við norðurskautið. Umhverfissinnar þurfa að búa við ógnanir og jafnvel árásir, sérstaklega í Suður-Ameríku, og opinber umræða sem niðurlægir ungt fólk sem hefur áhyggjur af loftslaginu, framtíð sinni og komandi kynslóða orðin algengari. Aukinn fjöldi fellibylja og aftakaveðra á borð við það sem gerðist á Bahamaeyjum drepur ekki bara íbúa heldur neyðir fólk til að flýja heimkynni sín. Þetta líka staðreynd með því víðáttumikla Sahel-steppusvæði Afríku. Sú pólitík sem við þurfum á að halda til að taka á þessu hættuástandi ekki til staðar í dag, sagði Greta Thunberg. Það ástæða þess að hvert og eitt okkar verður að þrýsta á þá sem bera ábyrgðina frá öllum mögulegum stöðum og fá fólk til að bregðast við. Tökum þetta til okkar, stundum pólitík sem tekur á hættuástandinu og styðjum við kröfur ungs baráttufólks fyrir róttækari aðgerðum til að hindra enn frekari loftslagsbreytingar. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Frú forseti, á Íslandi talið að 20.000 manns þjáist af þunglyndi. Þar af þunglyndi eldri borgara sérstakt vandamál. Vandamálið felst meðal annars í því að það einhverju leyti falið og ógreint. Talið að allt að helmingi hærra hlutfall eldri borgara sýni einkenni þunglyndis en almennt gerist hjá öðrum aldurshópum. Missir maka eftir langt hjónaband, einmanaleiki, verkefnaleysi, óvirkni, hreyfingarleysi, missir sjálfstæðis, stofnanavist, fjárhagsáhyggjur, félagsleg einangrun og jafnvel lífsleiði geta verið veigameiri orsök hjá eldri borgurum en hjá öðrum hópum. Þunglyndi getur verið lífshættulegur sjúkdómur en oft læknanlegt. Þá þunglyndi einn stærsti einstaki áhættuþátturinn hvað varðar sjálfsvíg. Þess vegna mikilvægt að skoða tíðni sjálfsvíga og sjálfsvígstilrauna eldri borgara en að sjálfsögðu ber að nálgast slíkt af mikilli varúð og nærgætni. Hins vegar, frú forseti, þá hefur sjálfsvígum eldri borgara verið að fjölga undanfarin ár. Þunglyndi eldri borgara hefur hins vegar ekki verið rannsakað nægilega hér á landi og höfum við í Samfylkingunni nú flutt tillögu hér á þingi til að bæta úr því. Rannsókn og aðgerða þörf. Frú forseti, það ljóst að þunglyndi eldri borgara og vanlíðan þeirra snertir ekki einungis þann hóp djúpt, heldur einnig allar aðstandendur og fjölskyldur þeirra. Ég held að það séu fá mál mikilvægari fyrir þingi til að sameinast og samþykkja. Frú forseti, þunglyndi og einmanaleiki á ekki að vera eðlilegur fylgifiskur öldrunar. Pólitík á ekki síst að snúast hvernig okkur líður. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, líkt og hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir ætla ég að víkja hér nokkrum orðum að skýrslu mælikvarða hagsæld og lífsgæði sem kynnt var í gær, en við þingmaðurinn áttum því láni að fagna að sitja bæði í starfshópnum sem vann þá vinnu. Og það kannski fyrst að segja að þetta löngu tímabær vinna og það sést á viðbrögðunum sem skýrslan fær, þar sem fólk á öllu litrófi stjórnmálanna sammála að hagvöxtur og landsframleiðsla eru gríðarlega ófullkomin mælitæki til að bera rekstur hins opinbera upp við ef við ætlum að meta gæði hans. Og hér genginn inn í salinn hæstv. Fjármálaráðherra sem undirstrikaði þessa viðhorfsbreytingu í samfélaginu á ráðstefnu í gær þar sem þessi mælikvarðar voru kynntir. Það nefnilega þannig að þó að hagvöxtur geti verið að aukast í samfélaginu, þó að landsframleiðsla geti verið í hæstu hæðum, þá geti til dæmis verið að fjölga þeim sem neyta sér læknisþjónustu, ójöfnuður geti verið að aukast í samfélaginu, löng vinnuvika getur hrjáð fjölda fólks. Þetta meðal þeirra mælikvarða sem við leggjum til að verði hér í mælaborði sem stefnumörkun stjórnvalda byggi miklu frekar á, til að sýna það að samfélagið sé að þokast í rétta átt hvað varðar innvolsíði í okkur öllum. Ég hvet þingmenn til að kynna sér þetta en langar að nefna hér tvennt sem sló mig dálítið við þessa vinnu. Í fyrsta lagi að það hafi skort upplýsingar sem eru reglulega uppfærðar á tveimur grundvallarsviðum, annars vegar varðandi
félagsauð og samspil vinnu og einkalífs og hins vegar varðandi umhverfismál. Þar eigum við ekki nógu tíðar mælingar til þess að setja inn í svona mælaborð eins og ég myndi vilja sjá. Þetta er eitthvað sem er verið að vinna að og verður unnið að í framhaldinu og er mjög mikilvægt. Og hins vegar, það sem okkur tókst að gera í þessari skýrslu er að tengja neyslu ekki bara hinum meinta jákvæða hagvexti, heldur líka umhverfismálum. Vegna þess að það er einfaldlega svo að óheft hagvaxtarhyggja er bundin óráfa böndum við hamfarahlýnunina sem við stöndum nú frammi fyrir og ef við ætlum að ná tökum á hamfarahlýnun þá þurfum við að gera meira af þessu. Þá er lokið fyrsta dagskrárliðnum. Tekið fyrir annað dagskrármálið breytingar á ýmsum lögum vegna fjárlaga 2020, stjórnarfrumvarp, mál nr. 2 á þingskjali 2, fyrsta umræða. Til máls tekur hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á ýmsum lögum vegna fjárlaga fyrir árið 2020. Með frumvarpinu eru lagðar til breytingar á allmörgum lögum í samræmi við forsendur frumvarps til fjárlaga fyrir árið 2020. Efnisatriði frumvarpsins er af margvíslegum toga og hafa bæði áhrif á tekju- og gjaldahlið fjárlagafrumvarpsins. Ég mun nú fjalla nokkuð ítarlega þau atriði sem mestu máli skipta en sú yfirferð er ekki endilega í þeirri röð sem er að finna í frumvarpinu. Í fyrsta lagi, verðlagsuppfærsla krónutöluskatta og gjalda. Í frumvarpinu er að finna tillögur 2,5% hækkun á hinum svokölluðu krónutölusköttum í samræmi við verðlagsforsendur fjárlagafrumvarpsins. Er þá miðað við áætlaða 12 mánaða breytingu á vísitölu neysluverðs yfir árið 2019 sem er 3,4% samkvæmt þjóðhagsspá Hagstofunnar. Hins vegar er ekki gert ráð fyrir hærri hækkun en sem nemur 2,5% af sem er verðbólgumarkmið Seðlabankans. Það er gert ráð fyrir 2,5% hækkun til samræmis við verðbólgumarkmiðið, gæti maður sagt. En hérna er til þess að líta að yfirlýsing var gefin í tengslum við gerð lífskjarasamninganna að gjöld myndu ekki hækka nema verðbólgumarkmiðið. Hvað er hér undir? Hér er undir olíugjald, almennt og sérstakt bensíngjald, almennt og sérstakt kílómetragjald, bifreiðagjald, gjald af áfengi og tóbaki, gjald í Framkvæmdasjóð aldraðra og sérstakt gjald vegna Ríkisútvarpsins. Gert er ráð fyrir að þessi hækkun skili ríkissjóði samanlagt 1,4 milljarði króna á ári að meðtöldum hliðaráhrifum á virðisaukaskatt. Það segja hluti þeirrar fjárhæðar er vegna hliðaráhrifanna. Áhrifin á vísitölu neysluverðs eru áætluð smávægileg eða 0,07% og er þá hækkun útvarpsgjalds og gjalds í Framkvæmdasjóð aldraðra ekki innifalið en þau gjöld hafa ekki áhrif á vísitölu neysluverðs. Í öðru lagi gjaldskrár vegna kostnaðar við rekstur Fjármálaeftirlitsins. Það eru lagðar til breytingar á gjaldhlutföllum eftirlitsgjalds samkvæmt lögum greiðslu kostnaðar við opinbert eftirlit með fjármálastarfsemi. Breytingarnar endurspegla álagt eftirlitsgjald að fjárhæð 2.330 milljónir króna. Gert er ráð fyrir að heildargjöld Fjármálaeftirlitsins verði 2.479 milljónir króna og aðrar tekjur 42 milljónir króna. Þannig er gert ráð fyrir að heildargjöld stofnunarinnar verði 96 milljónum króna umfram samtölu tekna og verði mætt með lækkun á eiginfé stofnunarinnar. Gert er ráð fyrir að breytingarnar sem taka mið af rekstraráætlun Fjármálaeftirlitsins hafi ekki áhrif á afkomu ríkissjóðs. Í þriðja lagi greiðsla kostnaðar við rekstur umboðsmanns skuldara. Það er lagt til að gjald sem standa á streymi á kostnaði við rekstur þessa embættis verði 0,007637% sem er lækkun frá þessu ári. Í lögum gjaldtökuna er kveðið á að tekið skuli tillit til rekstrarafgangs eða rekstrartaps af starfsemi umboðsmanns skuldara við ákvörðun á fjárhæð gjalds fyrir næsta almanaksár. Innheimtar tekjur af gjaldinu eru áætlaðar 286 milljónir króna á árinu 2020. Í fjórða lagi gjald í Framkvæmdasjóð aldraðra og útvarpsgjaldið. Það er sem sagt lögð til 2,5% hækkun á gjaldi í Framkvæmdasjóð aldraðra í samræmi við verðlagsforsendur fjárlagafrumvarpsins fyrir árið 2020
og áður útgefna yfirlýsingu sem ég hef hér vísað til. Samkvæmt því verður gjaldið 11.740 kr. á hvern gjaldanda við álagningu opinberra gjalda á árinu 2020 vegna tekna ársins 2019. Áætlað er að hækkunin skili ríkissjóði 65 milljónum kr. í viðbótartekjur. Jafnframt er gert ráð fyrir því að sérstakt gjald vegna Ríkisútvarpsins verði hækkað úr 17.500 kr. í 17.900 kr. í takt við þá stefnu sem hér hefur verið mörkuð. Áætlaðar viðbótartekjur af hækkuninni nema 120 milljónum kr. árlega. Í fimmta lagi er það rekstrarkostnaður hjúkrunarrýma og kostnaðarþátttaka heimilismanna. Það er lagt til nýtt ákvæði til bráðabirgða í lögum um málefni aldraðra. Er það gert til að koma í veg fyrir að kostnaðarþátttaka heimilismanna á dvalar- og hjúkrunarheimilum aukist við það að tengingar við tekjur maka voru afnumdar. Jafnframt er lagt til að gildandi ákvæði til bráðabirgða í lögunum verði framlengt. Þetta leiðir til þess að heimilt verður að verja fé úr framkvæmdasjóði aldraðra til að standa straum af rekstrarkostnaði hjúkrunarrýma á árinu 2020. Verði frumvarpið að lögum munu útgjöld ríkissjóðs aukast 200 milljónir kr. frá því sem annars hefði orðið vegna þessara ákvæða. Í sjötta lagi samspil örorkugreiðslna almannatrygginga og lífeyrissjóða. Í frumvarpinu er lögð til framlenging á ákvæðum til bráðabirgða til að sporna gegn því að víxlverkanir örorkubóta almannatrygginga og örorkulífeyris lífeyrissjóða hefjist að nýju á árinu 2020. Þá er gert ráð fyrir að fjárhæð frítekjumarks vegna atvinnutekna örorkulífeyrisþega við útreikning tekjutryggingar og heimilisuppbótar verði sú sama á árinu 2020 og á þessu ári. Frítekjumarkið er nú 1.350.200 kr. á ári sem jafngildir 109.600 kr. á mánuði. Verði það ekki framlengt mun frítekjumark örorkulífeyrisþega vegna atvinnutekna lækka úr 1.315.200 kr. á ári í 300.000 kr. og myndi leiða til lækkunar bóta hjá þeim örorku- og endurhæfingarlífeyrisþegum sem hafa atvinnutekjur yfir frítekjumarkinu. Sem sagt, við erum að styðja betur við þessa hópa, enda er það svo að verði þessu ákvæði ekki framlengt myndi útgjöld lækka 1 milljarð kr. á árinu 2020. Lögð er til framlenging í sjöunda lagi á ákvæðum til bráðabirgða við lög um atvinnutengda starfsendurhæfingu og starfsemi starfsendurhæfingarsjóða og lögum tryggingagjald sem kveður á að starfsendurhæfingarsjóðir fái ekki tekjur af almennu tryggingagjaldi á árinu 2020. Sambærilegt ákvæði hefur verið í gildi fyrir árin 2013 til 2019 eftir sem áður er áfram gert ráð fyrir óbreyttri fjármögnun frá atvinnurekendum og lífeyrissjóðum eða 0,10%. Þá er jafnframt gert ráð fyrir því að samkomulagi milli fjármála- og efnahagsráðherra og félags- og jafnréttismálaráðherra annars vegar og VIRK starfsendurhæfingarsjóðs hins vegar verði breytt til samræmis og að á næsta ári leggi ríkissjóður starfsendurhæfingarsjóði til framlag á fjárlögum. Í áttunda lagi sóknargjöldin. Gert er ráð fyrir að föst krónutala sóknargjalda hækki úr 925 kr. á mánuði samkvæmt gildandi lögum í 930 kr. fyrir árið 2020 eða 5 kr. Lögboðið framlag til sókna þjóðkirkjunnar og annarra trúfélaga breytist að öllu jöfnu í samræmi við áætlaða breytingu á meðaltekjuskattsstofni einstaklinga 16 ára og eldri sem og fjölgun einstaklinga. Nú er hins vegar gert ráð fyrir að fastsetja fjárhæð sóknargjalda með breytingu á lögum sóknargjöld líkt og í fjárlögum 2019. Í fjárlagafrumvarpinu er gert ráð fyrir samtals 3.286 milljón kr. framlagi til þeirra liða sem sóknargjald reiknast á að teknu tilliti til almennra aðhaldskrafna í forsendum frumvarpsins og nemur heildarhækkun sóknargjaldsins því á fjárlögum 2019 13,7 milljónum kr. Í níunda lagi gjaldskylda losun gróðurhúsalofttegunda og úrvinnslugjald. Það er gert ráð fyrir að fjárhæð losunargjalds vegna hvers tonns gjaldskyldrar losunar verði hækkað úr 1.256 kr. í 3.025 kr. til samræmis við breytingar á meðalverði losunarheimilda á Evrópska efnahagssvæðinu eins og það er á árstímabili sem lýkur 31. júlí árið áður. Jafnframt eru lagðar til breytingar á úrvinnslugjaldi vegna bifreiða, plastumbúða, heyrúlluplasts, olíuvara, málingar, prent, lita, varnarefna og raf- og rafeindatækja. Gert er ráð fyrir að þessar breytingar muni hafa óveruleg áhrif á tekjur ríkissjóðs.
vaxtabætur. Lagt til að bráðabirgðaákvæði sem kveður á útreikningsreglur vaxtabóta verði framlengt 1 ár í viðbót sem þýðir að reiknireglur og viðmiðunarfjárhæðir kerfisins verði þær sömu á næsta ári og voru á þessu ári. Á grundvelli þeirra forsendna áætlað að útgjöld vegna vaxtabóta nemi 3,4 milljörðum króna á árinu 2020. Í 11. lagi skattur á flúoraðar gróðurhúsalofttegundir og skattur á urðun almenns og óvirks úrgangs. Nánar þetta. Í frumvarpinu lagt til að það verði tekinn upp nýr skattur annars vegar á flúoraðar gróðurhúsalofttegundir sem fluttar eru til landsins og hins vegar á urðun almenns úrgangs og urðun óvirks úrgangs, svokallaðir grænir skattar. Markmiðið með þessu að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda þannig að stjórnvöld geti uppfyllt skuldbindingar sínar í loftslagsmálum og náð markmiðum kolefnishlutleysi árið 2040. Þetta skattlagning sem ný af nálinni. Í öðrum löndum hefur hún verið innleidd og skilað árangri. Hún getur gert það á skömmum tíma ef að samstaða næst leiðir í þessu efni. Og hér lykilatriðið að það eru til valkostir við annars vegar flúoraðar gróðurhúsalofttegundir til kælingar og hins vegar við það að urða. Ef ég byrja á því aðeins að fjalla flúoraðar gróðurhúsalofttegundir þá vil ég geta þess að slíkar lofttegundir sem fluttar eru til landsins eru meðal annars notaðar sem kælimiðlar í kælikerfi í iðnaði. Það lagt til að skattur verði einungis lagður á lofttegundirnar sjálfar og efnablöndur sem innihalda þær en ekki vörur eða búnað sem krefjast slíkra lofttegunda. Lagt til að lagðar verði 2.500 kr. á kílógramm flúoraðra gróðurhúsalofttegunda fyrir hvert tonn koldíoxíðjafngildis að skilgreindu verðþaki sem nemur 10.000 kr. á kíló. Þetta sambærileg nálgun og beitt hefur verið í Danmörku. Hér áætlað í þessu frumvarpi að á meðan að breytingin eiga sér stað muni tekjur skila sér af skattinum til ríkissjóðs og geti numið allt að 600 milljónum króna á ári en eftir því sem hann dregur úr markaðssetningu efnanna, bæði vegna skattsins og annarra aðgerða til að draga úr notkun þeirra, ljóst að tekjurnar munu dragast saman og vonandi hverfa. Varðandi urðun almenns og óvirks úrgangs þá rétt að halda hér til haga athugasemdum sem bárust frá sveitarstjórnarstiginu við áformaskjal sem kynnt var á sumarmánuðum og ég vænti þess að nefndin muni vilja taka til skoðunar þær ábendingar sem þar komu fram en af hálfu sveitarstjórnarstigsins voru uppi hugmyndir að sveitarstjórnarstigið fengi þetta úrræði til sín en einnig voru áhyggjur af of hraðri innleiðingu en við erum þó að gera ráð fyrir því að innleiðingin verði í skrefum. En hér lagt til að það verði lagður skattur á urðun almenns úrgangs og óvirks úrgangs en bein losun gróðurhúsalofttegunda frá meðhöndlun úrgangs stafar fyrst og fremst frá urðun hans. Það lagt til að upphæð skattsins verði 15 kr. á hvert kíló af urðuðum almennum úrgangi að undanskildum óvirkum úrgangi og 0,5 kr. á hvert kíló af urðuðum óvirkum úrgangi. Miðað við nýjustu tölur magn og samsetningu úrgangs sem urðaður gert ráð fyrir að skatturinn geti til að byrja með skilað allt að rúmum milljarði en sú fjárhæð myndi eðlilega fara lækkandi ef að árangur verður í hvað snertir meiri flokkun. Það talið að 40% urðaðs úrgangs kom frá heimilum en 60% frá fyrirtækjum. Af þessu leiðir að það þarf að fara í töluvert mikið átak til þess að
tryggja aðstöðu, móttöku, þátttöku heimilanna við frekari flokkun, en það hafa verið sett töluleg markmið um samdrátt í urðun og því verður að ráðgera tekjur sem sagt muni draga saman ár frá ári eins og ég rakti áðan, en þessum skatti er ætlað að styðja við þessi tölulegu markmið. Eins og ég rakti áðan þá er gert ráð fyrir því að í ákvæði til bráðabirgða verði kveðið á að á árinu 2020 og næsta ári verði skatturinn einungis innleiddur að hálfu leyti, þar að segja það skuli einungis greiða helming þeirrar fjárhæðar skatts sem kveðið er á í lögunum af flúoruðum gróðurhúsalofttegundum og vegna urðunar almenns og óvirks úrgangs. En hér er lagt upp með að á árinu 2021 verði greiddur fullur skattur í samræmi við ákvæði laganna. Því gert ráð fyrir að álagning nýrra grænna skatta muni auka tekjur eins og ég hef hér rakið allt að 1,5 milljarð á næsta ári og mögulega viðbótar milljarð á árinu 2021, en það er auðvitað ekki gott að spá nákvæmlega fyrir það hversu hratt þessar tekjur munu lækka, eða með öðrum orðum, við vitum ekki nákvæmlega hver árangurinn af þessum aðgerðum verður og ég vænti þess að nefndin muni vilja eiga samtal við hagsmunaaðila í þessu efni og meðal annars leggja mat á það hversu vel við erum í stakk búin til þess að innleiða þessa breytingu jafn hratt og hér er gert ráð fyrir. Þegar allt þetta er tekið saman og þessar tillögur sem ég hef hér rakið eru af margvíslegum toga, þá má segja sömuleiðis með áhrifin að þau eru mismunandi á ráðstöfunartekjur, verðlag og kaupmátt. Hækkun útvarpsgjalds og gjalds í Framkvæmdasjóð aldraðra nemur samtals 185 milljónum króna, en þar koma hins vegar engin áhrif á vísitölu neysluverðs eins og ég rakti áður. Verðlagsuppfærslan mun auka tekjur 1,4 milljarða og hafa þessi áhrif sem ég hef nefnt 0,07% á vísitölu neysluverðs. Við erum að gera ráð fyrir því að grænu skattarnir muni auka tekjur tímabundið eins og ég hef hér rakið og síðan eru óbreyttar viðmiðanir vaxtabótakerfisins sem hafa áhrif á útgjöld vegna vaxtabóta eins og ég hef sömuleiðis farið yfir. Aðrar breytingar hafa ýmist áhrif á tekju- og eða gjaldahlið en samanlögð áhrif af þeim breytingum eru taldar hafa óveruleg áhrif. Annað í frumvarpinu en ég hef hér sérstaklega verið að rekja. Að þessu sögðu, virðulegi forseti, legg ég til að frumvarpinu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar og til 2. umræðu að lokinni þessari umræðu. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er því ræðutími þeirra styttur í 1 mínútu í hvorri umferð. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, þetta er áhugavert frumvarp og snýst svolítið hversu langt við göngum í að fjármagna opinbera þjónustu með sköttum annars vegar eða þjónustugjöldum hins vegar. En í ljósi þess að einn af liðum þessa frumvarps snýst samspil örorkugreiðslna almannatrygginga og lífeyrissjóða, þar sem hefur verið að koma í veg fyrir svokallaða víxlverkun þar að lútandi, langar mér að spyrja aðeins hæstv. Fjármálaráðherra út í frekara áform afnám svokallaða krónu á móti krónu gagnvart öryrkjum. Ég sé það ekki í stað í frumvarpinu eða í samþættri fjármálaáætlun að það sé fjármagnað. Þannig að mér langar að fyrst hér vera að fjalla málið með óbeinum hætti, þá langar mér að kalla eftir svörum frá ráðherra hvort það standi ekki ennþá til að afnema krónu á móti krónu í tilviki öryrkja og hvernig ætlar hv. ráðherra að fjármagna það ef ekki gert ráð fyrir í fjármálaáætlun annars vegar og fjárlagafrumvarpinu sem við erum að fara að ræða í vetur. Þá svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson.
Virðulegi forseti, eins og félagsmálaráðherra hefur boðað þá er lagt upp með að sú fjármögnun sem tryggð er almannatryggingakerfinu í langtímaáætlun muni meðal annars gagnast til þess að taka á krónu á móti krónu skerðingunni eins og hann hefur boðað og að öðru leyti myndi ég segja að það er óheppilegt að vera að vinna ár eftir ár með bráðabirgðaákvæði eins og við erum hérna að ræða í tengslum við víxlverkunina og við þurfum að komast lengra með heildarendurskoðun örorkubótakerfisins þannig að það verði minna bráðabirgðaákvæði og að við náum landi með endurskoðun skerðinga á borð við þá sem hér er nefnt. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, mér sýnist í fjárlagafrumvarpi og bandormi hv. ráðherra þá er gert einungis ráð fyrir rúmlega 1 milljarði til að meðal annars mæta óskum og eðlilegum kröfum öryrkja. Afnám krónu á móti krónu hefur verið metinn, kostnaður hefur verið metinn 10 til 15 milljarðar, þannig að reikningsdæmi gengur ekki alveg upp. Við setjum hér 5 ára áætlun sem gerir ekki ráð fyrir þessu fjármunum. Við erum hér að gera ráð fyrir fjárlagafrumvarpi sem sömuleiðis gerir ekki ráð fyrir þessu fjármunum. Þannig að aftur velti ég fyrir mér, þurfa öryrkjar enn eitt árið að bíða eftir þessum réttmætu kröfum sínum og enn og aftur þurfa þeir að bíða eftir að stjórnmálaflokkar sem hafa allir lofað því að það ætti að afnema krónu á móti krónu yrði fjármögnuð. Ég tek undir orð hæstv. ráðherra að hér þarf að ljúka þessari heildarendurskoðun en öryrkjar sem eru 21.000 manns, þetta slagar heilt kjördæmi, eru orðnir langþreyttir að bíða eftir að þetta skref sé tekið að fullu leyti en til að við getum gert það þá þarf að sjálfsögðu að gera ráð fyrir fjármagni til þess og 1 milljarður dugar nú skammt hvað það varðar þegar ræða 10 til 15 milljarðar króna kostnað. Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson svarar nú andsvari síðara sinni. Virðulegi forseti, nú er ég ekki talsmaður krónu á móti krónu skerðinga sérstaklega en ég verð að rifja það upp hvernig þetta mál er til komið. Það var hæstv. fyrrverandi forsætisráðherra og formaður Samfylkingarinnar sem leiddi í lög hina sérstöku framfærsluuppbót sem var beint sérstaklega til þeirra sem höfðu ekki úr neinu öðru að spila en berstrípuðum bótum almannatrygginga. Það var ófrávíkjanlegur hluti þeirrar aðgerðar að innleiða krónu á móti krónu skerðingu. Fyrir hverja krónu sem fólk hafði atvinnutekjur, lífeyristekjur, fjármagnstekjur, aðrar tekjur, þá var tekin af þeim framfærsluuppbótin. Þetta er kerfi sem að Samfylkingin kom á. Þegar menn tala að það eigi að afnema krónu á móti krónu skerðinguna, þá verða menn auðvitað að spyrja á að hætta með sérstöku framfærsluuppbótina eins og hún var hugsuð í upphafi eða ekki. Það er það sem hefur tafið endurskoðun þessa máls. Við höfum ætlað að færa sérstöku framfærsluuppbótina inn í hið almenna bótakerfi almannatrygginga og þetta hefur kallað á heildarendurskoðun. Og að það að afnema krónu á móti krónu skerðingu þýðir ekki endilega að menn ætla að vera með sérstaka framfærsluuppbót án allra skerðinga. Þá verður málið allt komið á haus. Þá verður komið eitthvað allt annars konar fyrirbæri heldur en það sem að fyrrverandi formaður Samfylkingarinnar var að innleiða. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hæstv. ráðherra yfirferðina. Má auðvitað taka undir orð ráðherra með það að það væri heppilegt að taka á öllum þessum bráðabirgðaákvæðum sem þarna eru og er verið að framlengja. Það virðist vera varanlegustu ákvæðin í skattalöggjöfin okkar eru alls konar bráðabirgðaákvæði sem við erum svo að framlengja frá ári til árs. En það sem mig langaði að spyrja hér hæstv. ráðherra út í er hins vegar það sem ekki er að finna í þessum bandormi sem eru tekjuáform upp á liðlega 3 milljarða annars vegar í aukinni gjaldtöku á umferð og aukinni gjaldtöku á ferðamenn sem gert er ráð fyrir í tekjuáætlun fjárlagafrumvarps, aukin gjaldtaka á ferðamenn upp á 2,5 milljarð og aukin gjaldtaka á umferð umfram þá krónutöluhækkanir á vörugjöldum og eldsneytisgjöldum upp á 900 milljónir. Nú kemur það ítrekað fyrir að
Skattabreytingar koma með mjög skömmum fyrirvara fram og þar af leiðandi mjög erfitt fyrir til dæmis atvinnulífið að aðlaga sig að breyttum veruleika. En það er kannski í ljósi þess að enn bólar ekkert á útfærðum tillögum á því hvernig eigi að útfæra þessar skattabreytingar. Stendur til að draga þær til baka eða eigum við von á viðbót hvað það varðar síðar? Hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson svarar nú andsvari. Virðulegi forseti. Já, það er rétt að af öllum þessum rúmlega 900 milljörðum sem við erum með í fjármálaáætlun þá reynum við að gera okkar besta í samtali við þingið til þess að brjóta niður jafnvel niður í 100 milljóna og mögulega smærri fjárhæðir, jafnvel niður á 10 milljóna, nákvæmlega hvaða forsendur eru að baki heildartölunni. Og það er rétt að í fjármálaáætlun hefur verið gert ráð fyrir því á undanförnum árum að einhvers konar útfærsla á komu- eða brottfarargjöldum eða einhvers konar önnur útfærsla eins og við snertum aðeins á í stjórnarsáttmálanum myndi koma inn á tekjuhliðina og er ein af undirliggjandi forsendum heildarfjárhæðarinnar. Við erum ekki komin með neina útfærslu og enga endanlega ákvörðun um það hvort það verður ráðist í slíka gjaldtöku. Við höfum í augnablikinu áhyggjur af stöðunni í ferðaþjónustu. Ég geti í þessu sambandi til dæmis bent á gríðarlega mikinn halla hjá Icelandair á rekstrinum á fyrri hluta þessa árs og nokkuð ljóst að það er varla hægt að bæta álögum á farmiðann við þessar aðstæður. Og þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Forseti, nú geri ég mig grein fyrir að hæstv. Ráðherra er vanur því að fást við stórar fjárhæðir og vísar hér til 900 eða þeirra 1000 milljarða sem fjárlögin hljóða upp á í ár. En það sem ég auðvitað að benda hér á að þó að þetta sé ekki risavaxin tala í hinu stóra samhengi þá er þetta nú samt eins og áætluð gjaldtaka á ferðaþjónustuna 2,5% af fjárlögunum og það munar jú alveg um það en það væri þá kannski bara hreinna gengið fram af því að staðan virðist vera óbreytt frá því að við ræddum hér fjármálaáætlun í vor og þetta var meðal annars hugsunin með fjármálaáætlun að auka fyrirsjáanleika ríkisfjármálana og þar af leiðandi er það ekkert óeðlileg krafa að gjaldtaka sem boðuð var í vor væri þá annaðhvort útfærð nákvæmlega í fjárlagafrumvarpi að hausti eða hreinlega gefin skýr yfirlýsing um það að af henni yrði ekki og þess vegna ítreka ég bara spurningum minna verður stendur til að auka þessi gjöld eða hefur verið tekin ákvörðun að hætta við þessa gjaldtöku? Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson svarar nú andsvari síðar að sinni. Virðulegi forseti, það sem við viljum fyrst og fremst gera er að við viljum standa við afkomumarkmið, við horfum til heildartekjuliðarins og heildargjaldaliðarins. Við birtum og ræðum undirliggjandi forsendur og það er hárrétt ábending hjá hv. þingmanni að slík gjaldtaka, aflandi gjaldtaka, eins og gjaldtaka almennt var undirliggjandi forsenda. Það má segja að það felist í því ákveðin yfirlýsing að koma ekki með tillögu að slíkri gjaldtöku við framlagningu frumvarpsins en úrslitastund varðandi þessar undirliggjandi forsendur verður í raun og veru fyrst þegar við fáum nýja þjóðhagsspá og uppreiknun tekju- og gjaldahliðina. Og þá munum við þurfa að meta, erum við í þörf til þess að gera frekari ráðstafanir og erum við í aðstöðu til þess að fylgja eftir þessum undirliggjandi forsendum. Í augnablikinu erum við ekki að gera ráð fyrir því að slík gjaldtaka verði innleidd. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil spyrja hæstv. fjármálaráðherra það eftir að hafa skoðað þetta frumvarp að þarna er alveg gífurlegur fjöldi af gjöldum undir hækkanum og miðað við það að það er búið að reikna út nákvæmlega hvaða nýtt skattþrep 35% skattþrep lægsta á að skila til lífeyrisþega og launþega.
hvort það hefur verið reiknað út hvað er þetta mikið í krónutölum í skatta og gjöld sem að koma hérna inn í þessu. Vegna þess að ég sé það að þetta lítur að vera alveg töluverðar upphæðir og þarna að koma bæði ný gjöld og eins og með urðunargjöld og annað. Og þetta á eftir að hafa gífurleg áhrif á þá sem hafa lægstu laun og bótum hérna þessu lands. Akkur er ekki reiknað út nákvæmlega sú tala hvað þetta er mikið í krónutali sem er verið að hækka gjöldið það. Og hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson svarar nú andsvari fyrir sinni. Virðulegi forseti, nú erum við að langmestu leyti að tala hér í þessu frumvarpi krónutölugjöld. Og nú er bara spurning hvort að við getum horft eins á þetta. Ef að krónutölugjöld standa í stað yfir langan tíma á meðan að verðbólga er á hverju ári, að þá horfum við þannig á það í fjármálaráðuneytinu að gjöldin sé að rýrna að verðgildi. Það felur í sér eiginlega skattalækkun. Og það má segja sama, jafnvel þótt að gjaldið hækki í prósentu, á meðan að sú prósenta heldur ekki í við verðlag í landinu, að þá sé verðgildi gjaldsins að rýrna. Þannig þessu vil ég halda til haga. En hvernig málið kemur niður hjá hvern og einn, það fer náttúrulega eftir því hvað menn drekka marga bjóra, hvað menn kaupa marga lítra og hversu oft af eldsneyti, hvernig heimilishaldið hvernig gjöld og skattar sem er verið að ræða með þessu frumvarpi leggjast á hvert og eitt heimili bara breytilegt eftir heimilistærð, neyslumynstri og svo framvegis. Heildaráhrifin af frumvarpinu á verðlag eru 0,07%. Og Guðmundur Ingi Kristinsson, hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir nú andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir þessi svör. En það segir sér að þarna erum við auðvitað að koma inn ný gjöld sem hljóta að hafa áhrif. En það er annað í þessu þarna sem ég rak á augun í sambandi við að gert er ráð fyrir að frítekjumark verði óbreytt. Frítekjumark óbreytt þýðir það í sjálfu sér að ef það á ekki að hækka samkvæmt vísitölu 2,5%, þá erum við að tala 2.500 kall sem þá hækkun á þá sem eru að vinna og eru 30.000 krónur á ársgrundvelli. Og hvernig í ósköpunum getur þetta þá verið sanngjarnt? Er þá ekki alveg bara sjálfsagt að ef þetta er eðlilegt, af hverju er þetta eina sem er tekið út úr? Og það sem ég finnst eiginlega líka furðulegast það er bent á það að ef þetta væri ekki inni þá væri þetta milljarðar útgjöld þyrfti að lækka að óbreyttu ákvæði hefði útgjöldin lækkað milljarða á árinu ef þetta væri ekki inni. Ég meina þetta á að vera. Þetta er gert til þess að reyna að hvetja öryrkja til vinnu. Og þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það er alveg ágætis ábending hjá hv. þingmanni að ef við myndum á einhverjum tímapunkti sammælast fasta krónutölu fjárhæð í frítekjumark, svo dæmi sé tekið fyrir atvinnutekjur, þá væri alveg óvitlaust að láta frítekjumarkið fylgja sama viðmiði og til dæmis persónuafslátturinn sem við erum að leggja til að fylgi í framtíðinni framleiðni vexti í landinu. En þetta tiltekna frítekjumark hefur hins vegar verið að skoppa upp og niður og þegar við ræðum almennt frítekjumörkin og kostnað við að lyfta þeim, að þá erum við annars vegar að velta fyrir okkur hvernig við getum skapað hvatana og lyft undir með fólki sem vill bjarga sér sjálft, en við erum líka að horfa á fórnarkostnaðinn sem af því hlýst. Þá er ég að meina það að eftir því sem við lyftum frítekjumarkinu meira, þá dregur meira úr getu okkar til að styðja við þá sem geta ekki aflað sér tekna. Við getum ekki eytt sömu krónunum tvisvar. Fjórði andsvarandi er hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir hans framsögu. Ég hef 2 spurningar. Það er fyrsta lagi í 5. kafla frumvarpsins þar sem kemur fram breyting á lögum greiðslu kostnaðar við opinbert eftirlit með fjármálastarfsemi. Í greinargerðinni segir að það sé hér verið að lækka gjöld á viðskiptabanka og einnig á verðbréfa vátryggingamiðlara
lífeyrissjóði og lánasjóð sveitarfélaga. Ef hæstv. ráðherra gæti rökstutt það hvers vegna nauðsynlegt að lækka þessi gjöld á þessa aðila þá væri gott að fá það hér fram. Síðan vil ég spyrja hæstv. ráðherra út í þennan nýja skatt, urðunargjald. Þetta nýr skattur eins og hæstv. ráðherra nefndi réttilega. Hann á að skila 2021 2,5 milljarði. Nú hafa samtök iðnaðarins gagnrýnt þennan skatt nokkuð harðlega og vilja meina það að þetta sé hættan sem sú þetta verði bara tekjuöflun, hrein tekjuöflun fyrir ríkissjóð, þar sem að öll aðstaða og úrræðaleysi er fyrir hendi varðandi meðhöndlun á þessum úrgangi. Athugasemdir frá ráðherra vegna þessarar athugasemda samtaka iðnaðarins. Og hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson svarar nú andsvar. Virðulegi forseti, í fyrsta lagi varðandi gjaldið þá er því ætlað að standa undir fjármálaeftirlitinu og eins og ég rakti í framsöguræðu minni að þá mun gjaldið duga til þess að viðbættu því sem að gengið verður á eigið fé fjármálaeftirlitsins. Þetta gjald er á endanum ákveðið eftir svona formlegt samráðsferli og eini ágreiningur sem hefur verið gjaldið snýr í raun og veru að umfangi eftirlitsins í landinu. Það er að segja að fjármálafyrirtækin í landinu hafa spurt sig hvort það þurfi þetta mikla regluverk, þetta marga starfsmenn, þetta mikið eftirlit og þar hefur við nú frekar vilja gera ganga fram með þeim hætti að það væri enginn vafi á því að eftirlitsaðilar væru í stakk búnir til þess að hafa yfirsýn yfir markaðinn og þau atriði sem að þeim er falið. Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn hefur sömuleiðis mjög komið við sögu hér. Ég verð að fá að nefna örstutt að það þarf að fara yfir þessar athugasemdir þar sem við erum að reyna að knýja fram með þessum gjöldum, urðunargjöldum, er breyting á hegðun. Við erum að reyna að fá breytingu. Við erum ekki að fara í tekjuöflunaraðgerð. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra. Ég hef ákveðnar efasemdir með það að það sé nauðsynlegt að lækka eftirlitsgjaldið á viðskiptabankana. Nú stendur til að lækka bankaskattinn og ég hefði talið fulla þörf á því að áfram verði eðlilegt eftirlit með viðskiptabönkum í landinu og þess vegna stingur þetta svolítið á stúf við það sem fram kemur annars staðar í þessu ákvæði. Nú varðandi urðunarskattinn að þá segir hæstv. ráðherra að sé verið að breyta svona hegðun fólks en þetta er engu að síður 2,5 milljarður. Þetta er töluvert há upphæð og þess vegna held ég alveg nauðsynlegt að fá nánari útlistun á því hvernig framkvæmd þessa verður til dæmis háttað á fjölskyldur í landinu. Þetta eru 6.000 krónur núna á komandi fjárhagsári ríkissjóðs og verða væntanlega þá orðnar 12.000 krónur þegar innleiðingunni lokið. Og það eru töluverðir peningar fyrir fjölskyldur sem efnalitlar fjölskyldur svo dæmi sem tekið. Og þá svarar andsvarið síðar að sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti, ég vil bara hvetja nefndina til þess að fara vel yfir þessar athugasemdir og ég vil eins og hv. þingmaður vera raunsær í þessu efni. Ef að úrræðin er ekki til staðar eða það tekur lengri tíma að skapa aðstæður fyrir þessa breytingu þá þarf að hlusta eftir því. Dæmi ágætis fyrirkomulag sem hefur reynst vel væri til dæmis í þessu efni skilagjaldið. Það hefur tryggt að í stað þess að fólk kasti frá sér notuðum drykkjarumbúðum að þá erum við með ótrúlega gott endurheimtu hlutfall af drykkjarumbúðum út af þessu fyrirkomulagi útlagðan kostnað við kaup og svo endurgreiðslu við skil. Og við gætum séð fyrir okkur að ná einhverjum viðlíka svipuðum árangri í flokkun og gagnvart urðun en við erum að fara hérna inn á nýtt svið og okkur ber að hlusta eftir því sem að framkvæmdaaðilarnir eru að vekja máls á, þar með talið sveitarfélögin og já, þeir sem hv. þingmaður vísaði til. Þannig að þarna bíður vinna nefndarinnar. Þá er andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti,
Ég ætla nú ekki að hafa mörg orð um þetta frumvarp en engu að síður að varpa ljósi á nokkur atriði sem ég held að við ættum aðeins að huga að. Í fyrsta lagi þá held ég að þetta varpi áhugaverðu ljósi á samspil skatta annars vegar og þjónustugjalda hins vegar, hvernig við fjármögnum þau útgjöld sem við erum tilbúin að ráðast í. Við í Samfylkingunni höfum frekar talað fyrir því að við ættum að fjármagna hið opinbera með skatttekjum fyrst og fremst og hafa þjónustugjöld, sjúklingagjöld, innritunargjöld og svo framvegis í lágmarki. En að sjálfsögðu þurfa þau engu að síður að vera til staðar og mörg þessara gjalda eru fullkomlega eðlileg að mínu mati. Og ég ætla ekki að amast við einstökum gjöldum hér í þessari ræðu. En almennt séð, og ég held ég komið frekar inn á það þegar við ræðum frumvarpið eftir þetta sem lýtur að breytingum á skattkerfinu, þá held ég að við þurfum að vera miklu róttækari þegar kemur að hvernig við byggjum upp skattkerfi hér. Hverjir eiga að bera upp skattbyrðina og með hvaða hætti. Við í Samfylkingunni ætti nú ekki komin einum hér á óvart að við höfum verið ófeimin að kalla eftir hærri fjármagnstekjuskatti, hærri auðlindagjöldum, hærri mengunarsköttum. Þetta séu allt tekjuleiðir sem við ættum að ráðast frekar í heldur en að láta millistéttina eða lægristéttina bera upp kostnað hins ríkisins, hvort sem það er gegnum þá skatta sem þessar stéttir greiða eða í gegnum einstök krónutölugjöld sem þau greiða fyrir viðkomandi þjónustu. Ég vil líka nefna sérstaklega hérna aðeins í upphafi að þótt við séum að tala um tekjuliðina þá auðvitað þurfum við að vera varðbergir þegar kemur að útgjöldum ríkissjóðs og mér langar bara að segja það úr þessum ræðustól að við í fjárlaganefnd höfum fengið uppfært áhættumat sem lýtur á útgjöldum ársins í árs 2019. Upphaf árs þá var gert ráð fyrir 9 milljarða áhættumati, að gjöldin væri umfram það sem var búið ákveðið í fjárlögum 9 milljarða. Nú er búið að uppfæra þetta áhættumat og það versnaði 22 milljarða. Þannig að nú á þessu ári er gert ráð fyrir umfram fjárveitingar 31 milljarð króna. Og til að fjármagna þetta þarf ríkissjóður að sjálfsögðu að afla tekna. Og það er gert í þessu frumvarpi meðal annars. Ég vil, þó ég sitji ekki efnahags- og skattanefnd, en sitji í fjárlaganefnd, þá vil ég hvetja hv. efnahags- og skattanefnd sem fær þessi frumvörp að skoða kannski þessi gjöld með heildstæðum hætti og eins og ég skil það af nefndarmönnum að það standi hugsanlega til að skoða þessar krónutöluhækkanir í hvað það fara og hvernig þær hafa skilað sér í bættri þjónustu. Því að sjálfsögðu snýst þetta allt um að bæta þjónustuna. Það er ekkert markmið í sjálfu sér að auka hér álögur á borgarana eða fyrirtæki eða skatta. Tilgangur hlýtur að vera hér að bæta hina opinbera þjónustu. Og það er það sem skiptir máli og ég held að vinstrimenn og hægrimenn geta alveg verið sameinaðir í því. Það er þjónustan sem skiptir máli. Það er ekki endilega krónutalan sem fer í viðkomandi verkefni. En að því sögðu þá kemur það sjálfsögðum engum hér á óvart að stór hluti, eða ég segi nú ekki stór hluti, einhver hluti hins opinbera býr við talsverða fjárskort og stór verkefni á sviði velferðarmála ekki síst. Og við fengum nýlega kynningu í fjárlaganefndinni að öll óbreytti stefnir rekstur Landspítalans til dæmis í 4 milljarða króna halla á þessu ári. Stundum er þessi halli mjög fyrirsjáanlegur. Við erum að samþykkja fjárlög eða bandorm eins og þessu tilviki sem við vitum að dugar ekki til að mæta þeim kröfum sem við leggjum á viðkomandi stofnun. Þannig að við þurfum líka að vera mjög raunsæ í okkar áætlanagerð og ég held að við getum verið alveg samferða hvað það varðar. Það eru 3 hluti sem ég ætla að nefna hérna sérstaklega. Varðandi vaxtabæturnar, hér er verið aðeins að bæta aðeins í vaxtabæturnar en í rauninni er þetta samt sama krónutölu, svipuð krónutölu og verið hefur og ég vil nú bara minna á það vaxtabótakerfi er nánast bara horfið á Íslandi. Ég held að það sé gert ráð fyrir 3,4 milljarða í það og við sjáum að helmingur á þeim sem naut vaxtabóta hér á árum áður er dottinn úr því kerfi. Og ég held að ég og hæstv. Fjármálaráðherra bara deilum ekki sömu hugmyndafræði hvað þetta varðar þegar kemur að vaxtabótunum. Ég held að vaxtabætur sé mjög nauðsynlegt tæki í okkar velferðarkerfi að mæta þeim kostnaði sem tekjulágar fjölskyldur verða fyrir þegar kemur að fjármagna sitt húsnæði. En þegar helmingun er einfaldlega dottinn úr því kerfi út af skerðingarnar eru með þeim hætti, þá er kerfið gallað að mínu mati. Við þurfum að vera miklu myndarlegri í því að tryggja hér eðlilegt fjármagn til vaxtabóta.
Þegar Samfylkingin var síðast í ríkisstjórn þá lagði hún mikla áherslu á vaxtabætur og barnabætur. Og á kjörtímabilinu sem Samfylkingin var við stjórnvölinn þá settum við samanlagt í barnabætur og vaxtabætur 100 milljarða króna á kjörtímabilinu. Talsvert meira heldur en þessi ríkisstjórn að gera þegar litið til barnabóta og vaxtabótanna. Og þegar við höfum niðurbrot á þessu, ef við lítum á hverjir nutu þar helst, það voru helst tekjulágar fjölskyldur. Og þær tekjulægstu fjölskyldunar, vaxtabætur náðu í þeim tilvikum að dekka helming af þeim húsnæðiskostnaði sem þessi hópur varð fyrir. Þannig að fyrir tekjulága þá skipta vaxtabætur talsverðu máli. Í annan stað þá hér hefðbundið ákvæði að framkvæmdasjóður aldraða hluta honum geti farið í rekstur og ég held að við eigum hugmyndi með framkvæmdasjóð aldraða sem þetta nefskattur var auðvitað að fara í uppbyggingu á hjúkrunarheimilunum, ekki að fara í rekstur. Þetta svo sem engin ný pólitík hér. Allar ríkisstjórnir undanfarin ár sem ég hef fylgst með hafa stundað þetta að taka þá fjármuni, að minnsta kosti hluta af þeim, sem eiga að renna í framkvæmdasjóð aldraða og setja í rekstur. Og ég held að við þurfum að staldra við, ég veit ekki hvenær rétti tímapunkturinn hvað það varðar, að stuðla því að framkvæmdasjóður aldraða fari í það sem hafa hugsaður, sem í framkvæmdir, nýframkvæmdir á vegum aldraða og viðhald á þeim. Hér aðeins komið inn á mengunarskatta og græna skatta og ég held að við eigum að fara að beita þeim í æ meira mæli. Ég held almennt séð þá að mengun á ódýr hér á landi. Ég trúi að hagrænir hvatar hafa áhrif og þeir hafa áhrif á hegðun okkar, þeir hafa áhrif á hegðun fyrirtækja og mengunarskattar eru ein hagkvæmustu skattarnir, ef svo má segja. Skattar almennt séð eru ekki hagkvæmir, en mengunarskattar þeir eru hagkvæmir til þeim tekst að innbera þann kostnað sem verður fyrir samfélaginu, sem tilfellur í samfélaginu, gagnvart þeim aðila sem veldur þeim kostnaði. Ef mengun einfaldlega ódýr þá lendir kostnaðurinn hjá einhverjum öðrum aðila, einhverjum þriðja aðila. Þannig að ég styð heilshugar allar hugmyndir, góðar hugmyndir sem lúta að þau að hækka hér mengunarskatta, græna skatta og við höfum að skoða þetta í æ meira mæli. Við höfum að skattleggja þá sem menga því þeir eru að valda kostnaði. Og þá náum við tekjum til að mæta þeim kostnaði sem þeir valda en við náum líka breyttri hegðun. Og þetta það sem við þurfum að huga í æ meira mæli heldur en nú gert. Og þetta þetta stóra málið í dag þegar kemur að hamfarahlýnun. Við þurfum að fá ekki bara fólk í landinu og í heiminum til að hafa þessu öðruvísi, við þurfum að fá fyrirtækin með þann leiðangur. Það ekki síst fyrirtæki sem menga og það skiptir, það lykilatriði að fyrirtæki, stórfyrirtæki, hvaða fyrirtæki sem taki þátt í þeirri baráttu að koma hér í veg fyrir þá hamfarahlýnun. Því spurningarnar verða og verkefnin og áskorun verður vart stærri heldur en blasir við hvað það varðar. Að lokum þá langar mér aðeins að minnast á það sem ég nefndi hér í andsvari við hæstv. Fjármálaráðherra. Það varðandi bara afnám krónu á móti krónu. Hluti af þessu frumvarpi sem hér til umræðu þá það verið að tala þetta samspil örorkugreiðslna og almannatrygginga og lífeyrissjóða. Og það allir í þessum sal búin að segja það margoft að við viljum afnema krónu á móti krónu og ég veit ekki alveg söguna af hverju var sett á fót og svo framvegis. Ég ekkert að draga fjöður við það, en ég held að það sé bara löngu tímabært að við tökum þetta skref, en það kostar og þetta með gagnvart þeim hópi sem það sem við ráðum þeirra launum, þeirra kjörum. Þetta eins og þetta 21.000 öryrkjar í landinu og við höfum svo bein áhrif á þeirra kjör. Og mér finnst það bara að vera óafsættanlegt þegar helmingur öryrkja með tekjur undir 270.000 krónur fyrir skatt. Helmingur öryrkja með minna en 270.000. Þetta ekki boðleg tala og það engin, ég veit að við erum öll sammála það og ef við lítum á 70% öryrkja þá eru þeir með 70% öryrkja með tekjur undir 300.000 krónum. Aftur, þetta einmitt hópur sem hefur mörgum tilfellum ekki kost á því að afla sér frekari tekna og upp á náð og miskun ákvarðanir sem teknar þessum sal þegar kemur að kjörum. Og eitt af þeim sem þessi hópur hefur lagt svo mikla áherslu á það að taka þessi skref að afnema krónu á móti krónu. En það kostar 10-12 milljarða
og það er hægt að ná í þá fjármuni þegar er að ræða 1.000 milljarða króna fjárlagafrumvarp. Þannig að tekjuleiðirnar eru svo sannarlega fyrir hendi. Hér er hæstv. Ráðherra að fara í ýmsar skattalækkanir til dæmis, meðal annars bankaskattinn. Að afnema bankaskattinn kostar 8 milljarða á ári þegar það er komið til framkvæmda, það er 8 milljarðar. Hér er pólitískur vilji hjá stjórninni að hafa lægsta fjármagnstekjuskatt á öllum Norðurlöndunum. Við sjáum að veiðigjaldin hafa lækkað 40% úr 11,2 milljarði í 7 milljarða sem þessi ríkisstjórn tók við. Þannig að það er ekkert óábyrgt að segja að við getum svo sannarlega fjármagnað afnám krónu til krónu. Og ég tek undir það sem hv. Ráðherra sagði í andsvari mínu hér áðan að það þarf að fara að ljúka þessari heildarendurskoðun og hætta að styðjast við þessi svokölluðu bráðabirgðaákvæði og taka þetta bara skref. Nú er kjörtímabilið hálfnað og ég held að þetta er hópur sem er bara búinn að bíða einfaldlega of lengi. En þessi fjármunir er ekki að sjá hvorki í bandorminum, fjárlagafrumvarpinu eða fjármálaáætluninni. Þannig ég vil bara brýna hæstv. Ráðherra sem ég veit að fer með veskið í þessa ríkisstjórn að tryggja það að við náum að klára þetta skref áður en kjörtímabilinu lýkur, herra forseti. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti. Það er nú svona tvennt sem að vekur kannski athygli okkar Miðflokksmanna hér varðandi þetta frumvarp, að það eru nýir skattar. Og við í Miðflokknum erum ekkert sérlega hrifnir af nýjum sköttum, miklu frekar að bæta skattainnheimtu. Það kemur nú fram í fjárlagafrumvarpinu að þegar álagðar skattakröfur upp á 17 milljarða verða afskrifaðar. Það er að segja að þeir sem áttu að borga skatta upp á 17 milljarða króna til ríkissjóðs koma ekki til með að borga það. Þetta þarf að fara í saumana á og vita hvort það sé ekki hægt að bæta innheimtu, skattinnheimtu. Síðan er það nú þannig að hér er talið að séu skattsvik upp á 80 milljarða á ári og jafnvel rúmlega það samkvæmt skýrslugerð nýlegri sem hefur verið kynnt. Og einungis það bil 200 milljónum króna er ætlað að fara í aukið skattaeftirlit á þessu fjárhagsári komandi sem á að skila 250 milljónum í ríkissjóð. Það sýnir það að það er langt í frá að sé verið að takast á við þetta alvarlega vandamál sem felur í sér þessa háu upphæð sem áætlað er 80 milljarðar sem skilir sér ekki í ríkissjóð. En ég vil byrja á því, herra forseti, að fara hér aðeins yfir nýjan skatt sem kemur hér fyrir í 30. og fjallað í 34. grein. Það er svokallaður skattur á flúoraðar gróðurhúsalofttegundir og þetta skilar töluverðum peningum í ríkissjóð. En það vekur þessi skattur vekur upp ýmsar spurningar. Til dæmis hver stór hluti skattsins er tilkomið vegna þess að ríkissjóður ætlar að eyða þessum óæskilegu lofttegundum. Það þarf að rökstyðja þennan skatt, þar að segja fer þessi skattur í það að eyða þessum lofttegundum. Það veitur þarna afsláttur fyrsta árið upp á 50% og síðan kemur full innleiðing til og þá spyr maður sig allar ríkissjóð þá að greiða með þessu fyrsta árið. Hver er raunkostnaðurinn við að eyða þessum lofttegundum, flúorðuðum gróðurhúsalofttegundum eins og sagt er. Og þannig að maður spyr sig þá hver er þá hver stór hluti skattheimtunnar er bein skattheimta til annarra nota. Hversu dýrt er að eyða þessum tegundum og er tæknibúnaður til staðar og svo framvegis. Þannig að það eru margar spurningar sem eru ósvarað í þessu og
maður veltir fyrir sér hvort þetta ekki þá kemur til með að hafa áhrif á þennan tækjabúnað sem hefur þessar lofttegundir. Kemur hann til með að hækka öll kælitæki í landinu? Er það þannig eða er þetta bara kælitæki í iðnaði? Mér finnst þetta að vera óskýrt og þarfnast frekari umræðu og frekari skýringar. Þetta verður alltaf tryggja, það er svona lágmarkskrafa skattgreiðanda að þeir viti nákvæmlega í hvað skatturinn fer og hversu árangursrík skattheimtan er og hverju hún skilar, og það finnst mér vera svolítið óskýrt í þessu. Þannig að hér er nýr skattur sem þarfnast nánari umræðu og síðan umsagna hagsmunaaðila og svo framvegis með hvaða hætti hann leggst á til dæmis bara fyrirtækin í landinu. Kemur þetta til með að hafa þung áhrif á fyrirtækin í landinu? Nú er það þannig að við stöndum svona frammi fyrir því að það er aukið atvinnuleysi og fyrirtæki jafnvel að segja upp starfsmönnum. Getur þetta haft áhrif á afkomu fyrirtækjanna? Við þurfum að fá þessar upplýsingar. Nú síðan er urðunargjaldið sem ég kom hér inn á í andsvari við hæstv. Ráðherra, sem er 6.000 kr. á hvert heimili og kemur til með að væntanlega að innleiðingu lokinni að vera 12.000 kr. á hvert heimili, og þessi skattur á að skila 2,5 milljarði í ríkissjóð árið 2021. Ég nefndi það hér í andsvarinu að Samtök iðnaðarins hafa gagnrýnt þennan skatt og ég fagna því að hæstv. Ráðherra kom inn á það að þetta þyrfti að fara vel yfir í nefndinni og ég tek heils hugar undir það. Það er nú þannig að fyrirtækin og heimilin í landinu vilja standa sig vel í úrgangsmálum, en ef það er ekki til nægileg og nauðsynleg úrræði svo að sé hægt að farga úrgangi með fullnægjandi hætti, að þá verður ekki séð að þessi skattur sé að leysa þá stöðu. Þannig að það er ákaflega nauðsynlegt að þetta verði rætt í nefndinni og ekki verið að fara hér á stað með nýja skattheimtu sem í raun og veru kemur ekki til með að skila því sem ætlað er. En það er nú þannig með margt hjá þessari ríkisstjórn að hún hefur svona svolítið vaðið áfram í þessum grænum sköttum á þess að geta sagt til árangurinn af skattheimtunni. Og ég kem inn á það hér á eftir, sérstaklega varðandi kolefnisgjaldið. Síðan eru nokkur svona athyglisverð atriði hér. Ég nefndi til dæmis 10. grein þar sem fjallað er opinbert eftirlit með fjármálastarfsemi og maður spyr sig hvaða kröfur gerir ríkissjóður á móti til starfseminnar, þannig að eðlilegt samræmi sé á milli raunvaxtar, ef maður svo má orða það, eftirlitsins og rekstrarmarkmiða ríkissjóðs. Spurningin er, getur fjármálaeftirlitið rekið starfsemina hvernig sem er, vegna þess að það er talað það að gjaldið eigi bara standa straum af kostnaði eftirlitsins. Að vísu er nú farið að ganga hér á eigið fé. Það var ákvörðun ríkisstjórnarinnar að eftirlitið myndi ganga á eigið fé og vera að lækka gjöldin. Ég sé ekki tilgang með því að lækka þetta gjald á viðskiptabankana eins og ég nefndi hér áðan í andsvarinu, sérstaklega í ljósi þess að það á nú að fara að lækka bankaskattinn. Þannig að síðan vil ég nefna sérstaklega 21. grein þar sem fjallað er ríkisútvarpið og það á að hækka það gjaldið sem að nánast allir landsmenn greiða, að vísu ekki ungt fólk og eldri borgarar, en þetta á að skila í ríkissjóði tæpum, eða fjárlög til ríkisútvarpsins eru 4,8 milljarðar rúmlega og fullt þörf að fara að ræða það hér í þessum þingsal hvort að það sé eðlilegt að setja svo mikla fjármuni í þessa stofnun. Nú eru hugmyndir upp það að taka ríkisútvarpið út af auglýsingamarkaði og á þá bara ríkissjóður að greiða það. Þessi gjöld hækka 120 milljónir króna á komandi fjárhagsári í frumvarpinu og ég held að sé bara svona nútíma krafa að sé farið svona svolítið yfir það hvort að það sé bara almennur samfélagslegu vilji fyrir því að setja svo háa upphæð
í þessa starfsemi sem er jú á samkeppnisgrundvelli. En ég vildi aðeins koma hér inn á svona að lokum í þessari fyrstu umræðu hér kolefnisgjaldið. Þó að það sé ekki nefnt hér beint í þessu frumvarpi vegna þess að það var ákveðið í síðasta frumvarpi það að það myndi hækka 10% á þessu ári og svo 10% á næsta ári. Og tekjur af þessu gjaldi eru núna áætlaðar um 6,3 milljarðar eða 6.340 milljónir króna. Og hér síhækkandi skattheimtu að ræða á almenning og hinn almenna bifreiðaeiganda og ekki síst þá sem búa á landsbyggðinni, þar sem notkun rafmagnsbifreiða er mjög takmörkuð. Og svo má ekki gleyma því, eins og hefur komið fram hér í umræðu, að það hafa ekki allir efni á því að kaupa sér rafmagnsbifreið og hún hentar ekki öllum. Þannig að það er alveg ljóst að þetta gjald sem hefur verið hækkað verulega í tíð þessarar ríkisstjórnar bitnar verst á tekjulægstu hópunum og þeim sem hafa ekki efni á því að kaupa sér nýjan bíl eða nýja rafmagnsbifreið eða bifreið sem losar minna. Nú síðan er það náttúrulega mjög athyglisvert að hæstv. Umhverfisráðherra hefur viðurkennt að erfitt sé að meta árangurinn af þessari gjaldtöku og það kom fram á fundi fjárlaganefndar þar sem umhverfisráðuneytið kom fyrir nefndina að ráðuneytið getur ekki sagt til árangurinn af þessu gjaldi. Og það er auðvitað ámælisvert að sé ekki hægt að fá að vita hver árangurinn er af gjaldinu. Er verið að nota minna dísilolíu, minna af bensíni í landinu? Við höfum engar tölur það. Þetta er eitthvað sem þarf að liggja fyrir. Nú, hæstv. Fjármálaráðherra hefur sagt að árangurinn felist í því að það sé verið að fjölga hér rafmagnsbílum mjög hratt. Jú, það er vissulega ánægjulegt að það sé gert, en engu að síður þá verður að jafna þessum skatti niður á landsmenn með sanngjörnum hætti. Og það gerir þessi skattheimta ekki. Sumir þingmenn hafa einfaldlega glaðst yfir þessari skattheimtu sem mér finnst mjög einkennilegt vegna þess að hvernig getur við glaðst yfir einhverju sem er viðurkennt að það er ekki hægt að meta árangurinn af. Og það er sem sagt alveg ljóst að það þarf að fara yfir í saumana á þessu. Við vitum það að bifreiðar eru að losa 6–8% af kolefni eða koltvísýringi á meðan að bifreiðaeigendur bera 90% af þessum losunartengdu sköttum. Nú, það er líka nauðsynlegt að mínu mati, herra forseti, að láta meta að hæstv. Fjármálaráðherra og efnahagsráðherra þyrfti að láta meta hvaða heimilissamsetning hækkun kolefnisgjaldsins leggst einkum þungt á. Það er nauðsynlegt að fá að vita það og maður spyr sig, er ekki sú hætta fyrir hendi að hér sé verið að skattleggja tekjulægsta hópinn sem á öðrum stöðum í fjárlagafrumvarpinu er síðan ætlað að styðja við. Það er nauðsynlegt að fá þetta fram. Gjaldið er að hækka núna áramótin 10% og það þýðir hækkun á bensíni og dísilolíu. Það er mikil óvissa olíuverð í heiminum. Það hækkaði snarlega núna 20% vegna atburða í Miðausturlöndum. Þannig að þetta er eitthvað sem er nauðsynlegt að fá fram hver árangurinn er og nú síðan þekkjum við þetta með það að með kolefnislosunina og skurðina sem hefur verið nefnt að það liggur ekki fyrir neina tölur það hversu margir nýir skurðir eru grafnir á hverju ári. Þetta eru upplýsingar sem þurfa að liggja fyrir og þetta virðist allt vera meira og minna órannsakað og ég verð að segja það, herra forseti, að jú, vissulega eru þessi loftslagsmál alvarleg og við í Miðflokknum lítum þau alvarlegu augum eins og allir hér í þessum sal. En hins vegar leggjum við ríka áherslu á það að það liggi bara fyrir hvað eru réttu leiðirnar, hvaða leiðir bera árangur, hvaða leiðir bera ekki árangur og það er sjálfsögð og eðlileg krafa að skattgreiðendur fá að vita það. Þegar á þá eru lagðir nýir skattar, hvort sem eru urðunarskattar, kolefnisskattar eða skattar á flúortegundir, lofttegundir, að menn viti það að þetta sé að bera einhvern árangur. Ég er sannfærður það að almenningur myndi sýna því skilning, allavega meiri skilning, að þessi skattheimta væri lögð á ef menn vissu það með vissu
hver árangur væri, en það liggur ekki fyrir. Og þannig að það alveg ljóst að það vantar yfirsýn að mínu mati hvað þetta varðar og svona ríkisstjórnin hefur bara vaðið áfram í þessum málum til þess að sýna það að hún sé að gera eitthvað og aðgerðirnar felast í skattahækkunum sem síðan enginn veitir í raun og veru hver árangurinn er. En ég verð að segja það að lokum, herra forseti, að öðru leyti þetta svona hefðbundið frumvarp. Það þó jákvætt að svona helstu gjaldahækkanirnar eru aðeins lægri heldur en vísitöluhækkunin, þannig að það gott fordæmi og tengist náttúrulega lífskjarasamningunum og ég held að það sé nauðsynlegt að þessi vinnubrögð verði viðhöfð í framtíðinni, að það á ekki að vera alltaf ríkissjóður sem gengur fram fyrir skjöldum með það að hækka gjöldum hver áramót sem síðar hækkar verðbólguna, hækkar lán heimilanna og svo framvegis. Þannig að það jákvætt og maður spyr sig, það einungis vegna þess að ákvæðið í lífskjarasamningnum? Hefur ríkisstjórnin ekki frumkvæðið að þessu sjálf að vera ekki alltaf að elta verðbólguna með öllum þessum hækkunum sem að fylgja hver áramót? Öðru leyti þá held ég komi bara inn í þessa umræðu síðar og eftir því sem fram vindur. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka þingmanninum ræðuna. Ég velti fyrir mér eftir að hafa hlustað á þingmanninn hvernig hann hefði komið saman fjárlögum. Ég verð nú eiginlega að segja það. Og spyr hann auðvitað það eitthvað af þeim tekjutengdum liðum hér sem hann getur fellt sig við eða ekki og hvernig hann myndi þá yfir höfuð setja saman frumvarp. Mig langar að því að hann beindi sérstaklega orðum sínum, meðal annars að því að hvort að fjármunum sem væri í að innheimta eða koma í veg fyrir skattaundanskot. Hvaða fjárhæð þingmaðurinn telur vera viðunandi í þann málaflokk, því að hann segir hér að þessar 100 milljónir sem hér eru settar í ofan á það sem áður búið að vera sett í og hefur sýnt sig að hefur skilað árangri, hvað hann telur þurfa þar. Og hann hlýtur í ljósi þess að hann segir að þetta sé allt ómögulegt hér að hafa einhverjar hugmyndir það hvað hann teldi vera heppilegt, því að það erfitt að segja að þetta sé bara ómögulegt og ekki nægjanlegt og geti ekki skilað nema sáralitlu ef maður getur ekki stutt á einhverjum rökum. Sjálf tel ég reyndar að svona bara samtíma eftirlit skili miklum árangri og við höfum séð það bara þegar að eftirlit að fara hér, skatteftirlit að fara hér í fyrirtæki og annað slíkt, að þú snertir marga og nærð til margra á skömmum tíma og það verið enduráleggja aftur í tímann og það skiptir líka miklu máli auðvitað auk þeirra stóru mála sem við höfum séð núna hin síðustu ár. Og mér dettur nú bara í hug að því það voru ekki stórkostlegir fjármunir sem að sýslumaðurinn hér á höfuðborgarsvæðinu fékk til þess að fylgja eftir Airbnb, en það hefur skilað ótrúlegum árangri. Og hann fullyrðir það sýslumaðurinn að það komi til með að halda áfram að skila árangri þegar það hér 400% aukning á skráningu. En ég spyr þingmanninn og ég myndi endilega vilja fá einhverjar svona konkrét tillögur það hvernig hann sér fyrir sér að setja saman fjárlagafrumvarp. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, hv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og ég lagði nú á það áherslu í minni ræðu að árangur sæist af þessum nýju sköttum, að við vissum nákvæmlega hverju þessi nýju skattar væru að skila og ég fór hér yfir kolefnisgjaldið sérstaklega eins og hv. þingmaður hefur væntanlega heyrt og síðan nefndi ég sérstaklega auðrunarskattana. Þetta hef ég lagt áherslu á í mínum málflutningi að við vitum hver árangurinn og hann liggur ekki fyrir í þessari skattheimtu. Það hefur komið fram og það hefur verið staðfest af eins og umhverfisráðuneytinu eins og ég nefndi. Nú varðandi skattaeftirlit og skattaundanskot að þá kemur það líka fram í frumvarpinu eins og ég nefndi að þetta eru 17 milljarðar króna sem hafa verið álagðir skattar sem hafa ekki skilað sér eða verða afskrifaðir
og við þurfum náttúrulega að fá upplýsingar þetta í nefndinni og hv. Formaður nefndarinnar, hv. þingmaður Willum Þór Þórsson, hefur einmitt komið inn á það og sammála mér í því að við þurfum að fá upplýsingar þetta og það hið besta mál. En varðandi skattundanskotin þá það alveg rétt hjá hv. þingmanni að það þarf að vera samstaða og ég tel að það þurfi að vera fullkomin samstaða bara hér meðal, bara þverpólitísk samstaða það að taka á þessum málum. Ég tel persónulega að 200 milljónir aukiframlag skili einungis 250 milljónum. Mér finnst það vera mér lág upphæð. 200 milljónir í aukið skattaeftirlit jú 200 milljónir og það náttúrulega peningur í því og sjálfsögðu fagna ég því. En maður spyr sig hvernig þessi árangur reiknaður út og svo framvegis. Mér finnst hann ekki vera nægilegur miðað við þessa upphæð og sérstaklega í ljósi þess hver heildarupphæðin 80 milljarðar króna. Þannig að þetta eitthvað sem bara allir flokkar verða svona sameinast hvernig eigi að fara í þessa hluti og hvernig eigi að taka á þeim. Ég held að það sé niðurstaðan. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka þingmanninum svarið og velti nú samt áfram fyrir mér af því að það var kannski fátt svör í sjálfu sér annað en það að það liggur ekki fyrir alls konar rannsóknir fyrir því hvaða skattar bera árangur og hvaða skattar bera ekki árangur. Af því ég sagði meðal annars hér frá þessum Airbnb og ég heyri að þingmaðurinn tekur undir það og ég er sammála því að þverpólitískt hljótum við að sameinast það að vilja koma í veg fyrir skattundanskot. En það er samt þannig að þeir skattar sem hér lagðir til dæmis eins og flúorskatturinn sem hér lagður til, þetta nálgun sem beitt hefur verið í Danmörku, þannig að við erum ekki að grípa þetta alveg úr lausu lofti, en ég treysti því auðvitað, eins og hv. þingmaður kalla hér eftir, að það verði farið mjög vel ofan í þetta inn í nefndinni. Það með þetta frumvarp eins og öll önnur að við eigum að fara vel yfir þau í nefndum, en við hljótum að þurfa að horfast í augu við það ef við erum sammála það að við búum hér við einhverja hamfarir og vá sem stafar af ýmsum mannanna völdum af ýmsum ástæðum. Urðun ekki góð. Hún bara ekki góð. Það bara, ég held að við hljótum að geta verið sammála það. Hvaða hvata aðra en það sem kemur við budduna hjá fólki vill þingmaðurinn leggja út í? Ég held svona almennt sýni það sig að ef að það íþyngjandi, sem það á að vera að mínu mati, það á að vera mjög íþyngjandi að urða, af því það á að hvetja til flokkunar. Og því spyr ég, þingmaðurinn hlýtur að vera með einhverjar hugmyndir það hvað hann myndi vilja gera, ekki bara bíða eftir því að einhverjar niðurstöður liggi fyrir og getum við beðið eftir því ef við leggjum ekki skattinn á og rannsökum það svo eða fylgjum því eftir 1 ár, 2 ár, 3 ár, hefur það skilað tilætluðum árangri, eða hvernig eigum við að rannsaka þetta? Hvernig sér þingmaðurinn fyrir sér að við rannsökum eitthvað annað en að við getum sett það skoðanakönnun og það vill enginn borga hærri skatta neins staðar? Það þekkjum við nú líka svona almennt. Þannig að ég spyr þingmanninn, mér finnst þetta svolítið úr loftinu að það sem hér verið að segja án þess að það sé rökstutt eins og þingmaðurinn að benda hér að sé ekki gert í frumvarpinu. Og hv. 7. þingmaður hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson svarar nú andsvari síðara sinni. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni. Ég held að hv. þingmaður hljótur að hafa misskilið orð mín þegar hún segir það að þetta sé svona í lausu lofti gripið. Ég held einmitt að það sé akkúrat kjarni málsins í þessari ákveðnu skattheimtu, það er að segja urðunargjaldinu. Það hefur verið gagnrýnt núna af samtökum iðnaðarins eins og ég rakti vegna þess að þeir telja bara að aðstæðan, og þeir þekkja nú kannski vel til í þessum efnum, sem boðin fyrirtækjum og jafnvel einstaklingum í þessum málefnum ekki fullnægjandi. Þannig að það nú kannski svona lágmarkskrafa að þegar þessi skattur lagður á þá sé nú öll aðstæða fyrir hendi og sé búið að byggja hana upp þannig að þessi hlutir geti verið í lagi. Ég tek heils hugar undir með hv. þingmanni að urða ekki heppilegt og hefði viljað sjá að það yrði bara aflagt. En þessi skattur á öll heimili í landinu. Hann verður þegar innleiðingu er lokið 12.000 krónur og það eins og ég segi svolítið peningur. Hvernig til dæmis nú til dæmis á Suðurnesjum, þar engin urðun, þar allt sorpbrennt.
eiga heimilin á Suðurnesjum að borga þennan skatt? Því hefur ekkert verið svarað. Þannig að það eru svona ýmislegt sem þarf að fara yfir í þessu máli og eins og hæstv. Fjármálaráðherra nefndi og gott að hann kom hér inn á það að þetta verði rætt í nefndinni og við verðum að fara yfir það vegna þess að þetta eru háar upphæðir. Þetta er 2,5 milljarður og það er nú bara sjálfsögð og réttmæt krafa skattborgaranna að það sé farið í saumana á þessu máli. En mér finnst þessi skattheimta, þessi nýi skattur sýna það að það sé svona farið á stað án þess að vera kannski búið að vinna nægilega grunnvinnuna sem kemur greinilega fram hjá samtökum iðnaðarins og í þeirra gagnrýni. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti. Hæstv. fjármálaráðherra hefur nú kynnt fyrir okkur áform ótal hækkanir gjalda og skatta sem að miklu leyti munu hafa áhrif á verðlag og verðbólgu. Bæði bein áhrif vegna þeirra gjalda sem hér eru kynnt en einnig vegna þess eins og reynslan sýnir að hækkanir sem að ríkið stendur fyrir leiða til hækkana á öðrum vörum og þjónustu, svoleiðis að það verða ákveðin margfeldis áhrif á þessu. Það verið nefnt að það sé gert ráð fyrir 2,5% hækkun krónutölugjalda og það sé lægra en sú verðbólga sem að menn gerir ráð fyrir og vísað í lífskjarasamningana svokölluðu. En þetta engu að síður fráhvarf frá þeirri stefnu sem var mörkuð árið 2014 að ríkið hætti að vera leiðandi í því að hækka verðlag á landinu. Það mjög óviðeigandi að ríkið sé alltaf fyrst til áramót að hækka sín gjöld og sína þjónustu vegna væntinga að verðbólga muni verða svo mikil á komandi ári, en með því ríkið þetta að gefa upp boltann með þær hækkanir sem að fylgja í kjölfarið. En það ekki aðeins þessar hefðbundnu krónutöluhækkanir sem hafa verið kynntar hér, heldur líka ýmis ný gjöld og nýir skattar og mikil áhersla lögð á svokallaða græna skatta. Og þetta ávist að vera eitthvað skárra en aðrir skattar og önnur gjöld sem að leggjast á almenning vegna þess að þeir eru grænir. Eiga að hafa einhvern göfugan tilgang. En það má eins spyrja aðra skattlagningu. Á hún ekki almennt að hafa göfugan tilgang? Eða getum við átt von á því frá þessari ríkisstjórn að hún fari að leggja á sérstaka heilbrigðisskatta eða heilbrigðisgjöld, sérstaka velferðarskatta? Og þess vegna mér ekki að kvarta, þetta séu velferðarskattar sem munu nýtast fólki til aukinnar velferðar, eða öryggisgjald, öryggisskatta, til þess að hægt sé að standa undir löggæslu og öryggi almennings. Grænir skattar og græn gjöld eru bara skattar og gjöld og auknar álögur á almenning í landinu. Og það sem verra þeir eru nálgast það að vera nefskattur og leggjast eðli máls samkvæmt hlutfallslega verst á þá sem að eru tekjulægri, því að meira og minna allir þurfa að greiða þessa refsiskatta, þessi refsigjöld sem að grænu skattarnir í rauninni eru. Þegar farið í gegnum það frumvarp sem að hæstv. Fjármálaráðherra mælti fyrir hér áðan, þá birtist þetta langur listi af ýmiss konar hækkunum og í 17. kafla eru kynntar breytingar á lögum úrvinnslugjald. Grein 25 í stað 350 króna komi 900 krónur, í stað 700 króna komi 1800 krónur, í stað 16 króna í grein 26 komi 28 krónur og svo framvegis og svo framvegis og svo framvegis. Allt þetta á sömu bókina lært. Úrvinnslugjald hvers konar mun hækka mjög verulega og það leggst á allt mögulegt sem að fólk þarf að nota í sínu daglega lífi og dreifist þar af leiðandi víða samfélagið og hefur áhrif mjög víða. En áhrifin í öllum tilvikum auknar álögur á almenning í landinu. Og svo það þessi
þessi breyting á lögum um umhverfis- og auðlindaskatta sem kynnt í 18. kafla með skattlagningu á flúoraðar gróðurhúsalofttegundir og svo urðunarskatturinn sem er nú alveg dæmigerleg hugmynd að mínu mati. Enn einn nýi græni skatturinn, enn einn refsiskatturinn. Og í þessu tilviki stendur til að refsa fólki fyrir að vera að kaupa sér hluti, kaupa sér jafnvel mat í umbúðum sem svo þurfa að henda. Þetta í rauninni skattur á það að vera til. Og það var ákaflega áhugavert að heyra hæstv. Fjármálaráðherra, formann Sjálfstæðisflokksins, lýsa því hér áðan að þetta væri ekki skattur sem væri beinlínis ætlaður til tekjuöflunar heldur til neyslustýringar. Og mér þykir það tíðindum sæta að það sé orðin stefna Sjálfstæðisflokksins að ráðast í neyslustýringu, hafa vit fyrir fólki með hvað það kaupir, í þessu tilviki að reyna að fá það til þess að kaupa sem allra minnst, með sérstöku refsigjaldi fyrir það að versla, fyrir það að kaupa hluti. En það sem gerir þetta nú enn sérkennilegra er að á sama tíma treystir ríkisstjórnin á aukna neyslu, svoleiðis að fjárlögin gangi upp. Menn leggja hér til refsingar við því að almenningur stundi neyslu, kaupi hluti, en ætlast leið til þess að almenningur haldi áfram að kaupa hluti, svoleiðis að fjárlögin gangi upp. Og þetta er ekkert lítið gjald sem að menn ætla að leggja í hér, 15 krónur á hvert kíló af urðuðum úrgangi. En eflaust verður það eins með þetta eins og aðra refsiskatta þessar ríkisstjórnar og þeirra síðustu, að þeir muni bara hækka jafnt og þétt og í hverju tilviki verði útskýrt fyrir okkur að það sé allt í lagi því að tilgangurinn með þessu sé svo göfugur. Úrvinnslugjald á ýmsar umbúðir hækkar, plastumbúðir, og það sem vekur sérstaka athygli mína er að úrvinnslugjald á heyrúlluplast mun hækka úr 16 krónum á kíló í 28 krónur á kíló. Þetta er mjög umtalsverð hækkun eins og reyndar aðrar hækkanir sem eru kynntar í þessu frumvarpi. En hvers vegna að refsa bændum sérstaklega fyrir að nota þessa vöru sem þeir þurfa á að halda í sinni framleiðslu? Ég veit ekki annað en að bændur séu almennt duglegir við að halda utan það plast sem þeir nota og koma því á réttan stað þegar það hefur lokið hlutverki sínu. Hvers vegna þá að refsa þeim? Er ætlast til þess að þeir noti minna af þessu plasti, það er að segja framleiði minna, þegar að framleiða minna hey? Er kannski ætlast til þess að þeir fari aftur að styðjast við og nota gömlu baggana? Hver er tilgangurinn með því að refsa bændum fyrir það að framleiða matvæli á Íslandi? Þetta er bara enn eitt dæmi um það að það sé sótt að íslenskri matvælaframleiðslu og íslenskum landbúnaði úr öllum áttum, sem að í samhengi við umhverfismálin er þetta alveg sérstaklega einkennilegt vegna þess að þátt er betur til þess fallið að verja umhverfið og sérstaklega bregðast við loftslagsmálum en að efla íslenskan landbúnað, innlenda matvælaframleiðslu og neyslu þeirra framleiðslu hér á landi ekki hvað síst. Þetta myndi ég telja að gengi beinlínis gegn markmiðinu umhverfisvernd og fel ekkert í sér annað en einhvers konar refsingu fyrir það að standa í landbúnaði á Íslandi og framleiða matvæli. Og því miður er allt of margt af því sem hefur verið kynnt hérna í dag sama eðlis. Þetta eru refsiskattar frekar en að þeir skili einhverjum jákvæðum árangri. Svo hefur þetta verið nefnt, þó að það hafi ekki verið kynnt fyrir okkur þingmönnum ennþá, að von sé á, í rauninni af lýsingum að dæma hreint brjálæðislegum gjöldum á fólk fyrir að fara leiðar sinnar. Það er reyndar ekki, þau atriði sem ég er að vísa til ekki í þessu fjárlagafrumvarpi og það er í sjálfu sér sérkennilegt og þetta hefur farið leynt
þangað til að stóð til að kynna það í dag og þá sá kynningarfundur settur á sama tíma og þessi þingfundur hófst. En miðað við lýsingar á því, þá ætla menn að ganga enn lengra í því að refsa borgurunum fyrir að vera til, fyrir að kaupa sér mat og hluti og fyrir að fara leiðar sinnar með hreint ótrúlegri gjaldtöku sem að svo á að renna í að því virðist óendanlega dýrt og óhagkvæmt verkefni sem er kallað borgarlína. En nú ég líklega að fara aðeins út fyrir efnið og þó ekki því að þetta er allt á sömu bókina lært. Og niðurstaðan er sú að þrátt fyrir að ríkisstjórnin hafi kynnt þessi fjárlög sem skattalækkunum fjárlög, þá er svo ekki raunin. Það er verið að auka álögur á almenningi í landinu sem sést best á því ef menn líta á stóru myndina og þá staðreynd að nú er gert ráð fyrir að skatttekjur ríkisins hækki líklega á bilinu 40 til 50 milljarða á milli ára. Ótrúlega upphæð milli ára. Menn höfðu gert ráð fyrir raunar að skatttekjur myndu hækka meira á þessu ári 2019 en hafa í ljósi efnahagsþróunar orðið að endurmeta það til lækkunar. Skatttekjurnar aukast ekki eins mikið og menn gerðu ráð fyrir. Samt gera þeir ráð fyrir á næsta ári. Það sem áfram verða ýmis efnahagsleg vandræði til þess að takast á við. Samt gera menn ráð fyrir gríðarlegri hækkun skatttekna þá. Það er að hluta til vegna þessara gjaldahækkana sem hafa verið nefndar hér í dag, en það er auðvitað líka að hluta til vegna þess að ríkisstjórnin gerir ráð fyrir því að fólk muni ekki láta segja sér að það megi ekki ferðast á milli staða og megi ekki kaupa sér hluti, hvað sem líður refsisköttum. Þess að niðurstaðan gangi þetta fjárlagafrumvarp eftir verður sú að skatttekjur ríkisins hafi á 2 árum, frá árinu 2018, hækkað hvorki meira né minna en rúm 10%. Á 2 árum hækki skatttekjur ríkisins 10% og svo kynna menn þetta sem skattalækkunarfrumvarp, alveg með ólíkindum, herra forseti. Stóra myndin sýnir það að ríkisstjórnin er að leggja auknar álögur á almenning í landinu, væntanlega telur hún sig þurfa á því að halda til þess að geta staðið undir stækkandi bákni, en það er líka mjög ámælisvert með hvaða hætti þetta er gert, með þessum nefskatti sem að birtist í hvers konar grænum refsisköttum, með gjaldahækkunum sem að gefa upp boltann með verðlagshækkanir og hækkun vísitölu á nýju ári og með almennt neikvæðum hvötum fyrir atvinnulíf og almenning á Íslandi. Þetta eru með öðrum orðum, talandi umhverfismál, herra forseti, ekki sjálfbær fjárlög. Einn andsvarandi, hæstvirtur fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson tekur nú til máls. Virðulegi forseti, það er nú kostulegt að menn lýsi því sem skattahækkunarþróun þegar að tekjur ríkisins fara vaxandi með auknum umsvifum í hagkerfinu. Þannig var það til dæmis þegar við hv. þingmaður vorum saman í ríkisstjórn að tekjur ríkisins voru mjög að vaxa en við vorum samt að lækka skatta. Skatthlutföllin voru að lækka, við vorum að létta byrðar fólks og fyrirtækja. Og það er alveg sama sem á við hér og algjörlega fráleitt að halda því fram að þegar krónutölugjöld eru látin svona koma í humátt á eftir verðlagsþróun í landinu að þá séum við að taka tilbaka allan ávinninginn af öðrum skattalækkunarfrumvörpum. Heildaráhrifin af tillögum ríkisstjórnarinnar eru til lækkunar á álögum, enda fengju þær tillögur ekki stuðning verkalýðshreyfingarinnar ef það væri á hinn veginn. Það er alveg augljóst. En ég sagði ekki hér í minni framsöguræðu að ég teldi grænu skattana góðast þar sem þeir væru neyslustýring. Ég notaði aldrei það hugtak. Ég hins vegar sagði að við værum að reyna að hafa áhrif á hegðun og þá var ég ekki að vísa til neyslunar heldur til þess að við næðum breyttri hegðun í umgengni úrganginn og þá erum við fyrst og fremst að vonast til þess að hann verði í auknum mæli flokkaður. Sem sagt að þegar við erum með úrgang sem hægt er að flokka, hvort sem eru umbúðir af neysluvöru eða annað, að þá gerum við það og skilum því til endurvinnslu en komum ekki með það óflokka til urðunar sem er óæskilegra.
Og það er sú breytta hegðun sem ég að tala og í báðum þessum tilvikum þegar við erum að ræða grænu skattann í þessu máli þá eru til staðar valkostir. Flúoraðar gróðurhúsalofttegundir eru ekki þær einu sem kom til greina til þess að drífa áfram kælimiðlana, heldur eru til aðrir kostir og við erum að reyna að fá þá breyttu hegðun að nota umhverfisvænni kosti og að menn séu frekar að flokka en urða til endurvinnslu. En ég hef margítrekað það hér í framsöguræðu og í andsvörum að ég vil að nefndin fari mjög vel yfir það hvort að við séum í stakk búin til þess að gera breytinguna sem boðuð hér. Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, fyrst varðandi fyrri athugasemd hæstv. Ráðherra, þá geri ég fyrst og fremst athugasemd við það hversu mikið skatttekjur ríkisins að aukast á meðan að hagvöxtur ekki meiri en raun ber vitni. Ég teldi raunar að skatttekjurnar ættu jafnvel að aukast við þessar aðstæður heldur hægar en hagvöxturinn, en eins og sagði standa þá virðast skatttekjur á þessu tímabili vera að aukast mun hraðar en hagvöxtur og þar af leiðandi fela í sér auknar álögur. Varðandi hins vegar svar hæstv. Ráðherra eða athugasemd vegna úrvinnslugjaldsins, þá það áhugavert að heyra hæstv. Ráðherra segja að í þessu eigi ekki að felast neyslustýring heldur eingöngu einhvers konar hegðunarbreyting, því að ég veit ekki betur en að þetta hafi verið kynnt á þann hátt að það ætti með því að draga úr neyslu. En gott og vel, ég sammála því að sjálfsögðu eigum við að stuðla að aukinni endurvinnslu og því að það sé farið með sorp á eins umhverfisvænan hátt og hægt og urðun vissulega ekki sérstaklega umhverfisvæn leið til þess að losna við sorp. En þó að hæstv. Ráðherra hafi nefnt að í tilviki þessara flúorlofttegunda þá sé til staðar annar valkostur sem kann vel að vera rétt hjá hæstv. Ráðherra, þá vandinn einmitt sá að það ekki til staðar annar sambærilegur valkostur eins og sakir standa til að fást við það sorp sem nú urðað. Nú þegar heilmikil endurvinnsla á þeim efnum sem hægt að senda í endurvinnslu, þó að það verði að segjast að stór hluti þeirra fari út til Svíþjóðar og annarra landa þar sem einfaldlega kveikt í draslinu. En við erum ekki búin að byggja upp það sem ég tel að ríkisstjórnin ætti að stuðla að nútímalega hátækni sorpbrennslu, eitt sem menn eru með í Ósló til að mynda, og nýta hana til orkuframleiðslu, brenna sorpið á umhverfisvænan hátt. Og þá veitir hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson andsvar síðar að sinni. Virðulegi forseti, það góð hugmynd að við skoðum frekari nýtingu úrgangs innanlands til uppbyggingar í þeim anda sem hv. þingmaður hér að nefna. Og ég held reyndar að við séum nú báðir getum, ef við að flokka stjórnmálamenn, ekki til endurvinnslu, en til ná að skilgreina okkur, þá held ég að við séum nú báðir í flokki raunsæismanna í þessu. Og aðalatriðið hérna það að við erum að horfa á tölur sem sýna umfang urðunar á Íslandi sem veldur áhyggjum. Við erum að sjá í nágrannalöndum úrræði sem að leysa af flúoraðar gróðurhúsalofttegundir með nýrri umhverfisvænni kostum og við viljum ýta undir þessa þróun á Íslandi. Það að segja meiri flokkun og betri efni eða umhverfisvænni efni í kælimiðla. Og ég hef enn og aftur vil ég taka það fram að ég hef hlustað eftir athugasemdir sem komum fram við áformaskjalið og þar hefur margt verið sagt, bæði að við séum að fara full bratt í þetta, að innviðirnir séu ekki til staðar til þess að fara í þetta umfangsmikla flokkun. Sveitarstjórnirnar hafa verið með sjónarmið uppi að þær ættu að fá heimildirnar til að leggja gjaldið á vegna þess að þær eiga að bera ábyrgð á þessu öllu saman. Það má spyrja sig hvort að þá væri komin sú svipa í málið sem á þyrfti að halda ef að sá sem hefur ekki verið að leiða fram breytinguna eigi að fá svipuna til þess að berja á sjálfan sig. Þannig að þetta eru allt atriði. Aðalatriði að við þurfum að byrja á því að vera sammála það að umfang urðunar
óeðlilega mikil miðað við þau úrræði sem eru til staðar og við erum ekki fyrir kælimyllana svona í takt við tímann borið saman við nágrannaþjóðir. Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, svarar nú andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég held að þessi samskipti geti alveg endað á jákvæðum nótum. Ég er sammála hæstv. Ráðherra það að ef að ræða skaðleg efni, þar sem að önnur síður skaðleg eru valkostur, þá eigi tvímælalaust að stuðla að því að hinn skaðlegri hverfi séu að minnsta kosti síður notuð. Og varðandi urðunina, þá ætla ég bara að árétta það sem ég nefndi aðeins áðan, að urðun ekki umhverfisvæn nema síður sé, losar til að mynda gríðarlega mikið af gróðurhúsalofttegundum, svoleiðis að þar þarf vissulega aðrar leiðir. En ég myndi þá vilja sjá ríkisstjórnina stuðla að því að þær leiðir yrðu til fremur en að refsa fólki fyrir að þurfa að nýta sér þá einu leið sem til staðar. Og til að mynda, svo ég ítreki það, þá eru nú allar forsendur til þess að hægt sé að fara í sorpbrennslu með miklu umhverfisvænni hætti heldur en var fyrir bara 10 árum síðan. Tala ekki 20. Alveg gjörbreytt tækni. Meira sé hægt að brenna plast á eins umhverfisvænan hátt eins og náttúrulegt gas. Og raunar heimilissorp á heildina litið, og þetta upplýsingar frá bandarísku umhverfismálastofnuninni, heimilissorp umhverfisvænsta brennsluefnið til orkuframleiðslu. Umhverfisvænna augljóslega en kol, en olía og gas. Þess að vonandi þá mun ríkisstjórnin stuðla að því að við nýtum tæknina til þess að búa til fleiri valkosti varðandi flokkun og varðandi brennslu, fremur en að leggja áfram áherslu á að refsa fólki fyrir að nýta þau einu úrræði sem eru til staðar. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, það svo sem hægt að segja margt þetta frumvarp, miklu meira en kannski manni úrræði fyrir að hægt var að segja 9 blaðsíður og aðalega krónutölubreytingum, en þetta svona fyrir margar sakir ágætt en maður aldrei fullkomlega ánægður. Það sem beinlínis vont, svo maður byrja á því, þá eru nokkrar gjaldskrárhækkanir sem eru þó færri en í fyrra, sem snúa að gjöldum sem eiga að byggja á raunkostnaði en ekki liggur fyrir neitt sem sýnir hver raunkostnaðurinn og ég hef talað þetta oft áður. Það auðvitað má vera pólitísk ákvörðun að veita afslátt af raunkostnaði í ákveðnum tilfellum. Til dæmis held ég pólitísk sátt það að komugjöld á heilsugæslu eigi að vera fast og viðráðanlegt gjald óháð þjónustustigi. En almennt séð þá ættu gjöld að byggja á fyrirliggjandi yfirliti yfir raunkostnað og meðan það yfirlit ekki til þá mun ég alltaf leggjast gegn ákveðnum krónutöluhækkunum. Við verðum eiginlega að vita bara hvað hlutirnir kosta til þess að vita hvort að það sé eðlilegt að þeir hækki. En þrátt fyrir þetta kannski almennan öldur þá eru ekki allar hækkanir slæmar og það held ég þrátt fyrir allt nokkuð mikil pólitísk sátt á Íslandi nauðsyn þess að taka loftslagsvá mjög alvarlega og grípa til aðgerða til að draga úr losun á gróðurhúsalofttegundum og annarri skaðlegri mengun. Og megnið af frumvarpinu sem við erum að ræða hér snýr að umhverfistengdum sköttum og gjöldum öll heldur í samræmi við mengunarbótaregluna eða með leyfi forseta polluter pays principle. Og mér finnst þetta vera góð regla að sumu leyti nema að hún hunsar betri skýringu sem að verið að jafna út verðlag með hliðsjón af því sem kallað með leyfi forseta externalities, mætti kannski því sem jaðaráhrif eða eitthvað þannig. Það að segja ekki allur raunkostnaður af öllu birtist í markaðsverði þar sem markaðsverð tekur sjaldnast með því til dæmis hvað kemur til með að kosta að hreinsa upp eftir partíið þegar það búið. Umhverfisgjöld af þessu tagi eru leið til þess að leiðrétta það lítillega. Og í frumvarpinu þá aðallega beint sjónum að flúruðum gróðurhúsalofttegundum og þá aðallega brennisinn 6-flúriði nokkrar blöndur og svo HFC og PFC efnum. Og þetta bara jákvætt að við séum að taka á þessu.
Áður hafa sum efni úr þessum flúraðaflokki, til dæmis CFC-efni, verið bara hreinlega bönnuð. Og það erfiðara að banna þessi efni heldur en hin vegna þess að þau eru bara miklu gagnlegri. Og því ágætt að þetta gjald falla á þau vegna þess að í einhverjum tilfellum þá til einhverjir aðrir möguleikar. Til að mynda þá brennisteinshexaflúríð 23.900 sinnum öflugri gróðurhúsalofttegund en CO2 og þetta snýr ekki að hvarfgirni eins og einhver talaði hér í pontu daginn, heldur hversu mikinn hitaþéttleika efnið hefur. Þetta efni engu að síður rosalega mikilvægt, það þessi brennisteinshexaflúríð, í öryggiskerfum raforkudreifikerfisins, enda það notað í svona háspennu lekastraumsrofum, svona háspennu útgáfan af lekastraumsrofum sem við erum með í húsunum okkar og að vísu ýmsu öðru. Og eins og það dæmi sýnir þá eru mörg skaðlega efni kannski mikilvæg fyrir samfélagið okkar og við þurfum að finna góðar leiðir til þess að takmarka notkun þeirra og takmarka losun þeirra. Það til dæmis allt í lagi að brennisteinshexaflúríð sé í einhverju lokuðu rými en ef það sleppur út í loftið það slæmt. En í þessu tiltekna dæmi þá eru til aðrir valkostir, svo sem loftpressu, olíu, lofttæmis og koltvísýringsrofar. Þannig að gjald af þessu tagi getur orðið að til þess að umhverfisvænni háspennu lekastraumsrofar séu notaðir í þeim tilvikum þar sem að það yfir höfuð mögulegt. Það kannski ekki alltaf mögulegt að nota þá í staðinn en það allavega eitthvað sem raunhæft að nota í mörgum tilfellum. Og ég nefni þetta sem tæknilegt og í rauninni svolítið svona núanserað atriði að hluta til sem svar við þeim athugasemdum hv. þingmanns Birgis Þórarinssonar hér áðan að peningarnir þurfa að skila einhverju. Stundum eru svona gjöld hreinlega leið til þess að stýra neyslu burt frá þeim verri aðferðum sem eru til í átt að einhverju betri. Í þessu tilfelli þetta neyslustýring gagnvart raforkufyrirtækjum. En það sem mér finnst kannski verra við þetta frumvarp að meðan hækkuð eru gjöld og skapaðir neikvæðir hvatar til þess að menga, þá virðist vera miklu minna gert til þess að skapa jákvæða hvata. Og það eru nokkrir hvatar sem ég hef lesið eða mér hefur dottið í huga undanfarið sem ég held að mætti taka inn í þessa púlju. Til dæmis erum við með virðisaukaskattsafslátt af rafbílum í dag og það bara mjög fínt. En það engin sambærilegur virðisaukaskattsafsláttur af reiðhjólum og rafhjólum sem eru á margan hátt betri valkostur þegar þeir eru nothæfir. Og slíkur afsláttur yrði til þess að styðja við orkuskipti með öðrum og að sumu leyti öflugri hætti og myndi falla að hugmyndum ríkisstjórnarinnar að bæta reiðhjólsamgöngur sem hæstv. Samgönguráðherra kynnti á dögunum. Þannig að ég held að afsláttur af þessu tagi myndi kosta mjög lítið fyrir ríkissjóð en myndi hafa mjög mikil áhrif. Annar hvati tengist því að virðisaukaskattsafsláttur í gildi gagnvart almenningssamgöngum sem fylgja föstu tímaplani annars vegar og leigubílaþjónustu hins vegar. En skammtímaleiga á reiðhjólum og rafhjólum hins vegar virðisaukaskattsskyld. Og slík þjónusta þarf eðli málsins samkvæmt að vera mjög ódýr til þess að hún sé notuð í eðlilegu mæli. En í mínum huga þá nálgun við notkun slíkrar þjónustu eðlislíkari leigubílaþjónustu heldur en bílaleigubílum sem kannski hin hliðstæðan sem maður gæti nálgast. Og það enginn að leggja til að við förum út í virðisaukaskattsafslátt á bílaleigubílum. En ef þetta líkara í því hvernig almenningur notar þetta leigubílum þá mætti kannski athuga hvort að slíkur afsláttur ætti við. Og svo velti ég fyrir mér hvort að það mætti ekki skoða hvort umhverfisáhrif virðisaukaskattsafslátturinnar á tvinn- og tengiltvinnbílum sé jafn mikil og hefur verið talað um. Mig grunar að heildstæð umhverfisáhrif þess að rafmótor taki fyrstu nokkra kílómetrana eða hjálpi bílnum að staða af rauðu ljósi
séu bara því miður ekki næg til þess að réttlæta áframhaldandi afslátt. Og hérna ég í rauninni að segja kannski ættum við að sleppa virðisaukaskattsafslætti. Vegna þess að dæmi að tengiltvinnbílar séu með 30–50% minni CO2-losun í raunnotkun heldur en sambærilegir bensínbílar. En það samt töluverð losun á koltvísýringi og ég veit ekki hvort að við viljum endilega vera styðja við það. Kannski væri hægt að líka þessu við svona trickle-down economics með leyfi forseta eða brauðmálakenningunni, þar sem gengið út frá því að ef vistvænni bílar eru að bæta sig inn í hagkerfið þá muni ástandið smám saman lagast og þeir að lokum leki niður. Og þetta kannski einn af þeim fáu stöðum þar sem að brauðmálakenningin ekki alveg 100% röng, sem alveg áhugavert fyrirbæri, en það væri kannski betri nýting af fjármunum ríkisins að bjóða hærra urðunargjald fyrir mjög óvissvæna bíla í rauninni byrja að éta upp neðan frá. Til að mynda eru ennþá einhverjir bílar á veginum sem eru að losa vel rúmlega 170–180 grömm af koltvísýringi per ekinn kílómetr, þótt að þeim fækki vissulega. En ég meina það eru kannski einhverjir bílar frá síðasta áratug síðustu aldar ennþá á veginum. Og ef við getum losað þá af veginum aðeins hraðar, þá gæti það haft meiri áhrif heldur en að reyna að fjölga hinum ofan frá. Þannig að það svona kannski eitthvað til þess að athuga og ég vona að slíkar hugmyndir getur verið ræddar inn í efnahags- og viðskiptanefnd. En ég, náttúrulega eins og gefur að skilja, þá hef ég misst mig aðeins ofan í umhverfisverndina, enda hún langstærsti bitinn af þessu frumvarpi og það kannski líka það sem í þessu frumvarpi felst að það verið að beita skattkerfinu í ákveðnum pólitískum tilgangi og þannig að ég lýk kannski yfirferð minni á þessu með því að segja bara hreinlega að skattkerfið ekki og verður aldrei hlutlaust og það lýsir alltaf pólitísku sýn manna á því hvernig samfélagið verið uppbyggt. Þannig að það algjörlega eðlilegt að við ræðum það minnst kosti hvernig svona hvatar að vera til staðar og hvernig þeir að virka. Jafnvel ef við látum það vera að fara of djúpt ofan í almenna umræðu uppbyggingu skattkerfisins. Vegna þess að það hvort og hvernig tekjuskattur eða virðisaukaskattur eða fjármagnstekjuskattur er alveg jafn mikil spurning það hvernig samfélag við viljum byggja upp eins og hitt. Ég sé bara hreinlega enga ókosti við það að við beitum þessu skattkerfi sem hefur nota bene, skattar hafa í rauninni nánast eingöngu það hlutverk að koma í veg fyrir of mikla verðbólgu ef maður skoðar svona nútíma hagfræði. Þannig að, og þá það bara spurning það hvar við viljum að kostnaðurinn komi niður. Þessi gjöld eru leið til þess að láta kostnaðinn fara á staði þar sem okkur hefur fundist vera ábótavant og eðlilegt að við höldum því áfram vegna þess að það eru vissulega stór vandamál sem við stöndum frammi fyrir í samfélaginu sem að verða ekki leyst bara með því að bíða og vona. Þannig að ég hugsa niðurstaðan sé kannski þessi og ég kannski lík máli mínu hér á því að segja fyrir mestan part þá ég bara nokkuð sáttur við þetta frumvarp en auðvitað má laga þetta aðeins til og ég hlakka til að vinna þetta nánar inn í efnahags- og viðskiptanefnd. Næst tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að tala frumvarp til laga breytingar á ýmsum lögum vegna fjárlaga og það aðalega verið að tala hækkun gjalda. Og það sem eiginlega sorglegast við það þegar verið að skella öllum þessum gjöldum sem ég reyndi að telja þetta, ég gafst nú upp á að telja allar þessar liði sem verið að hækka. Jú, þeir segja þetta sé bara samkvæmt vísitölu, 2,5% að meðaltali. En það sem kemur hvergi fram í þessu hvernig þetta skiptist niður á þá sem eru á lágum tekjum og þá sem eru á háum tekjum. Til dæmis í þeirri umræðu sem ég átti áðan í andsvörum við hæstv. Fjármálaráðherra, þá benti hann á það að þetta væri spurning skatta til dæmis að geta keypt bjór. Jú, við skulum bara segja það, við tökum kippa bjór.
inn í dæmið, hækkunin á henni bitnar mikið meira á þeim sem eru á lægstu lífeyrislaunum eða atvinnulausum eða láglaunafólki heldur en hálaunafólki. Og þess vegna sýnir það líka að þetta hefur verið gert í mörgum tilfellum eins og með gjöld á þá sem eru að brjóta lög, til dæmis umferðarlög eða sérstaklega gagnvart umferðarlögum. Við getum tekið þessi dæmi að ef það væri tekjutengt, Finnar tekjutengir það, er það ekki sanngjarnt ef að tveir aðilar að brjóta lög og nákvæmlega sömu lögin, að þeir þurfa að borga nákvæmlega sömu prósentuna af sínu innkomu í gjald, í skatt af því að hafa brotið lögin. Og þetta er það sem ég segi að svona eigum við að hugsa dæmið, vegna þess að meðan við hugsum þetta eins og er gert í svona frumvörpum og svona hækkunum, þá erum við alltaf að skerða þá sem eru sískyldi. Og inn í þessu frumvarpi er til dæmis verið að hækka gjöld á bensín og olíur og þar kemur líka inn í sem mun hafa kannski gífurleg áhrif bara nú strax, hækkun á heimsmarkaðsverði á bensíni. Bara sú hækkun getur ein og sér verið búin að bara útrýma allri þeirri skattalækkun sem framundan á að vera og mun meira en það. Og hvernig ætlar þá þessi ríkisstjórn að bæta upp þeim sem verst hafa þær hækkanir. Og við tókumst líka á áðan í andsvörum frítekjumark fyrir öryrkja. Þar kemur allt í einu inn einn liður í þessu öllu saman sem einhvern veginn fær ekki að vera með í þessari vísitölu hækkun. Og það setur mér algjörlega hljóðan við það, vegna þess að þarna er verið að, eins og ég sagði, að taka 2.500 krónur á mánuði af þeim sem öryrkja sem að reyna að vinna. Og við setjum það bara í samhengi við þá skattahækkanir, og ég mun gera það á eftir í hinu umræðinu. En þetta segir mér það að þarna í þessu tilfelli erum við að tala einn hæsta skatt og skerðingar sem til eru í okkar kerfi, vegna þess að þeir sem fara fram yfir þennan 109.000 krónur og 600 frítekjumark, þeir eru að borga nær 80% af tekjum sínum skatt. Og það sem er kannski furðulegasta við það í þessu samhengi að það er stór hópur þarna úti sem getur ekki nýtt sér á neinn hátt þetta, vegna þess að lífeyrissjóðstekjur éta upp þessi frítekjumörk og síðan reyna þeir að fara að vinna og lenda bara strax í þessum nær 80% skatti og ég vil með hærri, vegna þetta getur haft áhrif á fleiri liði. Og það er eiginlega með bara ólíkindum að við skulum búa til svona kerfi og svo líka hitt, til dæmis sem er líka, eigum að spyrja okkar til dæmis með hækkun til ríkisútvarpsins. Það er eitt sem þarna er 2,5%. Það má hækka þangað, en það má ekki hækka frítekjumark öryrkja. Og þarna ættum við auðvitað að allir að vera undanskilið þeir sem á lægstu launum og bótum að borga yfirleitt þessar 17.500 krónur til ríkisútvarpsins sem verða 17.900 krónur. Og síðan er það annað í þessu sem er þarna nýju gjöldin. Grænn skatturinn, það er í sambandi við urðun, sorps, úrgangs og getum við líka talað gróðurhúsalofttegundir og annað. Það er verið að fara og er verið að tala mengun bíla og hverjir eru á þeim bílum sem menga mest? Jú, það eru þeir sem hafa það verst, sem er að keyra á elstu bílunum, eiginlega bara hreinlega druslu, og það er auðvitað alveg fáránlegt að þeir verður refsa mest sem hafa ekki efni á að breyta
í hagkvæmari bíla eða í hvað þá í að kaupa sér rafmagnsbíla. Og þetta eins og ég segi, alltaf verið að refsa í öfuga átt vegna þess að það væri þá nær að þeir sem hafa efni á því væri að borga meira. Og ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengur þessi mál, en eins og ég segi, það hlýtur að vera lágmarkskrafa þegar verið að setja svona gjöld á og það er svona í rosalega marga liði og bæta við nýjum, að það sé lágmarkslega reiknað út hvað það er í krónutölum fyrir þá sem eru á lægstu lífeyrislaunum og lágmarkslaunum, vegna þess að það er það sem skiptir máli. Ef það er hægt að reikna út hagkvæmni af því að skattabreytingunum, þá á að vera hægt að reikna út nákvæmlega hvað er verið að setja þarna á móti í sköttum. Og ég held að ástæðan liggi bara í því að þeir vilja ekki reikna þetta út, vegna þess að þá myndu þeir verða að sýna fram á það að þessar svokallaðar skattalækkanir sem eiga að fara í framkvæmd munu ekki skila sér til þeirra sem eiga og þurfa mest á þeim að halda, heldur er verið að skattleggja þá og þar af leiðandi mun allur hagkvæmnin af þessum öllu renna eingöngu í vasa þeirra sem eru á hæstu launum. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, við ræðum hér frumvarp til breytinga á ýmsum lögum vegna fjárlaga. Ég vil hefja mál mitt á að þakka hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra fyrir hans yfirferð hér yfir fyrirhugaðar skattahækkanir aðallega sem verið að boða. Hæstv. ráðherra boðar hér nýjungar í að berja í allar glufur svo svokallaðir grænir skattar verði hér alltumlykjandi og ekkert þar undan skilið. Sannleikurinn auðvitað sá, herra forseti, að það hafa í raun afskaplega fáir neitt við það að athuga að við reynum með sköttum að draga úr allra handa sóðaskap og þar með að minnka útblástur gróðurhúsalofttegunda til að koma í veg fyrir óhóflega hlýnun jarðar. Það mælir því enginn í mót. Það sem ég hef hins vegar við þetta að athuga að það verður að vera einhver skýr stefna á bak við slíka skattlagningu. Það þurfa að vera einhverjar ráðagerðir hvar best sé að ráðstafa skattinum sem kemur málefninu sjálfu til góða. Og skattlagningin þarf að vera byggð á einhverri atburðarás þar sem unnt að sjá fyrir hvernig áhrifin verða til góðs fyrir málefnið. Svona skattlagning, eins og þessi grænu skattar, mega ekki bara vera enn ein skattlagningin á íbúa þessa lands, en það er einmitt tilfinningin sem margir fá þegar sumir þessara skatta eru skoðaðir ofan í kjölinn. Herra forseti, athugasemdir mínar ganga út á það að í fyrsta lagi liggja ekki í sumum tilvikum fyrir rannsóknir áhrif sumra þessara skatta og í öðru lagi þá virðist ríkið vera í öðrum tilvikum að leggja á skatta þó aðkoma ríkisins sé engin til þess að ráðast af vandamálinu sjálfu. En vegna þess að allar aðrar þjóðir leggja á þessa skatta, þá verðum við að gera það líka hérna. Þó aðstæður hér sé öðruvísi og jafnvel svo að ríkið komi stundum hvergi að málum. Þegar svo þá fær maður það ónótalega á tilfinninguna að hér sé einungis enn einn skatturinn. Bara hugmyndin var svo góð og koma utan að við getum bara alls ekki sleppt þessu tækifæri. Herra forseti, ég ætla að hefja umfjöllun mína kolefnisgjaldið, en gert ráð fyrir að gjaldið hækki 10%
og hefur það þau áhrif að bensín og olíur hækka í kjölfarið og verður til þess að þessar hækkanir fari beint út í verðlag og vísitölu og hækka þannig verðtryggð lán landsmanna. Eftir þessa hækkun verða tekjur ríkissjóðs af kolefnisgjaldinu 6,4 milljarðar. Gaman væri að fá að sjá tölur yfir hvaða kostnað skuldara þessa land mega bera vegna þessara væntanlega hækkunar kolefnisgjaldsins og þar með hækkanir á verðtryggðum húsnæðislánum landsmanna. Hvaða kostnað skuldara þessa lands munu þurfa að bera fyrir utan gjaldið sjálft, að greiða gjaldið sjálft, heldur vegna beinna áhrifa á hækkun á verðtryggðum húsnæðislánum landsmanna. Hversu mörg 100 milljónir eru það? Liggur það fyrir, herra forseti? Það er ekki að tilefnislausu sem ég nefni rannsóknarleysi sem liggja baki mörgum af þessum hækkunum, því á fundi með fjárlaganefnd staðfestu fulltrúar umhverfisráðuneytisins að ekki væri unnt að staðfesta árangur á álagningu þessa gjalds. Það er ekki unnt að staðfesta árangurinn á álagningu gjaldsins. Þetta er það sem ég kalla rannsóknarleysi, herra forseti. Gjaldið er lagt á og síðan vona menn að fleiri kaupi sér umhverfisvænni bifreiðar, rafmagnsbíla. En það er engar rannsóknir sem liggja baki hvort að áhrif af þessu gjaldi sjálfu hafi á þessa þróun. Þetta er enda þróun sem víða má sjá í nágrannalöndum. Herra forseti, það er enginn að gera lítið úr loftslagsvánni, en hér virðist hreina tilraunastarfsemi að ræða og skattlagningin sett í svona inndalan og fagran tilgang og það láti réttlæta aukna skattlagningu. Þannig verið að leggja á nýja og aukna skatt á bifreiðaeigendur, útgerðir, bændur og aðra landsmenn og það er hreinlega alls ekki vitað hverju hann skilar. Hvað varðar yfirlýstan tilgang gjaldsins, nefnilega umhverfislega. En við vitum mæta vel, herra forseti, hvað þetta kostar, hvað hann skilar í kassan, 6,4 milljörðum. Herra forseti, síðan ætla ég að fjalla hér væntanlegan urðunarskatt, en þar gilda svolítið sömu sjónarmið og með kolefnisgjaldið, en þó ekki, herra forseti. Þessi nýji skattur, urðunarskatturinn, er reifaður í þessu frumvarpi sem við ræðum hér og breytir lögum umhverfis- og auðlindaskatta nr. 129 frá 2009. Staðreyndin er sú að ríkið hefur engan kostnað af urðun og í forsendum með þessum nýja skatti er ekki að finna neina fyrirætlanir í þá átt að skatturinn eigi að gera aðrar leiðir vænlegri. Aðrar leiðir en urðun vænlegri. Nefnilega brennslu, nú eða endurvinnslu eða flokkun. Skatturinn á ekki að renna í þetta. Einkaaðilar reka ekki urðunarstaði og því er einungis verið að skattleggja almannaþjónustu sem sveitarfélögin veita íbúum sínum og ríkisvaldið hefur þar enga aðkomu að. Nema núna því að skattleggja þetta. Þá er einkennilegt að leggja urðunarskatt en á sama tíma er fyrirhugað að banna urðun. Þetta fer illa saman, herra forseti. Ég myndi til dæmis telja, jafnframt framlengingu þessa máls, með þessa urðunarskatta, að þá væri lagðar fram einhverjar fyrirætlanir, ráðagerðir, fyrirhugaður urðunarskattur sé til dæmis ætlað að gera brennslu úrgangs mögulega. Til dæmis með því að reisa hér fullkomna sorpbrennslustöð. Hér á landi hefur magn úrgangs farið vaxandi síðustu ár. Árið 2016 nam magn úrgangs sem féll til yfir 1 milljón tonn. Í ársskýrslu Umhverfisstofnunar 2017 kemur fram að staðan sé orðin sú að hver landsmaður losar sig að jafnaði við 660 kíló af heimilisúrgangi á ári. Hluti þess fer til endurvinnslu að það sem eftir stendur er að mestu urðað á tilteknum urðunarstöðum víðsvegar um landið. Það sem ég er að benda á, herra forseti, er það að það verður að vera einhver úrræði. Ef á að leggja urðunarskatt þá þurfa að vera einhver úrræði og aurinn sem kemur inn fyrir skattinn verður að ganga til þess að efla þessi úrræði, bjóða upp á ný úrræði, eins og ég hef nefnt, brennslu, reisa hér
fullkomna sorpbrennslustöð eins og fleiri ræðumenn hafa komið að hér fyrr í dag. Af hverju ekki ráðagerðir það? Auka flokkun, auka endurvinnslu, það nú reyndar, menn eru orðaðar þannig, það eiga ýta undir aukna endurvinnslu. En á hvaða höndum það, þessi endurvinnsla? Hún á höndum sveitarfélaga. Á þá þessi skattur að einhverju leyti að renna til sveitarfélagana til að efla einmitt þessi úrræði. Urðun úrgangs getur valdið grunnvatnsmengun langa framtíð og eitar jarðveg, auk þess sem mikið landrými fer undir landfyllingar. Síðustu ár hefur heimilisúrgangur ekki verið fluttur frá Íslandi til brennslu í öðrum ríkjum, en spilliefni, til dæmis olíuúrgangur, hefur verið sendur til annarra ríkja til endurnýtingar, til dæmis til notkunar sem eldsneyti og annan hátt til orkuframleiðslu. Nýlega hafa komið upp hugmyndir að sigla með sorp til Svíþjóðar og fleiri landa til brennslu í svokölluðum hátækni sorpbrennslustöðum. Er þessi skattur, herra forseti, kannski ætlaður til þess? Er hann kannski ætlaður til þess að niðurgreiða eða greiða undir siglingar með sorpi héðan erlendis til brennslu? Mér hugnast það ekki, herra forseti. Ég held að svona lítil þjóð eins og Ísland eigi að ganga fram og standa framarlega í því að rækja sína skyldu gagnvart umhverfinu og endurnýta, flokka og brenna síðan það sem eftir hér á landi, en ekki að sigla með þetta til annarra landa til þess að brenna það þar. Og það eru komnar sorpbrennslustöðvar erlendis sem eru útbúnar mjög háþróaðri tækni til að brenna úrgang svo að afhlýst mjög lítil mengun nú orðið. Og auk þess hægt að nýta varmann bæði til upphitunar eða til rafmagnsframleiðslu. Gott dæmi um þetta og vil ég nefna á Norðurlöndunum víða slíkar brennslur og kannski sú nýjasta er í Kaupmannahöfn, inn í miðri borginni, og hún að brenna úrgang sem næstum helmingi meiri heldur en allur þessi úrgangur sem fellur til á Íslandi. Og þessi brennsla í miðri Kaupmannahöfn, herra forseti. Er einhverjar ráðagerðir byggingu slíkrar sorpbrennslustöðvar? Að gjaldið fari til dæmis þangað? Að hún verði reist fyrir þessa skattpeninga? Svo ekki að sjá. Ég hef ekki séð þar. Eru fyrirætlanir að styðja verkefni að reisa hér fullkomnar endurvinnslustöðvar eða flokkunarstöðvar með þeir láta skattir renna til þeirra starfsemi en ekki bara beint í ríkissjóð? Ég hef ekki séð það, herra forseti. Eða á skatturinn kannski að fara í að niðurgreiða útflutning á sorpi til útlanda og eyðingar þar. Herra forseti, ég áhugamaður að greina ætterni þessara svokölluðu umhverfisskatta. Hvort hér sé raunverulegt spor í átt til betri umgengni við náttúruna og þar með að sporna við útblæstri gróðurhúsalofttegunda eða, eins og ég hef hér farið yfir og margt bendir til, því miður, herra forseti, bara enn ein skattlagningin. Ég á hér eftir að minnast á svokallaðan heyrúlluskatt sem einnig má finna í þessu frumvarpi sem viðamikið, en í því eru tilgreindar fjöldi gjalda sem hækka og aðalega hækka held ég, og eitt af því hér í 26. grein að þar verið að hækka skatt eða hækka úrvinnslugjald svokallað á heyrúlluplast, að það muni hækka úr 16 krónum kílóið í 28 krónur.
Og hvað er það mikil hækkun? Það er 75% hækkun. Hver verða áhrif þessara hækkunar af þessum skatti? Er búið að rannsaka það? Ég held að það sé nauðsynlegt, herra forseti, að kalla eftir nánari áætlun áhrif þessa gjalds sem hækkar svo mikið á landbúnað. Er slík áætlun fyrir hendi? Liggur hún fyrir? Eiga bændur að taka upp eldri vinnsluaðferðir? Og hvað verður allt þetta plast? Fáum við að sjá það kannski sem afleiðingu af þessari miklu hækkun, 75% hækkun, við fáum að sjá það að þetta verði alla koppagrundir. Að menn skili bara ekki þessu plasti, heldur safnið upp heima fyrir. Er það æskileg áhrif af þessu? Þegar menn hækka skatta svona mikið eins og hér virðist vera með heyrúllu skattin. Ég fagna því auðvitað, herra forseti, að hér sé einnig verið að lækka einhverja skatta, til dæmis tekjuskatta einstaklinga. Ég fagna því og ég geri mér grein fyrir einhvers staðar verður að afla tekna fyrir ríkissjóð. Ég geri mér fulla grein fyrir því. En að skýra skatta hinum ýmsu nöfnum, eins og hér virðist vera, græna skatta, þegar að bæði rannsóknir og fyrirætlanir og áætlanir liggja í mörgum tilvikum, herra forseti, ekki fyrir áhrif þeirra eða hvort að ríkisvaldið ætla að gera eitthvað í þessum varðandi úrlausn þeirra verkefna sem liggja þar fyrir. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 3. dagskrármálið, tekjuskattur og staðgreiðsla opinberra gjalda, stjórnarfrumvarp, 3. mál, þingskjal 3, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um breytingu á lögum tekjuskatt og lögum staðgreiðslu opinberra gjalda sem felur í sér umfangsmikla kjarabót til almennings. Allt frá árinu 2013 hefur lækkun skatta á einstaklinga verið forgangsmál stjórnvalda. Á tímabilinu 2014 til 2018 voru skattar lækkaðir nærri 25 milljarða á ársgrundvelli og jukust ráðstöfunartekjur heimilanna til samræmis við það. Í aðdraganda kjarasamninga kynnti ríkisstjórnin enn umfangsmeiri lækkun tekjuskatts og breytingar á skattkerfinu. Alls munu breytingarnar fela í sér 21 milljarðs króna minni álögur á heimilin þegar þær verða að fullu innleiddar. Það samsvarar 10% af tekjum ríkisins af tekjuskatti einstaklinga. Þessi lækkun mun koma að fullu fram á 2 árum í stað fyrri áætlana innleiðingu á 3 árum. Tekjuskattslækkunin léttir til muna skattbyrði lágtekju- og millitekjuhópa og eykur ráðstöfunartekjur. Stuðlar hún þannig að efnahagslegum stöðugleika vegna tímasetningarinnar í hagsveiflunni. Þessu til viðbótar er með þessu frumvarpi verið að auka verulega við framlög til barnabóta sem kom ekki síst tekjulægra launafólki til góða. Með frumvarpi þessu eru lagðar til breytingar á skattalögum sem eru hluti af forsendum fjárlaga fyrir árið 2020. Breytingarnar eru ferns konar. Í fyrsta lagi lagt til að komið verði á fót 3 þrepa tekjuskattskerfi í 2 skrefum. Þetta eru 3 þrep í 2 skrefum með 9 lágtekjuþrepi í stað 2 þrepa eins og nú er. Í öðru lagi er með bráðabirgðaákvæði til 2 ára lögð til breyting á því hvernig fjárhæð persónuafsláttar tekur breytingum árlega þar sem gert var ráð fyrir því að skattleysismörk hækki í hlutfalli við vísitölu neysluverðs. Í þriðja lagi er tillaga framlengingu til 2 ára á bráðabirgðaákvæði sem kveður á breytingu fjárhæðarmarka tekjuskattsstofns við vísitölu neysluverðs í stað launavísitölu. Fjórða lagi er lagt til að neðri tekjuskerðingarmörk barnabóta verði hækkuð.
og ég ætla nú að víkja að einstökum þáttum sérstaklega. Fyrst tekjuskatt einstaklinga. Meginatriði tekjuskattsbreytinganna eru þau að það verður tekið upp 3 þrepa tekjuskattskerfi. Nýtt grunnþrep verður 5,5% lægra en núverandi grunnþrep og verður grunnþrep hins nýja kerfis 31,44%, en þá er tekið tillit eða mið af meðalútsvari, 31,44%. Á móti verður nýtt miðþrep 1% hærra en núverandi grunnþrep. Skattleysismörkum verður haldið óbreyttum að raunvirði með því að lækka persónuafslátt samhliða innleiðingu nýs þreps, en þau munu eftir innleiðingu breytinganna taka mið af verðbólgu og framleiðni aukningu vinnuafls. Þróun, já, ég vil nú kannski aðeins segja þennan þátt að það er risastór breyting að fá skattleysismörkin og persónuafsláttinn á nýtt viðmið. Það hefur verið umdeilt að þrepamörkin hafa fylgt launavísitölu á meðan að persónuafslátturinn hefur fylgt neysluvísitölu, og þegar laun eru að hækka umfram neysluverð í landinu, umfram vísitölu neysluverðs, þá yfir tíma má segja að það felist í því ákveðið skattskrið og hefur það verið þrætuepli í samskiptum vinnumarkaðar og stjórnvalda, og þar fyrir utan að þá er það á vissan hátt dálítið óheppilegt að það séu ólíkar viðmiðanir þessi efni. En það leiðir auðvitað líka af þessu að ef menn hefðu notað neysluvísitöluna á þrepamörkin að þá fælist líka í því skattskrið. Og hér er komin tillaga í þessu frumvarpi að við tökum upp nýtt viðmið fyrir bæði tilvikin, bæði persónuafsláttinn og þrepamörkin, sem er framleiðni aukning vinnuafls. Og ég verð að lýsa mikilli ánægju með að það sé þokkaleg sátt þessa breytingu. Yfir tíma þá ætti þetta að vera trygging fyrir því að skattskrið væri ekki að eiga sér stað. Auðvitað erum við þá að horfa til svona meðaltalsþróunar yfir tíma, en að jafnaði þá ættu launin ekki að taka breytingum umfram það sem að framleiðniaukning býður upp á. En ekkert af þessu kemur þó í veg fyrir að menn taki sérstakar ákvarðanir að stilla persónuafslætti í einhverja tiltekna fjárhæð eða ef því að skipta fjárhæðamörkunum. En þetta svona betri árleg viðmiðunartala heldur en sú sem við höfum verið að nota undanfarin ár að mínu áliti. Þróun skattleysis og þrepamarka munu þá fylgja þessum viðmiðum, og þetta tryggir að sjálfvirk sveiflujöfnun kerfisins dreifist jafnar á alla tekjuhópa. Tekjuskattsbreytingarnar verða gerðar í skrefum eins og áður er komið fram, og það er gert ráð fyrir að þær hækki ráðstöfunartekjur heimilanna 21 milljarð kr. þegar þær verða að fullu komnar til framkvæmda árið 2021. Með tilkomu 3 þrepa kerfis verður jöfnunarhlutverki kerfisins viðhaldið og í nokkuð ríkari mæli en verið hefur í gegnum þrepamörk skattkerfisins fram til þessa. En sérstakt ákall var það frá vinnumarkaðnum við þær aðstæður sem höfðu skapast þar að tryggt væri að svigrúm til skattalækkana myndi einkum nýtast neðri enda tekjustigans. Með þessum breytingum þá er ótvírætt að því markmiði er náð, og við höfum séð það að eftir að þessi útfærsla eða svona megininntak hennar var kynnt að þá tókust mjög mikilvægir kjarasamningar hér á Íslandi.
Með þessari skattalækkun sem fylgir þessum breytingum munu ráðstöfunartekjur tekjulægstu hópanna aukast rúmlega 120.000 kr. á ári og það þá talið frá 2021. Áfangar næsta árs munu þýða 7,5 milljarðs króna lækkun á tekjuskatti einstaklinga það árið. Þessi lækkun eykur ráðstöfunartekjur heimilanna og mun að einhverju leyti birtast í neyslusköttum. Það ekki gott að segja og erfitt að mæla fyrirfram, en kemur á heppilegum tíma í hagsveiflunni þegar að lítið svigrúm var til launahækkana. Þetta eru svolítið afturhlaðnir kjarasamningar hvað það snertir og kallast vel á við annað það sem að gerast til dæmis við framkvæmd peningastefnunnar. Þetta eru þá rúmlega 10.000 kr. á mánuði fyrir þá sem eru með 325.000 kr. á mánuði í tekjur, 10.000 kr. skattalækkun rúmlega og skattalækkunin nær niður að skattleysismörkunum sem að muni fylgja verðlagi næstu árin og dreifist upp tekjustigann, en þó þannig að það að áhrifin þau fjara út eftir því sem að ofar komið í tekjustigann. Ég vil víkja að þeim breytingum sem lagðar eru til á barnabótakerfinu sömuleiðis hér. Heildarútgjöld vegna barnabóta árið 2020 eru áætluð 13,1 milljarður kr. á verðlagi ársins og er það hækkun 1 milljarð kr. á milli fjárlagaára. Þessi hækkun leiðir að fyrirhuguðum breytingum á viðmiðunarfjárhæðum barnabótakerfisins og þessar breytingar eru hluti af aðgerðum ríkisstjórnarinnar til þess að létta undir með lágtekjulaunafólki í tengslum við lífskjarasamninginn svokallaða sem undirritaður var á árinu. Breytingarnar sem lagðar eru til í frumvarpinu eru þær að skerðingarmörk tekjustofns barnabóta hjá einstæðum foreldrum hækka úr 3,6 milljónum á ársgrundvelli í 3,9 milljónir eða úr 300 í 325.000 kr. á mánuði. Það þýðir til dæmis fyrir einstætt foreldri sem hefur allar sínar tekjur af launavinnu og greiðir 4% gyldiiðgjald í lífeyrissjóð, þá er engin skerðing á barnabótum upp að 338.542 kr. í mánaðarlaun. Skerðingarmörk tekjustofns barnabóta hjá sambúðaraðilum hækkar hins vegar upp í 7,2 milljónir á ársgrundvelli, úr 7,2 milljónum í 7,8 milljónir kr. eða úr 600.000 kr. á mánuði í 650.000 kr. á mánuði. Og þetta þýðir í sambærilegu dæmi, ef sambúðaraðilar hafa allar sínar tekjur af launavinnu og greiða 4% gyldiiðgjald í lífeyrissjóð, þá er engin skerðing á barnabótum hjá sambúðaraðilum upp að 677.000 kr. og 84. 677.84 kr. í samanlögð mánaðarlaun. Ég hef hérna farið yfir svona helstu þætti frumvarpsins. Þetta snýr að tekjuskatti einstaklinga í fyrsta lagi. Það eru síðan skerðingarmörkin fyrir barnabæturnar í öðru lagi og útfærslur á þessu og ætla aðeins að víkja því hér undir lokin að við höfum í þeim forsenduútreikningum sem við höfum verið að vinna með á þessu ári og sérstaklega í tengslum við fjármálaáætlunina verið að gera ráð fyrir því að það gæti komið til breytinga á samsköttun hjóna, sérstaklega varðandi samnýtingu þrepanna. Og sú umræða undirliggjandi forsendur hefur auðvitað haft áhrif og hefur aðeins smitast inn í umræðu þessar skattabreytingar. En í þessu frumvarpi er ekki gerð nein tillaga breytingar á samsköttun hjóna. Það þýðir í fyrsta lagi hjón munu áfram geta látið samskatta sig, sambúðaraðilar, og þannig nýtt persónuafsláttinn og var svo sem aldrei í umræðunni að gera breytingar á því. En varðandi samnýtingu þrepanna þá er lagareglan algjörlega óbreytt, en það mun hafa viss áhrif á samnýtingu þrepa að tekið upp nýtt neðsta skattþrep. Það mun sömuleiðis hafa áhrif á samnýtingu þrepa að
það er gerð prósentubreyting á miðþrepinu. Þetta vildi ég hafa sagt. Það er sem sagt áfram full samsköttun hjóna, heimil og samnýting þrepa sömuleiðis. Og ef við skoðum sérstaklega alla þá sem hafa verið að nýta saman skattþrep maka, að þá eru heildaráhrifin af frumvarpinu til lækkunar á sköttum, þrátt fyrir þessi áhrif sem ég var hér að tína til. Ég hef hér farið yfir það að heildaráhrifin af frumvarpinu eru metin upp á 21 milljarð kr. frá árinu 2021. Það er 7,5 milljarður sem skilar sér til heimilanna á næsta ári í skattalækkun. Það þarf að taka tillit til þess að hluta til nýtist sú skattalækkun vegna ársins 2020 ekki fyrr en við álagningu árið 2021 fyrir árið 2020 þegar endanlegur skattstofn sambúðaraðila liggur fyrir. Það hefur áhrif á mat næsta árs fyrir tekjur ríkisins. Það er að segja, það er ekki alveg augljóst að það fari saman áhrifamati fyrir heimilin og á tekjur ríkissjóðs vegna þess hvernig uppgjörið fer fram eftir að álagning tekjuskatts einstaklinga á sér stað. Heildarútgjöld barnabóta árið 2020 eru áætluð 13,1 milljarður kr. á verðlagi ársins. Það er hækkun eins og áður segir 1 milljarð og samandregið alveg ljóst að verði þetta frumvarp óbreytt að lögum mun það auka ráðstöfunartekjur heimila verulega, sérstaklega ungs fólks, tekjulágra. Þetta skiptir miklu vegna þess hvar við erum stödd í hagsveiflunni. Þetta er mjög stór þáttur í aðgerðum stjórnvalda til að stuðla að sátt á vinnumarkaði sem mun leiða af sér vonandi þann stöðugleika sem hagkerfið þarf til að ná viðspyrnu að nýju. Áhrif frumvarpsins á stjórnsýslu ríkisins og stofnanir þess eru hverfandi. Ríkissjóður mun verða af nokkrum tekjum a.m.k. til skemmri tíma litið en við erum nú ekkert sérstaklega góð í að meta heildaráhrifin á tekjur ríkisins af málum eins og þessu. Við höfum tilhneigingu til þess að reyna að skoða þetta í svona kannski tvívíðu módeli eins og ég hef stundum sagt. En það verða fleiri krónur til ráðstöfunar hjá heimilunum sem mun hafa áhrif einhver óbein hjá ríkinu. Ég vil sömuleiðis taka það fram að með þriðja skattþrepinu er visst afturhvarf frá breytingu sem gerð var hér fyrir nokkrum árum þegar við felldum niður miðþrepið. En ég verð að halda því til haga að það var auðvitað fyrst og fremst skattalækkunaraðgerð og hún hafði kannski þau ágætu áhrif við þær aðstæður sem þá voru uppi á vinnumarkaði að styðja við gerð kjarasamninga með öðrum hætti heldur en mest var þörf á núna. Þá voru ýmsir millitekjuhópar sem fengu tiltölulega lítið út úr sjálfum kjarasamningunum og sú aðgerð að afnema miðþrepið á þeim tíma var við þær aðstæður mjög mikilvæg. Þrátt fyrir að nú sé að nýju tekið upp þriðja skattþrepið þá verður hægt að segja það sama þessa skattabreytingu og hina fyrri og hún er fyrst og fremst til skattalækkunar. Ég segi þá hér bara undir lok þessarar umræðu, virðulegi forseti, ég býð fram alla mögulega aðstoð úr fjármálaráðuneytinu til þess að meta áhrif málsins og fara yfir ólíkar sviðsmyndir ef á því þarf að halda. Við höfum gert allt sem í okkar valdi stendur til þess að skýra áhrifin eins vel og kostur er og ég legg til, virðulegi forseti, að þessu frumvarpi verði vísað til efnahags- og viðskiptanefndar og til annarrar umræðu að lokinni þessari umræðu. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra þessa yfirferð og
fagna þeim breytingum sem hér verið að boða á tekjuskattskerfinu. Ég veit að þriðja þrepið flokki hæstv. Ráðherra ekkert endilega mikið að skapi, en mér sýnist þessi leið vera að skila einmitt tilætluðum árangri, þó ýmsar leiðir aðrar hafi verið kynntar til leiks að sama markmiði, þar að segja að skila ábatanum til tekjulægstu hópana. Ég velti hins vegar aðeins fyrir mér þeim breytingum sem boðaðar eru á barnabótakerfinu og leið ég fagna viðbótarfjármagninu í barnabætur, því að það hefur viljað brenna við, sérstaklega þegar tekjur eru vaxandi, að við svona brennum upp barnabótakerfið, við látum það ekki fylgja launaþróun og það hefur verið viðloðandi undanfarin ár. En mér sýnist þegar ég horfi á áhrifin nú að þá hefði verið hægt að gera talsvert betur í að beina þessu sérstaklega að tekjulægstu hópunum. Bendi til dæmis á að hjón með tvöfaldar tekjur á við einstætt foreldri að fá 60.000 kr. hækkun á lágmarksviðmiðunarfjárhæðunum, meðan að einstætt foreldri að fá 30.000 kr. hækkun. Væri ekki hægt að mati hæstv. Ráðherra að lagfæra þetta? Þá svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það alltaf matsatriði hvernig maður á að útfæra svona breytingar. Fyrir nokkrum árum síðan þá fórum við þá leið að hækka heildarfjárhæðina í barnabætur en á sama tíma að auka við skerðingarnar. Og það tryggði verulega hækkun neðst í tekjustigann en minni hlutfallslega ofar í tekjustigann. Ég almennt þeirrar skoðunar, og þetta hefur lengi verið deilt hér í þinginu, að stuðningskerfi á borð við barnabætur eigi fyrst og fremst heima hjá þeim sem eru fyrir neðan meðaltekjur og kannski í kringum meðaltekjur og þar niður. En svo eru aðrir sem vilja engar skerðingar á barnabætur og líta á þetta sem hluta af skattkerfinu, að þetta sé bara eins og skattafsláttur á móti barneignum og þannig sé viðurkenndur kostnaður við að eiga börn og svo framvegis. En ég enn að vinna með kerfi sem styður mest við þá sem eru neðst og það spurning alltaf hvort að maður hefur gengið nógu langt eða ætti að vera með aðra útfærslu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið. Við höfum einmitt verið gagnrýnd fyrir nákvæmlega þetta, að við séum eiginlega svona mitt á milli. Það er að segja, þetta sé ekki almennur stuðningur til barneigna, þetta sé heldur ekki stuðningur sem fyrst og fremst sé miðað að tekjulægstu hópunum, og má til dæmis benda á það í þessu samhengi að við byrjum hér að skerða strax við lágmarkstekjur fullvinnandi einstaklings, sem má alveg velta fyrir sér, ekki leyfilegt ekki við hæfi að láta óskertar barnabætur ná eitthvað aðeins herra upp tekjustigann heldur en bara að allra tekjulægsta hópnum. Ég held að lágmarkslaun á vinnumarkaði verði 335.000 á næsta ári samkvæmt kjarasamningum og það svo fjárhæð sem við erum að byrja að skerða barnabætur við. Þannig að ég kalla eftir því og ég vona að það geti náðst samstaða í efnahags- og viðskiptanefnd, mun allavega sjálfur beita mig fyrir því, að við tökum þetta kerfi aðeins til endurskoðunar þannig að barnabætur geti verið óskertar aðeins hærra upp stigann en svo verður þá að vera brattari skerðing upp að millitekjum eða eitthvað þess háttar til þess að beina þessum stuðningi fyrst og fremst að þeim tekjulægstu. Það svarar andsvari öðru sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti, ég alls ekki á móti því að menn velti því fyrir sér hvernig það geti komið út með öðrum skerðingamörkum og annarri skerðingaprósentu. En ég hef áhyggjur af því almennt að eftir því sem við hækkum bæturnar meira og sýnum meiri viðleitni til þess að skilja þær eftir neðst í tekjustiganum, þá kalli það á hærri skerðingamörk, það er að segja skerðingaprósentu, og að fyrir barnafjölskyldur almennt leiði það á endanum til hærri jaðarskatta. Að ávinningurinn af því að bæta við sig 100.000 kr. í laun, til dæmis með því að leggja á sig auka vinnu eða fá stöðuhækkun, mennta sig og skipta starf og svo framvegis, að hann verði afskaplega lítill þegar upp staðið vegna þess að fyrir þessa viðkomandi barnafjölskyldu að þá tapist svo mikið við hverjar 10.000 kr. sem að heimilistekjurnar hækka í barnabætur, tapist svo mikið í barnabætur.
Og þarna alltaf spurning það hvernig við stillum af þessa réttu hvata og hvað sanngjarnt og ekki sanngjarnt. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, mig langar að spyrja hæstv. Fjármálaráðherra varðandi það sem kannski ekki í þessu frumvarpi og það eru breytingar sem lúta að fjármagnstekjuskattinum. Ég velti fyrir mér hvort það hafi ekki komið til greina að gera breytingar þar. Eins og staðan í dag þá er Ísland með lægsta fjármagnstekjuskatt af öllum Norðurlöndunum og í rauninni samkvæmt fjárlagafrumvarpinu er gert ráð fyrir lægra hlutfall fjármagnstekjuskatts sem hlutfall af landsframleiðslu milli ára og sömuleiðis í krónutölu. Það hafa verið hugmyndir í fjármálaráðuneytinu að verja fjármagnseigendur gegn verðbólgu, ef svo má segja, með að innleiða hér skattlagningu á raunávöxtun í staðinn fyrir nafnávöxtun þegar kemur að fjármagnstekjum. Og það er ekki í þessu frumvarpi og ég velti fyrir mig hvort hæstv. Ráðherra er fallinn frá þeim hugmyndum að fara þá leið sem að mínu mati er óeðlileg og er flókin og væri mjög sérkennilegt að við værum að taka fjármagnseigendur sérstaklega út úr menginu hvað þetta varðar, sérstaklega ljósi þess að verðbólga mun án efa fara hér á uppleið. Sömuleiðis langar mig að spyrja hæstv. Ráðherra hvort það komi ekki frekar til greina að hækka einfaldlega frítekjumark þegar kemur að fjármagnstekjuskatti. Það svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, við varðandi frítekjumarkið þá hækkum við það hér fyrir 2 árum síðan og það má segja að hærra frítekjumark sé leiðin sem við höfum farið á móti hækkun prósentunnar. Ég er ekki alveg tilbúinn til þess að gleypa það bara óskoðað að fjármagnstekjuskatturinn sé miklu lægri á Íslandi heldur en á Norðurlöndunum vegna þess að jafnvel þótt prósentan þar standi ofar en hér á landi að þá eru undanþágurnar endalausar og það er svona heildaráhrifin af fjármagnstekjuskattlagningunni sem að maður þarf að meta til þess að átta sig á því að hvaða marki hvorum megin skattbyrðin er meiri. Við erum ekki fallin frá þessari endurskoðun. Ég tel algjörlega útilokað að viðhalda skattlagningu sem til dæmis tekur af mönnum alla raunávöxtun. Sjáum bara fyrirbæri eins og Styrktarsjóð Háskóla Íslands. Á tímum verðbólgu og lágrar ávöxtunar að þá kemur skatturinn og leiðir til þess að sjóðurinn hefur úr minna að spila í lok árs heldur en hefði verið án skattsins. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég er svo sem ekki að taka sérstaklega Styrktarsjóð Háskólar fyrir, en mér finnst áhugavert í landi þar sem 1% ríkustu landsmanna á meiri eignir, hreinar eignir, samkvæmt skattframtölum heldur en 80% landsmanna. Þetta er hópurinn sem getur borið hærri skatta. Sömuleiðis sjáum við að 5% ríkustu landsmanna eiga svipa mikið á hreinum eignum og hinn 95%. Þannig að það er sá hópur sem ég tel að geti borið hér þyngri skatta, sérstaklega í því árferði sem hér er framundan. Við sjáum að einungis 2% fjölskyldnanna greiddi fjármagnstekjuskatt vegna söluhagnaðar af hlutabréfum. Þannig að það er vel hægt að afmarka þessa skattlagningu gagnvart þeim hópi sem hefur það mest í þessu landi. Og þess vegna finnst mér mjög sérkennileg pólitík ef við ætlum sérstaklega að verja þennan hóp, ríkasta hóp Íslendinga, fyrir komandi verðbólguskoti og væri það mjög sérkennilegt að Vinstri græn myndi styðja það, en kannski kemur ekki óvart frá Sjálfstæðismönnum. En ég hvet hæstv. Ráðherra að frekar að innleiða hér hærra frítekjumark, það er sanngjarnara og hann getur náð skattalækkun með því og þá skattalækkun getur Samfylkingin stutt. Þá svarar andsvarið öðru sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, mig langar að byrja á því að segja að það er athyglisvert að skoða tekjusagan.is vefinn, tekjusöguna.is, þetta er maður kannski að segja, en hann heitir tekjusagan.is og þar er hægt að skoða tekjuþróun landsmanna frá 1991 með og án fjármagnstekjuskatts. Og hv. þingmaður segir hér að þetta fólk geti borið betur skattlagningu og geti þolað hærri skattlagningu og svo framvegis. Ég held að þetta sé nú umræða sem að þurfi að fara aðeins dýpra í og spyrja sig hlutverk fjármagnsins.
hvar það að vinna og hvenær eru hvatarnir til þess að láta fjármagn vera að skapa verðmæti út í samfélaginu og hvenær hafa skattar hækkað svo mjög að fólk flýr umhverfið og þarna þurfa menn að fara að ræða það hvort að fjármagn í höndum einstaklinga hafi eitthvað tilgang að sé að eitthvað ávinningur af því yfir höfuð að láta það vinna í þágu þess að skapa störf og verðmæti í landinu. Frítekjumarkið hefur verið á vaxtatekjur, ekki á arðinum, en ég með sjónir, með kastljósið núna á raunávöxtuninni að menn eigi ekki að vera með skattlagningu sem að tekur af mönnum raunávöxtun. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, þriðja skattþrepið og lækkun tekjuskatts góðra gjaldaverð, en ég kann líka meta útskýringu hæstv. Ráðherra á því að breytt sé viðmið, en ég velti samt fyrir mér hvers vegna þetta gert með því að byrja á því að lækka persónuafsláttinn. Það er vel þekkt að hækkun persónuafsláttar hefur meiri jöfnunaráhrif á lægstu tekjuhópa heldur en sambærileg skattalækkun. Og hér er einmitt verið að fara þá leið að lækka persónuafslátt og lækka svo skatt á þannig hátt að vissulega fá flestir skattalækkun, en hún er mun minni en annars hefði verið og mér finnst einlega nauðsynlegt að við tölum þetta í svona stóru samhenginu vegna þess að þetta virðist vera svona millistéttar skattalækkun fyrir mestan part og það var talað í vor að það ætti að frysta hækkun persónuafsláttar í 2 ár. Núna er verið beinlínis lækkan og þannig að mig langar til þess að spyrja hæstv. Fjármálaráðherra afstöðu hans almennt til persónuafsláttar, bara fræðilega og hlutverki þess og hvernig hann sér fyrir sér að þetta eigi að þróast á næstu árum og jafnvel áratugum með hliðsjón af raunvirði og núverandi stöðu. Þá svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það er rétt að við vorum að gera ráð fyrir því að hann væri frystur í krónutölu í fyrri útfærslum, en með því að við tókum stærra skref til lækkunar á þessu nýja neðsta þrepi að þá reyndist nauðsynlegt að draga aðeins úr persónuafslættinum í krónutölu, sem sagt að lækka hann, til þess að meðal annars að fjármagna aðgerðirnar. Og aðgerðin var sérstaklega sniðin að því að ná hámarksáhrifum skattalækkunarinnar þar sem mest var eftir því kallað. Ég tel að það sé að takast vel. Hvert er hlutverk persónuafsláttarins? Já, hann er að kallast á við skattþrepin og skattþrep, skattprósentur og annars vegar og síðan hins vegar persónuafsláttinn mynda skattleysismörkin. Skattleysismörkin munu fylgja verðlagi á næstu árum og ég tel að það sé bara eðlileg þróun. Þegar spurt er hlutverkið og stærra samhengi hlutanna þá myndi ég vilja vísa til skýrslu sem að kom út í fyrra og Axel Hall var formaður í sérstökum starfshópi sem tók saman þá skýrslu og ég myndi segja að þar komi fram að við séum með vel samansett skattkerfi í dag. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, já, þetta er áhugavert svar. Valið stóð hreinlega milli þess að halda persónuafslættinum í stað eða jafnvel hækka hann eins og hefur verið gert, eða þá að lækka hann og lækka tekjuskatt á móti. Og þá snýst þetta þar sem þetta hefur verið mesta eftirspurnin eftir skattlækkun. Var vandamáli bara að það voru kannski einhverjir í samfélaginu ekki með nægilega háværar kröfur skattalækkanir eða er þetta kannski meira einhvers konar svona hugmyndafræðileg afstaða að persónuafsláttur sé á einhvern hátt í grundvallaratriðum slæmur? Mér finnst hann vera rosalega góður. Hann hefur mjög öflug jafnandi áhrif. Ég skil alveg það sjónarmið að hann sé verri heldur en bara flatur skattar. Mér finnst bara mikilvægt að við höfum skýrleika hvernig þetta á að þróast með hliðsjón af því að mörgum finnst þetta mjög mikilvægt að persónuafsláttur sé öflugur og já, bara hreinlega að hann haldi áfram að vera til. Þrátt fyrir áhugasöm skoðanaskipti verður forseti að biðja hv. þingmenn og hæstv. ráðherra að virða tímamörk. Nú svarar andsvari öðru sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson.
Forseti. Persónuafslátturinn einn og sér hefur enga sjálfstæða þýðingu án þess að hann sé settur í samhengi við skattþrepin og skattprósenturnar. Og þannig sem sagt í raun og veru nákvæmlega sama niðurstaðan varðandi frítekjumarkið að hafa persónuafsláttinn lægri og neðsta þrepið leið lægra eða hafa persónuafsláttinn hærri og láta hann hafa staðið í sömu krónutölu en byrja í hærri prósentu. Þetta samspil býr til frítekjumarkið. Þannig að mér finnst við ættum að vera beina sjónum okkar að frítekjumarkinu. Það sem ég átti við þegar ég var að vísa í skýrslu Axels Hall og þeirrar nefndar sem hann stýrði var að þar hægt að sjá tölur þátttöku í staðgreiðslukerfinu. Hversu hátt hlutfall þeirra sem hafa tekjur á Íslandi greiða tekjuskatta yfir höfuð. Og þetta hlutfall hefur farið hækkandi á Íslandi en bara á svona eðlilegum stað í samanburði við Norðurlöndin í dag og með því að það eru fleiri þátttakendur í tekjuskatti í dag heldur en áður var, þá geta prósenturnar almennt verið lægri. Það held ég að sé jákvætt. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Við erum að tala frumvarp tekjuskatt, einstaklinga, barnabætur og persónuafslátt. Ég vil spyrja hæstv. fjármálaráðherra. Það 2,5% hækkun var á gjöldum en nú á sem sagt að lækka persónuafslátt 3.000 krónur í fyrsta aðilinu. 3.000 krónur persónuafsláttur lækkun þýðir bara að flestir lífeyrislaunaþegar eru að missa eftir skatta rúmlega 1,5% af sínum tekjum. En hátekjumenn, eins og bara við þingmenn og aðrir sem erum í rúmum, þetta þýðir eitthvað 0,1% á okkar tekjum. Væri ekki miklu nær að hafa þetta óbreytt eins og var hægt að gera við frítekjumarkið, öryrkja vinnu, þar var þetta óbreytt. Eða þá að hækka þetta og halda áfram að hækka þetta samkvæmt verðlagsvísitölu. Vegna þess eða þá í þriðja lagi að láta þetta fjara út, að þetta gagnist mest þeir sem eru á Vesturlöndum og fjari sig út og hverfi hjá þeir sem eru hæstu. Og svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég held ég farið með rétt mál þegar ég segi að í gegnum söguna hafa þessi krónutölugjöld oftast verið látin fylgja verðlagi. Í minni tíð í fjármálaráðuneytinu hefur hins vegar almennt eingöngu átt sér stað hækkun sem samsvarar verðbólgumarkmiði Seðlabankans. Það þýðir að þessi gjöld hafa öll uppsafnað yfir tíma verið að lækka að raungildi. Og sérstaklega þegar við tökum með í reikninginn að eitt árið þá vorum við með enga hækkun. Þegar spurt væri ekki best að hækka þessi gjöld ekki neitt? Þá get ég svo sem svarið, jú, það væri best að þurfa ekki að hækka þessi gjöld, en það einhver fórnarkostnaður í því og þá bara spurning, hvar ætla menn að ná tekjunum annars staðar fyrir útgjöldunum, meðal annars til almannatrygginga og annarra fjárfrekra útgjaldaliða sem þarf að fjármagna. Þannig að ég held að ég og hv. þingmaður getum verið lengi sammála ef við heldum áfram umræðu það hvaða skatta væri gott að losna við. En einhvers staðar verður sú umræða að taka endi og við þurfum að fara að ræða það hvað situr þá eftir. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. fjármálaráðherra fyrir svörin en eins og ég segi það samt stendur óhaggað að persónuafslátturinn gagnast best þeim sem eru á lægstu launum og bæði atvinnulaunum og lífeyrislaunum. Og síðan líka annað í þessu, það í sambandi við barnabæturnar. Eftir því sem ég skilst þá verið að byrja að skerða barnabætur hjá hjónum við 325.000 kr. mánaðarlaun hjá hvoru þeirra. Það undir þeim mörkum sem lágmarkslaun eiga að vera. Ég myndi segja að þarna verið að byrja að skerða barnabætur við einhverja unglingatexta. Og það eðlilegt? Það eðlilega hægt að byrja að skerða barnabætur við svona lága tölur? Ef þetta á að skila sér til barna, þá hlýtur þetta að skila sér sérstaklega til þeirra barna sem eru búa við verstu kjörin.
Og svarar andsvari öðru sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, þegar við skoðum heildarfjárhæðina sem er að fara til barnabóta, þá held ég að við hljótum að geta verið sammála að hérna er mjög stóran, mikilvægan lið á fjárlögunum að ræða. Þetta er á annan tug milljarða. Þetta er rúmlega 10 milljarðar, 12, sem að er að ræða og hækka milljarð núna milli ára. Fer beint í vasa barnafjölskyldna í landinu. Þetta finnst mér að vera aðalatriði málsins, hversu mikill stuðningur þetta er þegar heildartalan er skoðuð. Hvernig við eigum síðan nákvæmlega að stilla henni varðandi skerðingarmörk og skerðingarprósentur og hvenær á að byrja að skerða og hversu langt upp launastigann barnabætur eiga að dreifast. Þar er hægt að hafa fleiri en eina skoðun. Ég vara bara við því að jaðarskattar verði of háir og tel að þetta sé gott kerfi sem við séum að styrkja enn frekar. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, þessi áherslumál í þessu frumvarpi eru lögð hér fram fyrst og fremst vegna ákvarðana sem voru ekki teknar í þessum sal eða af hálfu ríkisstjórnarinnar einum saman. Þessar aðgerðir, skattabreytingar, innspýting í barnabótakerfið eru fyrst og fremst vegna samkomulags sem gert var af hálfu aðila vinnumarkaðarins. Og mikið af þessu tillögum reyndar hér, eins og þegar kemur að barnabótum, hafa beinlínis verið felldar. Ekki einu sinni, ekki tvisvar, ekki þrisvar, heldur 4 sinnum í þessum sal síðan þessi ríkisstjórn tók við völdum. Þannig að aðilar vinnumarkaðarins, þeir semja, ná þessu samkomulagi, stilla ríkisvaldinu upp í vegg og ná þessum árangri að innleiða hér 3. skattþrepið sem ég held að sé fagnaðarefni, ná hér fram einn smávægilega hækkun að mínu mati í barnabótakerfi sem auðvitað maður fagnar hverju krónu í það kerfi. En þetta er sem sagt frumkvæði af þessari pólitísku ákvarðanatöku liggur ekki í þessari ríkisstjórn, heldur þvert á móti. Hún hefur sýnt í verki að hún hefur reynt að koma í veg fyrir að hér séu tekið svipuð skref og hér er gert. Þannig að bara því sé haldið til haga. Og hæstv. Fjármálaráðherra hefur ítrekað talað gegn því að hér séu þrjú skattþrep sem hér er til dæmis verið að innleiða og aftur við höfum oft tekist á hversu hátt og hversu mikilvægt bæti í barnabótakerfið. Mér langar í þessari stuttu ræðu minni varðandi þessi skattamál að nefna þrjár aðrar tekjuleiðir sem ríkisstjórnin held ég að ætti að skoða þegar kemur að mæta þeirri niðursveiflu sem við erum nú þegar hafin í og við þurfum að bregðast með einhverjum hætti ef ekki á að koma til niðurskurður í velferðarþjónustunni. Ég hef nú fyrr í dag nefnt nokkur þessara sviða. Mig langar að byrja að nefna aðeins fjármagnstekjuskattinn sem ég gat hér áðan í andsvari mínu við hæstv. Ráðherra. Fjármagnstekjuskatturinn er mikilvægur skattstofn. Hann á ekki að vera of hár, að sjálfsögðu ekki. Fjármagn á að geta margfaldað sig og unnið fyrir sér og við viljum hafa hér sanngjarnt skattkerfi. Ég og Samfylkingin teljum engar sérstaka ástæðu að hafa lægstu skattprósentu fjármagnstekna á Íslandi af öllum Norðurlöndunum. Ég tel engar sérstaka ástæðu fyrir að verja þennan hóp sem fyrst og fremst greiðir fjármagnstekjuskatt því langstærsti hluti landsmanna greiðir engan fjármagnstekjuskatt út af frítekjumarkinu. Út af frítekjumarkinu þá losna mjög margir við að greiða fjármagnstekjuskattinn sem þó eru að fá einhvers konar fjármagnstekjur. Þannig að þetta getur verið heppilegur skattstofn til að ná til þeirra einstaklinga sem eiga mjög miklar eignir, eiga hlutabréf, eiga eignir, arð og svo framvegis, vaxtatekjur. Ég hef ítrekað talað fyrir því og bent á í þessum ræðustól að hér er talsverður eignaójöfnuður. Ég veit að tekjujöfnuður á Íslandi er talsverður. Hann er talsverður. Ég er að fókusera hér á eignaójöfnuðinn. Og ég hef ítrekað bent á þessar tölur sem koma frá Hagstofunni sem benda á það að hér er talsverður tekjuójöfnuður og
ég vona að þingmenn fyrirgefi þó ég endurtaka mig að þessi 1% landsmanna eigi meiri hreinar eignar en 80% eiga og 5% eiga svipað og 95%. Við sjáum sömuleiðis að hvernig þróunin er. Tæplega helmingur allra hreinna eigna sem var til á árinu 2016 rann til ríkustu 10% landsmanna. Þannig tæplega helmingurinn af hreinu eignum sem eru til 2016 fer til 10%. 11% af nýjum auði sem var til 2011 til 16 rann til ríkasta 1% landsmannanna. Sé litið til tekna kemur fram að heildartekjur með fjármagnstekjum hjá tekjuhæstu 5% landsmanna þá voru þau 23% af heildartekjunum. Samkvæmt upplýsingum frá Creditinfo þá eiga einungis 10, takk eftir því, 10 eignamestu einstaklingarnir tæplega þriðjung alls eigin fjár í íslenskum félögum sem eru í höndum einstaklinga. 10 einstaklingar eiga 1/3 af eigin fé í íslenskum félögum sem eru í höndum einstaklinga. Og samkvæmt nýrri skýrslu frá Oxfam þá er Ísland langneðst allra Norðurlandanna þegar kemur að aðgerðum til að berjast gegn ójöfnuði. Og ég held að þess vegna eigum við að taka þessa umræðu hvort við náum ekki að berjast gegn ójöfnuði, sama tíma tryggt hér eðlilegri fjármögnun ríkissjóðs með því að hækka hér fjármagnstekjuskattinn. Tekjuleið númer 2 sem ég langar að nefna sömuleiðis hér og ætti ekki að koma neinum hér á óvart, það eru aukin auðlindagjöld og þá á ég bæði við veiðileyfagjöld og gjöld af orkunni okkar. Við sjáum það að sjávarútvegurinn sem betur fer hefur gengið mjög vel. Að sjálfsögðu vill maður að sjávarútvegurinn gangi vel. Við eigum að vera stolt af íslenskum sjávarútvegsfyrirtækjum og þau hafa staðið sig afskaplega vel í alþjóðlegu samanburði. Og meira að segja LÍÚ hefur talað um undanfarin ár hafa verið gullaldarár íslensks sjávarútvegs. Gullaldarár er orðalag sem LÍÚ notaði á sínum tíma á þessu tímabili frá 2009 til 2016. Ef við lítum á hagnaðartölu í íslensku sjávarútvegi þá eru það geigvænlegar hagnaðartölur sem eiga sér stað í íslensku sjávarútvegi þessu tímabili. Íslensku sjávarútvegur hagnaðist 340 milljarða á 7 árum. 340 milljarðar á 7 árum frá 2019 til 2016. Arðurinn sem fer til eiganda fyrirtækjanna hefur sömuleiðis verið mjög mikill. Á 3 árum var það 40 milljarðar. Og bara í vikunni þá komu fram tölur að hagnaður Samherjasamstæðunnar sem hluta til erlendis var 112 milljarðar á 8 árum. Og stór hluti af þessari starfsemi byggir á nýtingu á sameiginlegri auðlind sem þjóðin á. Sjávarútvegsfyrirtækin eiga ekki fiskinn í sjónum samkvæmt lögum og það er mjög sérkennilegt að þessari lykilauðlind þjóðarinnar þá er ríkissjóður tilbúinn að fá einungis 1% af sínum tekjum fyrir nýtingu af íslenskri sjávarauðlind. Og það er sömuleiðis mjög áhugavert að sjá að þegar þessi ríkisstjórn tók við þá voru veiðileyfagjöldin rúmlega 11 milljarðar. Núna stefnir að vera 7 milljarðar. Það er lækkun upp á 40%. Þannig að veiðileyfagjöld hafa lækkað 40% á síðan þessi ríkisstjórn tók við. Og það er mjög áhugaverð forgangsröðun. Ég vil líka til að setja þessar tölur í samhengi að veiðileyfagjaldið sem veitir aðgang að einu bestu fiskistofnum jarðarinnar er að nálgast tóbaksgjaldið í upphæðum. Og ef við setjum þetta í annan samanburð, þá eru stúdentar á Íslandi að greiða í skólagjöld og innritunargjöld 1/5 af því sem íslensk sjávarútvegsfyrirtæki greiða fyrir þennan aðgang að íslenskri sjávarauðlind. Þannig að hér er líka sömuleiðis tekjuleið okkar mati fyrir ríkið að skoða. Í þriðja lagi þá er það auðlegðarskatturinn og það tengist þessir eignaójöfnuði sem ég gat hér áður. Við eigum að skoða auðlegðarskattinn aftur, gera hann hugsanlega tekjutengdan til að tryggja það að fólk sem býr í kannski stóru húsi, hvernig sem það er, en með fáar tekjur eru þá undanskilið. Þarna er líka sömuleiðis tekjustofn sem ég held að íslensk stjórnvöld ættu að skoða. Því ég hef svo sem sagt að hér áður líka að peningarnir verða ekki til á trjánum, þeir verða til hjá fólkinu og fyrirtæki í landinu og með einhverjum hætti þurfum við að geta fjármagnað þá velferð sem langflestir og ekki allir flokkar eru sammála að hér þurfa að halda uppi. Þannig að þetta eru 3 tekjustofnar sem hér eru algjörlega hunsaðar af hálfu ríkisstjórnarflokkanna
sem ég held að við ættum að skoða. Varðandi tekjuskattinn, ég tek undir orð annarra þingmanna, ég held að sé skynsamlegt að hafa hér þriðja þrepið og það er skynsamlegt að reyna að forgangsraða þannig að sem mest fari til þeirra sem minnst hafa. Og ég veit að og ég ætla bara að treysta það að útreikningar ráðherra séu rétti hvað það varðar. Það er hins vegar áhugavert að verkalýðshreyfingin ASÍ hefur gagnrýnt að þessi tekjuskattslækkun sé að koma seint en við látum það liggja milli hluta í bili. Varðandi barnabæturnar, þá er þessi viðbót sem ríkisstjórnin er að stæra sig af, hún er 0,1% af fjárlögunum. 0,1% af fjárlögunum, það er innspýtingin í barnabótakerfi. Ég held að við getum gert talsvert betur heldur en það. Og ef við lítum á barnabótakerfi í heild sinni, þá er þetta rúmlega 1% af fjárlögunum. 99% af því sem við erum að tala um hér fer ekki í barnabætur. Þannig að aftur held ég að við ættum að spýta meira í þetta kerfi. Þetta er mikilvægur hluti á okkar velferðarkerfi. Þetta targetar að hóp sem verður fyrir ákveðnu kostnaði á ákveðnu skeiði á sínu lífi og við þurfum að huga betri stuðning við barnafjölskyldur. Við sjáum að það er dýrt að búa á Íslandi og ég held að við höfum að einbeita okkur að reyna að gera Ísland ódýrara, hvort sem það er í gegnum bótakerfið eða gegnum neytendaverð og innflutning og annað slíkt, því þetta er staða sem setur íslenska fjölskyldur mjög erfiða stöðu að ná einfaldlega endum saman. En ég læt þetta duga, herra forseti, og hlakka til frekari umræðu um skattamál í allan vetur. Þá veitir andsvar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég verð að gera athugasemd við þessa nálgun sem er hér á auðlindagjöldin fyrir sjávarútveg og benda á að það er ekki hægt að segja sem svo að einu tekjur ríkisins af nýtingu auðlindarinnar séu þessir sértæku skattar. Þessir sértæku skattar eru algjörlega einstakir. Þeir eru hvergi annars staðar lagðir á með sambærilegum hætti. Víða lönd eru dæmi stórkostlegar niðurgreiðslur til sjávarútvegsins á meðan að við höfum þennan sértæka skatt í gildi á Íslandi og hann er umtalsverður. Það er ekki hægt að gera lítið úr því að hér séu lagðir á sértækir skattar sem eru umfram aðrar atvinnugreinar upp á 10 milljarða og efna síðan til umræðu skatttekjur ríkisins af nýtingu sameiginlegrar auðlindar á grundvelli þeirrar einu sértæku skattlagningar. Hvað með stimpilgjöldin? Hvað með kolefnisgjöldin? Hvað með öll eftirlitsgjöldin? Hvað með tekjuskatt fyrirtækjanna sjálfra? Hvað með tryggingagjaldið öllum starfsmönnunum? Hvað með öll þjónustukaupin? Hvað með virðisaukaskattinn? Hvað með útflutningstekjurnar? Hvað er virðið af því? Það er eins og það nánast látið að því liggja að fórnarkostnaðurinn okkar af því að hætta bara sjávarútvegi væri 10 milljarðar. Það væri sértæki skatturinn sem við töpuðum. Það er ekki hægt að ræða eina atvinnugrein og skattlagningu á hana með svona afmörkuðum hætti. Og í raun og veru er hv. þingmaður bara að fara hérna inn á umræðu það hvort við eigum að taka gjöld fyrir aðgang að takmarkaðri sameiginlegri auðlind með þessum hætti eða einhverjum allt öðrum hætti eins og oft er rætt hér í þingsal og það er alveg verðug umræða en ég verð að gera athugasemdir við að þessu sé stillt hann upp að eini ávinningur þjóðarinnar af nýtingu auðlindarinnar séu þessi sértæku skattar. Og svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, veiðileyfagjaldið er sérstök gjaldheimta gagnvart fyrirtækjum sem eru að nýta sér auðlind sem þau eiga ekki. Auðvitað er fullkomlega eðlilegt af sjávarútvegsfyrirtækjum eins og önnur fyrirtæki að greiða hér tekjuskatt, virðisaukaskatt, stimpilgjald, kolefnisgjald og svo framvegis. Við erum bara ekki að tala um það. Við erum að tala hér um sérstaka atvinnugrein sem byggir sína tilveru á að nýta sér auðlind sem er í sameiginlegri eigu þjóðarinnar. Og það er þetta takmarkaða framboð auðlinda sem getur gert eiganda þeirra kleift að njóta arðsemi sem er umfram það sem gengur og gerist í öðrum atvinnugreinum með sambærilega áhættu. Hagræn renta er skilgreind sem greiðslu til framleiðsluþátta, svo sem fjármagns og vinnuafls umfram fórnarkostnað og það er umfram arðsemin sem er nefnd auðlindarenta.
Það verður til eitthvað sem heitir auðlindarenta og það er það sem við erum að skattleggja eða leggja gjald á. Það er aðgöngumiðinn sem er fullkomlega réttlætanlegt að gera gagnvart þessari atvinnugrein vegna þess að hún er að nýta sér auðlind sem hún á ekki. Hún á ekki þessa auðlind. En hins vegar með þeim rökum sem hæstv. Ráðherra ber hér á borð, þá ætti veiðileyfagjald að vera 0. Honum finnst, ég tel að hann hafi ekki þá skoðun, en með sömu rökum þá ætti veiðileyfagjaldið tæpast rétt á sér í ljósi þess að sjávarútvegur að sjálfsögðu greiðir öll eðlileg gjöld og tekjuskatt og virðisaukaskatt og svo framvegis. En það er þetta sérstaka gjald sem er réttlætanlegt í ljósi auðlindarentunnar. Það verður til umfram arðsemi út af það að takmarka framboð auðlinda. Það verður það. Og númer 2, vegna þess að þetta er sameiginleg auðlind í eigu þjóðarinnar. Og ég hef bara einfaldlega bent á það að sjávarútvegi sem er mjög hlýjar taugar til, er aflögufærari heldur en hæstv. Ráðherra telur greinina vera. Mér finnst óeðlilegt að tekjur ríkissjóðs byggist á veiðileyfagjaldi upp á 1% þegar litið er á heildarfjárlögin. Mér finnst þetta allt og lág upphæð, sérstaklega þegar við þurfum á hverja einustu krónu að halda í ríkiskassann til að verja velferðina. Þá veitir andsvar öðru sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég var svo sem ekki að leggja það til að við tækjum ekki gjald af sjávarútveginum í landinu. Ég var bara að gera athugasemd við það að það væri gert lítið úr því að við værum að taka 10 milljarða. Það er bara mjög há fjárhæð, það er bara sérstök skattlagning sem aðrar atvinnugreinar þurfa ekki að standa undir. Og ef við lítum í kringum okkur þá er svo langt því frá sjálfsagt að þær aðstæður séu til staðar í sjávarútvegi almennt að hægt sé að gera kröfu slíka sértæka skattlagningu. Eins og ég nefndi, dæmi það að menn séu að niðurgreiða svona atvinnustarfsemi eins og sjávarútvegurinn er. En það er rétt að þeir sem að fá forgangsrétt eða aðgang að takmarkaðri auðlind, þeir geta komist í aðstöðu til þess að hafa af því mikinn ávinning og það er rétt að skattleggja það upp að einhverju marki. Það verða samt sem áður að vera áfram til staðar hvatar til þess að fjárfesta, skapa meiri verðmæti. Ég held að það mun á endanum skila sér í meiri verðmæti fyrir þjóðarbúið í heild að stilla sköttunum í hóf og svona sértækri skattlagningu líka. Ef við horfum tilbaka þá sjáum við að arðsemin í einstökum veiðum hefur verið mjög sveiflukennd í uppsjávarveiðinni til dæmis og sömuleiðis í bolfiskinum. Frá ári til árs hefur afkoman verið mjög breytileg á undanförnum árum og allt tal auðlindarentu finnst mér hafa breyst mjög mikið frá því að við geymdum með okkur draum við gætum gert auðlindarentuna eitthvað konar skattstofni. En yfir tíma held ég að við höfum átt okkur á því að þetta er fræðilegt hugtak sem er ónothæft sem skattandlag þó að hugmyndafræðilega sé það einhvers staðar þarna á bakvið sem réttlæting fyrir því að leggja skattinn á, að þá hefur okkur reynst ómögulegt að setja fingur á það nákvæmlega hvað forgangur að auðlindinni hefur skilað mikilli auðlindarentu til hvers og eins. Og svarar andsvari öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég vil fyrst leiðrétta ráðherrann. Veiðileyfagjald er ekki 10 milljarðar, það er 7 milljarðar. Það var 10-11 milljarðar þegar ríkisstjórnin tók við völdum. Það er búið að lækka það 40%. Það er búið að lækka það niður í 7 milljarða og það er líka, mér langar að setja þessa tölu aftur í svolítið samhengi, að í frumvarpi sjávarútvegsráðherra sem laut að lækkun veiðileyfagjalda kom mjög áhugaverðar upplýsingar fram sem ég langar að deila hér í þessu svari mínu hér. Í þessu frumvarpi kemur fram að veiðileyfagjald eigi meðal annars að mæta kostnaði ríkisins vegna sjávarútvegsins, svo sem vegna rannsókna, stjórnunar og eftirlits. Þannig að ríkið verður fyrir ýmsum kostnaði vegna sjávarútvegsins. Þetta er Hafró, þetta er eftirlit og svo framvegis. Sá kostnaður ríkisins sem verður vegna greinarinnar er 5 milljarðar. Eftir standa 2 milljarðar sem er nettógjaldið sem rennur til eiganda auðlindarinnar. 2 milljarðar er nú ekki há upphæð, herra forseti, fyrir þennan aðgang að þessum gjöfulu fiskimiðum. Þannig að við tökum kostnaðinn sem við verðum fyrir bara við að fylgjast með og stjórna þessari auðlind, þá eru 2 milljarðar eftir.
Þetta er tvöfalt hærri upphæð heldur en ríkisvaldið fær vegna umferðarsekta. Þannig að jú, hljótum að geta fundið eitthvað fyrirkomulag þar sem þessi velheppna atvinnugrein getur lagt meira mörkum með þessum sértæka hætti. Og ég veit að þetta er mikilvæg atvinnugrein og við höfum að hlúa að henni. Hún á að vera frjáls og standa vel, en 2 milljarðar í nettógjald til eiganda þjóðarinnar er einfaldlega allt of lágt. Og við hljótum að geta fundið einhverja leið hvernig við gerum það til að fá frekar tekjur af nýtingu þessar sjávarauðlindar og að sömuleiðis á þetta við aðrar sameiginlegar auðlindir í eigu þjóðarinnar. Þá er ég fyrst og fremst að líta til orkunnar meðal annars. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum enn að fjalla frumvarp til laga breytingu á lögum tekjuskatt og lögum staðgreiðslu opinberra gjalda, tekjuskatt einstaklinga, barnabætur og persónuafslátt. Það er svolítið undarlegt ef við förum að skoða þessa skattheimtu að það er hversu misskipt þetta er í kerfinu vegna þess að þetta bitnar yfirleitt verst á þeim sem sískildi. Og ef við tökum bara í dæmi sem við vorum að ræða áðan sambandi við barnabætur, þá væri á annan tug milljarða sem færu í barnabætur og það séu þetta töluverð upphæð. En á sama tíma eru báknið að þenjast út á óhugnaðarhraða. Og bara eitt dæmi það sem ég tók fyrir hér fyrr í dag er hvernig eftirlitsstofnanir hafa tífaldast. Ein eftirlitsstofnun hefur tífaldast og sumar jafnvel aðeins minna, en að þetta hefur skeð á fjárlögum bara núna á stuttum tíma. Og það sem er eiginlega alvarlegast í þessu, ef við tökum bara eina nefnd út úr fjölmiðlanefndina, tökum hana bara út og setjum hana í samhengi að á 2018 að þá er hún 56 milljónir en er 480 milljónir í dag. Þetta er bara nærlega að vera tíföld. Og á sama tíma, frá 2010, hafa eftirlitsstofnanir í heild sinni hefur hækkað 9 milljarða og setjum það í sambandi við barnabæturnar. Og það segir sig sjálft að það er gjörsamlega þarna er misgefið og sérstaklega ef við setjum þetta í samhengi við það að það er verið að krafsa í og reyna að spara á stórfurðulegum sviðum eins og til dæmis er verið núna á að fara í sparnað vegna þess að það sé ekki nógu inni á fjárlögum fyrir sjúkraþjálfun til dæmis. Og svo líka sem er eiginlega að fara í það lægsta af öllu lægstu þegar er verið að ráðast á fólk sem er í hjólastólum, lamaða einstaklinga, þannig að það er verið að spara þar sem getur kostað þvílíkan kostnað fyrir heilbrigðiskerfið í formi sýkinga, blóðeitrana og jafnvel nýrnabilunar sem er auðvitað segir mjög alvarlegt fyrir þá sem lenda í því og þurfa að reiða sig á þessa hluti. Þarna er verið hreinlega að henda 1000 kollunum fyrir einhver aura. Og það er alveg óskiljanlegt að við skulum standa líka frammi fyrir því að það skuli á sama tíma að við erum að búa til nýtt skattþrep. Á sama tíma að það verið að reyna að sýna fram á það á einhvern raunverulega hátt að það á að minnka aðeins skatta á þá sem verst hafa að er á lægstu launum og lægstu lífeyrislaunum, að þá þurfa að ráðast líka persónuafsláttinn. Eins og ég segi, það hefði verið mun eðlilegra og bara sjálfsagður hlutur, af því að það var líka algjörlega sjálfsagður hlutur virðist vera í þessu frumvarpi að hækka ekki frítekjumark öryrkja úr 109.500. Það hefði líka verið alveg sjálfsagður hlutur og eðlilegur hlutur að lækka ekki persónuafsláttinn 3.000 krónur. Vegna þess að það hefur skilað sér og það skilar sér best til þeirra sem á því þarf að halda.
Nú, ef það svona mikið þörf á því að krúska og einhvern veginn djöflast í persónuafslættinum, þá hefði verið miklu nær að tekjutryggja hann, láta hann bara fjara út. Vegna þess að það segir sér sjálft að maður sem er á 2-3 milljóna króna mánaðarlaunum, persónuafslátturinn skiptir hann mjög litlu máli miðað við þá sem eru á strípum 247.000 krónu lífeyrislaunum og útborga rétt 215.000, sem er auðvitað, segir sér sjálft að er ekki hægt að lifa og hvað þá tóra á því, vegna þess að það er alveg með ólíkindum að skuli eiga sér stað að fólk sé reynt að látið vera á svo lágum útborguðum tekjum. Síðan er annað sem hefur verið í þessu og það er til dæmis með krónu á móti krónu skerðingarnar sem hafa komið til umræðu, að það er alveg með ólíkindum að ríkisstjórnin er búin að vera að spara sig núna síðan þetta var afnumið af eldri borgurum um 40 milljarða. 40 milljarða og bara að færa úr krónu á móti krónu í 65 aura á móti 65 aurum, það skila samt sparnað til ríkis um 8-9 milljarða. Og ekkert á þess að skila til þeirra sem mest þurfa á því að halda, sem eru lífeyrislaunaþegar og öryrkjar, eða öryrkjar aðalega, vegna þess að þetta varðar auðvitað öryrkja, vegna þess að það er búið að fella inn í sérstöku uppbótin inn í lífeyrislaun eldri borgara. Síðan er hitt sem er auðvitað gleymist í þessu öllu saman og það er auðvitað lífskjarasamningarnir. Þeir virðast vera og eru fyrir alla nema þá sem þurfa mest á þeim halda. Og það virðist algjörlega hafa gleymst og virðist enginn ætla að gera neitt í því að taka þá kjaragliðnun sem það sem er fyrir örugglega nálægt 50-60% sem þyrfti að hækka lífeyrislaunin til að þau fengju sama hækkanir og aðrir hafa fengið, og það er auðvitað alveg með ólíkindum að það skuli alltaf verið farið í þá lægstu launu, vegna þess að á sama tíma og við vitum að þeir sem eru á lægstu lífeyri og launum eru að borga hlutfallslega mest af sínum sköttum í útsvar til sveitarfélaganna, og þá situr maður að sitja hljóðan þegar maður áttar sig á því að þeir sem eru á fjármagnstekjuskatti og eru ríkastir, langríkastir að þeir eru ekkert að borga til sveitarfélaganna og eru bara með strípaða rétt 22% skatt, sem segir sig sjálft að ef við setjum það í samhengi við nýja skattþrepið sem er 35%, þá er þar rangt gefið og þar rangt gefið gagnvart þeim sem þyrftu meira á því að halda það væri miklu eðlilegra ef við myndum bara snúa þessu við. 35% skatt á fjármagnstekjur, 22% skatt á þá sem eru á lægstu. Þá erum við byrjað að tala saman á réttu við nótunum og þá væri við virkilega að sýna það í verki að við værum að hugsa þá sem ríkjum ber skylda til að sjá til að hafi mannsæmandi framfærslu, vegna þess að það segir sig sjálft að okkar skylda er fyrst og fremst gagnvart þeim einstaklingum sem hafa ekki til hins að skera, geta ekki lifað af mánuðinn, eiga ekki fyrir húsaleigu, eiga ekki fyrir mat, eiga ekki fyrir framfærslu og hafa áhyggjur af því frá degi til dags hvort þau geta yfir höfuð átt sjálf fyrir mat eða hvort þau eiga mat fyrir börn. Og í okkar ríka samfélagi á þetta ekki að vera svona. Og við erum einmitt að nota skattkerfið til þess að sjá til þess að hlutirnir séu ekki á þennan hátt. Og þess vegna er það alveg með ólíkindum að það skuli ekki vera séð til þess að snúa sér við, að ef það vantar peninga til þess að halda kerfinu uppi, þá hlýtur að segja sér sjálf að við verðum þá að skattleggja meira þá sem hafa mest handan á milli og færa það yfir til hinna, vegna þess að það hefur svo miklu meira áhrif á allar tekjur einstaklinga sem eru á þessu lægstu bótum, allar hækkanir. Og við sjáum bara að á næsta ári
eru áætlaðar í skattbreytingarnar á að skila til þeirra sem eru á lægstu laununum 3.475 krónur. Það er það sem á að skila sér. Bara með því að hækka ekki frítekjumarkið þá eru þeir einstaklingar sem eru að nýta sér það búið að taka þeim 2.500 krónur. Þannig að það verður nú lítið eftir þarna, plús allar önnur gjöld sem eru að hækka. Millitekjuhópurinn á að fá 2.851 og hinir minna, sem er bara hið besta mál. En ég er mest hræddur að þegar upp er staðið þá mun þetta verða mun verra heldur þetta lítur út svona, vegna þess að við þurfum ekki annað en að líta á það að heimsmarkaðsverð á olíu er að hækka. Og hvaða áhrif hefur það? Hversu fljótt verður það að éta upp þennan ávinning og þessa skattalækkun? Ég er mest hræddur og ég er alveg með það á hreinu að því miður það verður engar skattalækkanir fyrir lægsta fólki og þá sem eru á lægstu launum og bótum. Og það sem mér finnst eiginlega alvarlegt í þessu og á að vera auðvitað skylda í þessum ræðustól og það er að reikna þetta upp til enda og koma með rétta tölur, ekki bara skattalækkanir heldur líka hvað á að hækka á móti og nákvæmlega hversu mikið og hvaða með áhrif það hefur. Og við getum reiknað þetta út. Þó að við kannski höfum ekki nákvæmlega tölur frá sveitarfélögum en þar mun líka hækkanir skella á þeim sem sískildi. Og ég held að það sé komið tími til og okkur ber skylda til þess að sýna það í verki að við séum að hugsa þá sem eiga að reyna og eru á bestu getu að reyna að tóra þarna úti á vonlausum tekjum sem duga engan hátt til mannsæmandi launa. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti. Það sem vekur nú kannski fyrst athygli við þessa skattkerfisbreytingu fyrirhugaða og kemur fram hér í þessu frumvarpi er svona hugmyndafræðileg breyting hjá Sjálfstæðisflokknum sem hefur nú talað fyrir því að einfalda skattkerfið reglulega talað fyrir því. Landsfundur hefur ályktað það og formaður flokksins hefur auk þess talað fyrir því og ekki langt síðan hann nefndi hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra að það væri ofgert að hafa 3 skattkerfi og ætti frekar að horfa á persónuafsláttinn sem tæki til þess að ná frekari árangri. Ég er að mörgu leyti sammála hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra hvað þetta varðar. Þannig að þetta er nú svona svolítið athyglisvert í ljósi þessa sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur boðað og talað fyrir lengi. Hér er verið að flækja skattkerfið og ég kem nú inn á það hér á eftir en við í Miðflokknum að sjálfsögðu fögnum öllum skattalækkunum og hér er verið að lækka skatta á lægstu tekjur og sjálfsögðu er það fagnaðarefni vegna þess að hér er ekki háar tekjur að ræða. En hins vegar er spurning leiðirnar, hvað eru skynsamlegustu leiðirnar í þessu. En það sem þarf líka að koma fram hér í þessari umræðu er sem sagt hvaða áhrif þessi skattkerfisbreyting kemur til með að hafa á launafólk í efri millistétt. Er það raunin að þegar uppi stendur og þegar að launaseðlarnir birtast launafólki eftir þessar breytingar að það sjái þessi hópur aukna skattbyrði? Þessu þarf að svara og það þarf að setja fram einhvers konar dæmi, skilmerkileg dæmi sem að sýna að svo sé ekki eins og haldið fram að þessi 1% hækkun á milli tekjur og efri millitekjur að hún jafnist út með öðrum hætti. Það er eitthvað sem hér hefur ekki verið svarað nægilega vel að mínum dómi.
Ég hjó hér sérstaklega eftir einu sem hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra sagði hér í ræðu sinni áðan, þegar hann sagði og ræddi áhrif á samsköttun þrepa. Og það var nú mjög sérstakt mál sem eiginlega þessi fjárlagaumræða, frumvarpsumræða hófst, að það voru misvísandi upplýsingar það hvort það stæði til að draga úr samsköttun þrepa eða ekki. Við röktum þetta hér Miðflokksmenn í ræðu í kringum fjárlögin og það sem segir í fjármálaáætlun og fjárlagafrumvarpinu að það eigi að draga úr samsköttun og jafnvel fella hana niður, og síðan kemur þessi tilkynning frá fjármálaráðuneytinu að svo sé ekki. Þetta allt mjög misvísandi upplýsingar sem eru óþægilegar, en fjármálaráðherra hefur að vissu leyti skýrt þetta, en þó ekki nægilega að mínum dómi, það er að segja þegar hann segir að það mun hafa viss áhrif á samsköttun þrepa. Þetta þarf að skýra út. Það er ekki hægt að setja þetta fram með þessum hætti án þess að menn viti og geti sagt það að einhverjir hópar hér í samfélaginu komi til með að koma illa út úr þessum breytingum. Það er nauðsynlegt að þetta komi fram. Við í Miðflokknum höfum talað fyrir einfaldara skattkerfi og hafa það sem eins einfalt og gagnsætt og skilvirkt eins og unnt er. Og vegna þess að það er til þess fallið að byggja undir aukna verðmætasköpun hagkerfisins, og í því felst minni kostnaður við umsýslu hjá hinu opinbera þegar kemur að skattamálum og minni áhrifum þá á hvata innan hagkerfisins. Og síðan er það náttúrulega mikilvægt í þessu sambandi að einfaldara skattkerfi það eykur á gagnsæi, og það er mjög mikilvægt. Þannig að því einfaldara sem skattkerfi því auðveldara er þá að eiga svona umræðu áhrif skattkerfisins og hvernig byrðarnar dreifast á mismunandi og ólíka hópa. Lækkun skatta er, eins og við þekkjum, góður hvati fyrir stjórnvöld til þess að skoða fullri alvöru leiðir til sparnaðar og ráðdeildar í ríkisrekstri. Og það er eitt af því sem við höfum talað fyrir hér, Miðflokkurinn, að það er mikilvægt að fara að draga úr þenslu báknsins og það sætir nokkurri undrun og furðu hversu Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið slakur í þessu ríkisstjórnarsamstarfi að draga úr ríkisbákninu. Flokkurinn hefur margsinnis talað fyrir því að nauðsyn þess að draga úr ríkisbákninu og hefur flutt tillögur þess efnis og tillögur að leggja niður stofnanir og svo framvegis, en þess sér hvergi merki í þessu ríkisstjórnarsamstarfi og er alveg augljóst að Sjálfstæðisflokkurinn, hans hugmyndafræði í þessum efnum hefur bara orðið undir og beðið lægri hlut gagnvart hinum stjórnarflokkunum. En það má segja það að nokkru leyti að umræðan skattamál hér á Íslandi, og hún er svolítið föst í viðjum vanans, ef svo má orði komast, og því miður þá er það þannig að fáar nýjar hugmyndir koma fram. Gleymum því ekki að það er styrkur lítils hagkerfis og lítils lands eins og Íslands að hafa hér stuttar boðleiðir í embættismannakerfinu og þetta hefur gert það að verkum að leiðirnar eru tiltölulega skilvirkar, sem er gott mál, og það gefur okkur færi á því að bjóða hér upp á einfalt og gott skattkerfi þar sem að hlutföll eru lág og reglur eru gegnsæjar og undanskot óveruleg. Þetta er allt markmið sem við eigum að stefna að og auka þar með samkeppnishæfni okkar líka gagnvart erlendu fjárfestum og útflutningsgreinum. En það verður að segjast eins og er að það gæti ákveðna tregðu oft á tíðum í þessa veru umræðu skattamál. Það er eins og séu bara alltaf til þessar tvær leiðir. Það er að segja auka tekjur ríkisins með því að hækka skatta eða auka ýmis gjöld og meðal annars á atvinnulífið. Við þurfum að vera svolítið opnari og frjórri í hugsun hvað þetta varðar, frú forseti, að mínum dómi,
og það á til dæmis ekkert að við höfum ekkert að vera hrædd við það að skoða til dæmis bara flatan skatt á tekjur. Er það eitthvað sem gæti komið okkur vel óháð uppruna heldur en að vera með marga ólíka skatta á mismunandi tekjur? Þetta allt sjónarmið sem við eigum að skoða og vera opin fyrir því að finna þá nýjar leiðir en ekki að flækja skattkerfið eins og við erum að gera hér með þessum tillögum. Það hefði verið hægt að fara aðrar leiðir til þess að lækka skatta á lægstu tekjur og við styðjum það heils hugar í Miðflokknum að það sé gert, en það er spurning leiðirnar og vera svolítið frjó og skapandi í hugsunum einfaldara og betra skattkerfi. Það vantar svona að mínum dómi svona uppfinningarsemi hjá stjórnsýslunni að svona finna þessar leiðir og skoða nýjar leiðir til þess að jafna skattbyrðina og svo má segja með á jákvæðan hátt en einfalda kerfið leið. Og til dæmis dæmi sem má taka hvernig verið að flækja skattkerfið, að það var þegar gistináttaskatturinn var settur á sem dæmi sem var nú 100 krónur á gistinóttina í upphafi, sem var nú kannski lág upphæð, en engu að síður fylgdi þessu verulegt skrifræði sem náttúrulega kostar líka peninga, og þetta eru hluti sem verður að skoða þegar að svona nýjir skattar eru lagðir á og ber að fara varlega í þeim efnum að okkar mati. Nú, við höfum reynslu af því að lækka skatta, tekjuskatta á fyrirtæki og það sýnir það útvírætt að ríkissjóður getur einfaldað kerfið og lækkað skatta en leið auki tekjur sína. Þannig að þetta nú svona innlegg í þessa umræðu, frú forseti, sem ég þá vildi koma hér að og hér á Íslandi eigum við að stefna að því að einfalda skattkerfið og við eigum að kynna okkur sem land sem býður upp á eitt skilvirkasta skattakerfi í heimi. Það myndi efla mjög okkar forskot og samkeppnishæfni. Hér verið að fara leiðir sem eru svona gamaldags og eru til þess fallnar að flækja kerfi eins og ég nefndi áðan, en engu að síður þá bara nauðsynlegt að við svona nálgumst þessi málefni með opnum huga og að sjálfsögðu til þess að bæta ráðstöfunartekjur þeirra sem lægst launin hafa. Þá veitir andsvar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, aðeins út af orðum hv. þingmanns að hugmyndafræði Sjálfstæðisflokksins hafi orðið undir hér og nýtt skattþrep sé til vitnis það. Ég verð nú bara að byrja á því að segja að það var einn flokkur sem mest talaði skattalækkanir fyrir síðustu kosningar og oft var dregið úr trúverðugleika þess þegar að skattar báru á góma, en engu að síður það nú niðurstaðan eins og menn þekkja eftir þessa kjarasamninga að það var nauðsynlegt, og við töldum að það hafi verið fyrirsjáanlegt að atvinnurekendur myndu ekki geta tekið á sig allar þær byrðar sem að stéttarfélög voru að krefjast í kjarabætur, og þess vegna þyrftu skattar að leika stórt hlutverk í því að fá frið á vinnumarkaði. Og þegar upp staðið að þá hér niðurstaða, já, þar sem skattþrepi bætt við, en eingöngu til þess að tryggja að skattalækkunin, sem þetta aðalmálið, spili saman við stöðuna á vinnumarkaði. Og við þetta þá dregst upp einhver skattbyrði lína, hún teiknar sig þannig að hún kemur neðar akkúrat á þessu viðkvæma launabili, og ef hv. þingmaður að tala fyrir því að við höfum farið aðra leið, að þá hann beinlínis að tala fyrir skattkerfisbreytingu sem annaðhvort myndi þá skila sér miklu lengra upp skattstigann og kosta miklu meira, eða einfaldlega ekki skila þeim ávinningi til lágtekjuhópanna sem þessi leið gerir. Og það í raun og veru þá spurningin sem situr eftir. Hv. þingmaður að tala að við hefðum frekar átt að fara leið persónuafsláttar sem hefði skilað minna til tekjulægstu hópanna og meiru upp allan launastigann, eða hvað í raun og veru verið að leggja til?
Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, það sem ég átti við hér í minni ræðu varðandi það að hugmyndafræði Sjálfstæðismanna hafi orðið undir í þessari ríkisstjórn hvað varðar skattamál, og þá held ég að sé bara nokkuð augljóst að flokkur sem hefur talað fyrir að einfalda hér skattkerfið, eins og Sjálfstæðisflokkurinn, margsinnis talað ályktanir landsfundar og svo framvegis, er núna með þessum breytingum að fara að flækja skattkerfið. Þannig að það held ég að sé ósköp skýrt að hér hafa bara Sjálfstæðismenn ekki framfylgt þeirri stefnu sem hefur margsinnis verið ályktað á þeirra vettvangi. En þegar kemur að því að leiðrétta kjör hinna lægst launuðu, sem er mjög mikilvægt í mínum huga og okkar Miðflokksmanna, að þá eru til aðrar leiðir. Það er til persónuafslátturinn og skattleysismörkin og sjálfsagt að skoða þessa leiðir. Tilgangurinn að markmiðinu er sá að lækka skatta á lægstu tekjur, og það þarf einfaldlega bara að setja saman góðan sérfræðingahóp til þess að fara yfir það hvað er auðveldast í þessum efnum. Þannig að ég segi hér við hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra, var þetta skoðað nákvæmlega eins og til dæmis skattleysismörkin. Sjálfur hefur hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra sagt hér bara fyrir ekki svo löngu síðan að hann teldi leið persónuafsláttar vera mjög færa og skynsamlega í þessum efnum. Þannig að mitt innlegg hér í þessu umræðu er að það eigi að skoða alla þessa möguleika, vera opinn í þessum efnum fyrir hinum ýmsu hugmyndum og breytingum, en ekki fara þá leið sem að kannski flækir kerfið, eykur kostnað ríkisins, dregur úr gagnsæi og svo framvegis. En ég ítreka engu að síður að það er mikilvægt að vinna sameiginlegu markmiði sem við höfum öll. Það er að lækka skatttekjur á lægstu laun. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það má alveg færa fyrir því mjög góð rök, og ég hef gert það hér fyrr á árum, að eitt skattþrep með tiltölulega háum skattleysismörkum teikni upp skattbyrðilínu sem geti verið ágætlega sanngjörn. En það er skattbyrðilínan einmitt sem í raun og veru á endanum segir alla söguna. Og það er svona bæði, það eru kostir og gallar við allar útfærslur. Í þessu tiltekna máli sem við erum að ræða hér er kosturinn fyrst og fremst sá að skattbyrðin lækkar hjá öllum. Í öðru lagi erum við komið með nýtt viðmið fyrir persónuafslátt og fjárhæðaþrepamörkin sem er líka mjög gott mál. Í þriðja lagi er það auðvitað bara sjálfstætt markmið að styðja við kjarasamningagerðina, og maður getur ekki leyft sér að lifa bara einangrað í eigin draumaheimi það hvernig lög og reglur eigi að líta út. Maður verður að finna eitthvað jafnvægi við umhverfið, og þó að það megi færa fyrir því rök að fleiri skattþrep séu upp að einhverju marki til þess fallin að flækja skattkerfið, að þá verður nú því ekki beinlínis haldið fram að það hafi fyrirfram verið mjög einfalt. Það er að segja að það sé einfalt fyrir fólk að finna út úr því með vitandi hver persónuafslátturinn er og hver tekjuskattsprósentan er, og síðan skattprósenta sem að þá tekur við, hver skattbyrðin er hjá hverjum og einum. Sérstaklega þegar við förum að tala bótakerfin og skerðingarreglur sem að bætast þar við í vaxtabótakerfinu og barnabótakerfinu og svo framvegis. Þetta bara eru einfaldlega flókin kerfi, og það er ekkert allt leyst með því að hafa 2 skattþrep en ekki 3. Það bætir ekki miklu við í flækjustigi hlutana sem að birtist okkur þegar við rýnum í bóta- og skattkerfin heilt yfir með útsvari og öllu saman. En ég hef lagt áherslu á það að álagningarseðill ríkisskattstjóra reyndi að gera þetta eins einfalt eins og hægt er. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra og held nú svona innst inni hann sé nú bara sammála mér í þessu að það hefði verið heppilegast að einfalda skattkerfið í þessu máli, vegna þess að það, eins og ég sagði hér áðan, það eykur á gagnsæið og skilvirknina og dregur úr skattaundanskotum og svo framvegis. Þannig að svona þegar upp er staðið þá held ég nú svona að Miðflokkurinn og Sjálfstæðismenn eigi nú nokkuð svona
sameiginlega hugmyndafræði þegar kemur að því að einfalda þetta skattkerfi og kannski vonandi fáum við einhvern tímann tækifæri til þess að vinna saman og einfalda skattkerfið. Hver veit, það væri ánægjulegt að fá tækifæri til þess að reyna að einfalda þetta kerfi vegna þess að ég held að það geti aukið okkar forskot á ýmsum sviðum og eins og ég nefndi hér áðan að þá hefur það sýnt sig þegar við lækkuðum hér skatta á fyrirtæki á sínum tíma að það var mjög skynsamleg ákvörðun og í raun og veru jók tekjur ríkissjóðs. Þannig að þarna eru leiðir sem svo sannarlega vert að skoða og munu þegar upp staðið þó að kannski og í því sem ég hef nefnt hér fyrr að það vantar svona ákveðna djörfung að vilja skoða leiðir eins og til dæmis bara flatan skatt. Ég ekki að segja að það eigi að leggja hann á en ég segja að það eigi að skoða allar þessar leiðir vegna þess að það mikilvægast í þessu að við finnum einföldustu og bestu leiðina og þar held ég að við séum bara sammála, ég og hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, sérstakur skattur á fjármálafyrirtæki, stjórnarfrumvarp, mál nr. 4 á þingskjali 4, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um breytingu á lögum sérstakan skatt á fjármálafyrirtæki. Þetta frumvarp sem endurflutt. Það var lagt fram á 149. löggjafarþingi en hefur reyndar tekið nokkrum breytingum. Sérstaklega verð ég að vekja athygli á gildistökunni sem reyndar breytingin sem ég að vísa til. Á 149. löggjafarþingi var þingskjalið númer 1317. Þetta var 827. mál. Það gekk til efnahags- og viðskiptanefndar eftir 1. umræðu. Það náðist ekki síðan að ljúka meðferð málsins. Það sem sagt með þessu frumvarpi ætlunin að festa í lög ákvæði sem eru samhljóða fyrirætlunum stjórnvalda sem koma fram í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar 2020–2024. Það í samræmi við breytingar þingsins á fjármálaáætluninni í júní síðastliðnum en þá var gert ráð fyrir að seinka áformum lækkun skatthlutfallsins 1 ár. Frumvarpið hefur að geyma tillögu að breytingu á áðurnefndum lögum varða lækkun á gjaldhlutfalli í 4 þrepum á árunum 2021–2024. Verði ákvæði frumvarpsins að lögum mun endurskoðunin skila sér í lægra gjaldhlutfalli þannig að það verði framvegis 0,145% frá árinu 2024 en gjaldhlutfalli stendur í dag í 0,376%. Breytingarnar sem lagðar eru til í frumvarpinu munu lækka skatttekjur ríkissjóðs frá því sem ella hefði orðið á árunum 2021–2024 1,7 milljarð króna á árinu 2021 og allt upp í 8 milljarða króna á tekjuárinu 2024. Fyrir gjaldskylda aðila þýðir þetta lægri skattbyrði og minni rekstrarkostnað. Einnig aukast líkur á lækkun kostnaðar fyrir viðskiptavini gjaldskyldra aðila í formi lægri vaxta á útlánum og hærri vaxta á innlánum. Með frumvarpinu komin til móts við gagnrýni hagsmunaaðila en jafnframt ábendingar hvítbókarinnar framtíðarsýn fyrir fjármálakerfið þar sem lögð áhersla á að lækkun sértækra skatta á fjármálakerfið sé skýrasta tækifæri ríkisins til að draga úr vaxtamun. Því lagt til að skattalækkunin verði lögfest jafnvel þótt hún taki gildi í 4 skrefum á árunum 2021–2024. Og ég vil nú taka það fram hér að ég held að það sé mjög skynsamleg ráðstöfun að gefa fyrirsjáanleika, hafa fyrirsjáanleika í þessum efnum. Að það sé góð ráðstöfun stundum að lögfesta breytingar jafnvel þótt það taki gildi í áföngum þannig að það liggi þá fyrir hver löggjafarviljinn Það mjög mikill munur á því að hafa svona þætti í fjármálaáætlun eða koma fram hreinlega með lagafrumvarpið og lögfesta það. Ég verð á sama tíma að segja að það eins konar
eins konar varnaðarráðstöfun hjá okkur að fresta gildistökunni miðað við það sem áður stóð til. Það er vegna þess að við urðum fyrir vissum áföllum á þessu ári í efnahagslífinu, ófyrirséð, og þurftum að gera ráðstafanir. Þetta eru ráðstafanir sem fylgja því. Það hefði alveg mátt velta fyrir sér í þessu máli hvort að við hefðum mátt að kannski byrja hægar en enda á sama stað og áður var lagt upp með. En hér er sem sagt öllum lækkununum sem kom í skrefum frestað 1 ár með það sem áður var fjallað um. Það kemur mjög skýrt fram í hvítbókinni að þessi skattur er séríslenskur. Hann leggjast mun þyngra á fjármálafyrirtækin á Íslandi en almennt skattar á fjármálafyrirtæki gera annars staðar. Og góð tafla í hvítbókinni sem dregur fram áhrifin á vaxtamun fjármálafyrirtækjanna. Þannig að hér er vissulega mál að ræða sem að hefur skapað ríkissjóði miklar tekjur, en ég verð að minna á það að það er miklu hækkanir sem að við gerðum á þessum skatthlutföllunum voru ávallt hugsaðar sem tímabundin ráðstöfun og eðlilegt að við færum okkur aftur til þess nú þegar uppgjör slitabúanna er afstaðið og efnahagsreikningur bankanna er að verða heilbrigðari, vanskil allt önnur en áður var, búið að endurmeta eignahliðina og bankarnir komnir í svona hefðbundnari rekstur, að við komum þá öðrum þáttum rekstrarins eins og skattaumhverfinu í eðlilegt horf að nýju. Og ég trúi því að það geti skilað sér í betri kjörum fyrir viðskiptamenn bankans. Við verðum að trúa því að við getum með bankaumhverfinu sem er á Íslandi skapað þó það mikla samkeppni að það skipti máli að treysta rekstrarumhverfið, að því verði ekki öllu stungið í vasa eigendanna, en eigandinn að 2/3 bankakerfisins, þá er ég nú að vísa í þessa 3 kerfislega mikilvæga banka, er einmitt íslenska ríkið. Og það hefur verið lagt upp með það á þessu kjörtímabili að reyna að draga úr eignarhaldi ríkisins á fjármálafyrirtækjum og það er enginn vafi í mínum huga að þetta getur haft áhrif á virði eignarhluta ríkisins að skýra línur í þessu efni. Ég ætla ekki að hafa þessi orð fleiri. Við höfum skipst áður á skoðunum þetta mál og gerum það eflaust áfram á þessu þingi. En ég legg til, virðulegi forseti, að málinu verði vísað til efnahags- og viðskiptanefndar og til annarrar umræðu þegar þessari lýkur. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Já, sem ræða. Það er engin andsvör við ræðu. Afsakið. Óskaðir þú eftir andsvari? Þá hefur forseti og ritari misskilið bendingar hv. þingmanna og þá veitir andsvar við ræðu hæstv. ráðherra hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég verð að viðurkenna að það veldur þetta vonbrigðum að það sé verið að seinka lækkun á bankaskatti eins og hér er þá verið að færa fram. Og ég er í hópi þeirra sem hef orðið verulegar áhyggjur af samkeppnishæfni bankakerfisins hér á landi. Við búum við umhverfi þar sem að grunnvextir sem bankakerfið okkar hvílir á nú eru 3–4% hærri heldur en í nágrannalöndum okkar hið minnsta. Og eins og kemur ágætlega fram í hvítbókinni þá er vaxtamunur bankana það bil 2% hærri því til viðbótar við það sem að gengur og gerist best gerist í sambærilegum bönkum að sambærilegri stærð á hinum Norðurlöndunum. Og þá er ég að horfa til norrænna banka með hvað lægstan vaxtamun en þó af sambærilegri stærð hvað varðar efnahag. Og það sem maður veltir auðvitað fyrir sér, því að þetta er auðvitað bankaskatturinn auðvitað bara skýrt dæmi beina skattlagningu og viðskiptavini bankanna, okkur sjálf.
og þar af leiðandi mætti kalla þetta ígildi skattahækkunar að fresta áformum lækkun hans enn frekar. En það sem auðvitað áhyggjuefni mun meira litið fram á veginn minnkandi arðsemi bankanna, minnkandi samkeppnishæfni þeirra, raun og veru stöðugt verið að getum við sagt ganga á samkeppnismöguleika þeirra vegna hás kostnaðarstigs og opinberra álaga eins og þá þessa bankaskatt en ekki síður þeirra eiginfjárkrafna sem gerðar eru til bankanna. Og ég velti fyrir mér hvað hyggst ráðherra fyrir varðandi þetta því að við þetta ástand verðum varla mikið lengur búið. Við sjáum bara að það að molna undan arðsemi bankakerfisins, það stöðugt erfiðara uppdráttar. Við sjáum að húsnæðislán að færast meira og meira yfir til lífeyrissjóða. Bankakerfið engan veginn samkeppnishæft erlendar lánveitingar til stærri íslenskra fyrirtækja. Hvar endar þetta? Þá svarar andsvari hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, já, það alveg ljóst að bankarnir eru komnir í aðrar aðstæður en voru hér uppi fyrir nokkrum árum síðan þegar þeir skiluðu töluvert miklum afgangi og voru að endurmeta eignasöfn sín og greiddu ríkinu til dæmis afar háar fjárhæðir í arðgreiðslur. Þessi tímar hafa breyst mjög mikið. Það sem við þurfum að líta eftir tel ég fyrir utan þennan skatt sem ég legg hér til að verði lækkaður og ég heyri að ég og hv. þingmaður erum sammála það grundvallaratriði þó að hv. þingmaður telja að við hefðum helst þurft að gera þetta hraðar og fyrr, þá í það minnsta hér lagt til að málið verði afgreitt af þinginu og það verði lögfest. Og ef aðstæður skapast til þess að hraða þessari skattalækkun meira þá myndi ég styðja það að við gerðum það en að svo komnu máli þá verður ekki séð að það samræmist svona öðrum markmiðum sem við höfum. En hvað til ráða? Já, það til dæmis til athugunar í ráðuneyti mínu í dag að skoða skattalega meðferð efnahagsreiknings, það að segja hvernig verður farið með það þegar að bankar vilja fara í víkjandi lán til þess að byggja upp eiginfjárgrunn sinn. Það hefur komið niðurstaða í bindandi álit frá yfirskattanefnd það efni sem ég að meta, hvort að komi í veg fyrir að bankarnir nýti sér hagkvæmustu leiðir til þess að setja saman eiginfjárgrunn sinn. Síðan verðum við að horfa á hina þættina sem áhættuvoginn og eiginfjárhlutfallið og eiginfjáraukarnir á hverjum tíma og spyrja hvar þessu rétt stillt. Þessum aukum hefur verið stillt upp með það við værum búin að vera undanfarið á toppi hagsveiflunnar og það verður síðan matsatriði stig fyrir stig eða misseri fyrir misseri hvort að það þurfi að hleypa meira súrefni inn í fjármálakerfið með því að lækka þessa þætti. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, tek fram að það auðvitað fagnaðarefni að það sé verið að lögfesta lækkunina þó að ég teldi hún þyrfti bæði að ganga fram hraðar og hefjast fyrr heldur en hér gert ráð fyrir. En ástæða fyrir ég nefni þetta hér að við erum að horfa á þennan 5–6% af vaxtamun sem viðskiptavinir íslensku viðskiptabankana bera ef við berum okkur saman við banka af sambærilegri stærð til dæmis á hinum Norðurlöndunum. Þetta raun og veru krónuskattur, getum við sagt. Stór hluti af þessu álagi vegna gjaldmiðilsins en því til viðbótar auðvitað sérstakar álögur bæði skattar og eiginfjárkröfur til bankana hér á landi í samanburði við hin Norðurlöndin. Það sem auðvitað hins vegar áhyggjuefni að við erum með alþjóðlega þróun í bankakerfi sem heitir fjártækni, sem að umbylta bankakerfi og bankaþjónustu á heimsvísu og okkar bankakerfi engan veginn í stakk búið til þess að takast á við einhverja alþjóðlega samkeppni á þeim grunni og raun og veru eina sem að verða í dag mætti kalla einhvers konar tollvernd íslenska bankakerfisins, svipað við beitum gagnvart landbúnaði í gegnum krónuna. Það að segja sú einfalda staðreynd en það erfitt og jafnvel bannað að veita lán til einstaklinga og smærri fyrirtækja í erlendi mynt. Ég veit ekki hversu lengi við getum búið við það umhverfi og veit ekki einu sinni hvort að það til lengdar stenst skuldbindingar okkar varðandi frjálst flæði fjármagns.
En það viðbúið að ef við aðhöfumst ekkert varðandi samkeppnishæfni íslenska bankakerfisins, þá getum við þurft að takast á við veruleg skakkaföll í rekstrarumhverfi þess á komandi árum. Svarar andsvari síðara sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég tek undir það að bankarnir verða að gá að samkeppnisumhverfi sínu og tryggja að þeir séu að innleiða nýjustu tækni og séu með á nótunum varðandi þær breytingar sem eru að verða í samkeppnisumhverfinu. Þeir verða sjálfir að fjárfesta og umbreyta í sínu rekstri, sínu skipulagi til þess að fylgja eftir þeim breytingum sem eru að verða. En varðandi vaxtamuninn, já, vextir hafa verið hærri hér á landi. Vaxtamunurinn hefur samt sem áður verið að minnka, hann hefur verið að draga saman og ég hlýt að vekja athygli á því að vaxtastigið á Íslandi hefur að hluta til í samanburði við önnur lönd skýrst af mjög ólíkri stöðu hagkerfanna. Við getum nefnt í þessu sambandi líka ef menn ætluðu að leggja inn á reikning í sumum nágrannaríkja okkar þá fengi menn neikvæða vexti. Svíþjóð, Danmörku, menn þurftu að borga fyrir að geyma pening í banka. Og það svona hin hliðin á því hversu lágir útlánavextirnir eru. En útlánavextir á Íslandi, til dæmis á húsnæðismarkaði, hafa líklega aldrei í sögunni verið lægri. Þannig að því leytinu til þá höfum við nú verið að þokast í rétta átt. En þetta eru bara réttar ábendingar hjá hv. þingmanni. Samkeppnisumhverfi bankanna er að breytast mjög mikið út af fjártækninni. Það skiptir öllu að bankarnir fylgist vel með þeirri þróun og nýti sér þau tækifæri sem í breytingunum liggja en sitja ekki eftir og tapi tilverugrundvelli sínum eða rekstrargrundvelli. Þetta er ein af ástæðunum fyrir því að ég tel að það sé óréttlætanlegt að ríkið sé með þetta mikið eigið fé bundið í fjármálakerfinu, líklega yfir 300 milljarða af eignum. Það er þá betra að einkaaðilar taki að sér að standa í þeirri samkeppni og við færum okkur úr rekstri fjármálafyrirtækja yfir í að hugsa bara regluverkið, umgjörðina og nýtum fjármunina í annars konar uppbyggingu í landinu. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hæstv. ráðherra framsöguna. Þetta er kunnuglegt mál sem við þekkjum. Hér er verið að fara að lækka bankaskattinn og rökin hafa verið sú að bankarnir séu ekki samkeppnisfærir og mér er nú minnisstætt þegar að ekki fyrir svo löngu síðan í vetur síðastliðinn að þá kom nú einn bankastjóri, einn af viðskiptabankanna fyrir fjárlaganefnd og fór yfir það hversu staðan væri svakalega erfið þegar kæmi að samkeppnisumhverfi og það væri algjörlega nauðsynlegt að lækka þennan skatt. En síðan lét nú þessi bankastjóri á störfum og fekk 150 milljóna króna starfslokunarsamning. Þannig að það má nú svona deila það hversu staðan hjá bönkunum er erfið en hvað þessi skattur setur þeim stólinn fyrir dyrnar í þeim efnum. En það sem er nú kannski svona áhyggjuefnið í mínum huga hvað þetta varðar er það að það er lagt upp með það hér og kemur hér fram að í greinargerð að þetta sé gert með það að leiðarljósi að lækka kostnað neytenda og hæstv. ráðherra sagði hér áðan í ræðu sinni það væri skýrasta tæki til að draga úr vaxtamun. Ég verð að spyrja bara hæstv. ráðherra hvaða tryggingu höfum við fyrir því að bankarnir komi til með að lækka gjöld á neytendur og lækka hér vexti ef að þessi skattur verður lækkaður. Höfum við einhverja tryggingu fyrir því? Ég held við höfum enga tryggingu fyrir því. Þess vegna spyr ég, er bara ekki eðlilegt að bara hreinlega tímasetja þessa lækkun? Hún bara kom ekki til framkvæmda nema við sjáum það bara hreint út að gjöldin hafa lækkað á neytendur. Það verða að vera einhver úrræði, við getum ekki bara vonað það að þetta komi til með að lækka. Þannig að ef það er í besta falli, ef það er einhver óskhyggja að þetta lækki, þá er náttúrulega bara ótækt að vera að lækka svona skatt ef að það er tilgangur með honum. Þá svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það er í sjálfu sér spurning hvort að við getum verið sammála
þau lögmál sem eiga að vera að takast hérna á eða þá krafta sem eiga að vera að takast á. Ef að það er virk samkeppni, ég veit að það er fákeppni á Íslandi en það getur verið virk samkeppni á fákeppnismarkaði. Ef það er yfir höfuð einhver samkeppni sem að við getum skapað á þessum markaði þá á það að skila sér til neytenda í landinu að draga úr opinberum álögum. Hvort við getum fengið eitthvað tryggingu fyrir því? Nei, við getum ekki fengið tryggingu fyrir því en það er spurning hvort við trúum því. Ef við trúum því ekki að lægri álögur geti haft áhrif á verðlagningu í fjármálakerfinu sem að vaxtaálagið þetta er ákveðin svona leið til þess að verðleggja vöru, þá er hægt að hefja umræðu það hversu mikið getum við lagt á fjármálafyrirtækin án þess að komi fram í kjörum þeirra. Og þá fyndist mér við vera komin út í mjög undarlega umræðu vegna þess að ég hef enga trú á því að það gildi einhver önnur lögmál í fjármálastarfsemi en annars staðar. Ef það er samkeppni þá á að birtast í verðlagningu vörunnar eða þjónustunnar verð sem að endurspeglar kostnaðinn við að veita þjónustuna og við erum farin að velta fyrir okkur bara svona almennum markaðslögmálum. Ég vísa síðan aftur til hvítbókarinnar þetta sem að dregur fram hversu mjög þessi skattur stingur í stúf við skattlagningu annarra landa. Og þá veitir andsvar síðar sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið þó hafi nú kannski ekki komið mikið fram hvað það varðar að það er svona bara rennt blint í sjóinn með það að við getum treyst því að bankarnir lækki þessi gjöld ef þessi bankaskattur lækkar. Ég minni nú á það að traust almennings gagnvart þessum stofnunum er mjög lágt, skiljanlega, það sem að undan er gengið. En það má heldur ekki gleyma því, hæstv. Ráðherra, í þessari umræðu að nú er bara starfsumhverfi bankanna, það er að segja bankaþjónusta er að breytast mjög hratt. Starfsmönnum er að fækka og kostnaður innan bankakerfisins, það er að segja rekstrarkostnaður bankanna er að því leytinu til að minnka. Það er að koma ný tækni og svo framvegis og við bara sjáum það nú þegar í dag þegar við förum í viðskiptabanka að starfsmenn eru færri og þetta er orðið meira hraðbankar og svo framvegis. Þannig að það er jú liður sem hefur lækkað kostnað bankanna. En þetta snýst bara það að þessi aðgerð að hún skili sig þá til neytanda. Það er það sem er aðalatriði í þessu máli. Og það finnst mér vera óljóst, þar finnst mér ríkisstjórnin vera að horfa til þess að vonandi komið þeir til með að lækka þessi gjöld. Ég er ekki sannfærður að svo verði og hvað ætlar ríkisstjórnin hæstv. Ráðherra að gera eftir 2-3 ár þegar hann sér það að hann er búinn að lækka skattana á þessi fyrirtæki og gjöldin á almenning hafa ekkert lækkað? Er þá ekki bara alveg ljóst að grundvallarforsendan á bak við þessa aðgerð að hún stóðst ekki? Þannig að ég hefði viljað sjá, herra forseti, að þetta yrði gert með einhverjum hætti þannig að það yrði bara einhvers konar skilyrði fyrir því sem að væri hægt að segja, einhvers konar endurskoðunar ákvæði það að ef það er sýnt fram á það að verði engar lækkanir á almenning í þessu landi við þessa aðgerð, að þá verði henni bara seinkað eða hún kom ekki til framkvæmda. Og þá svarar andsvari síðar sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, við höldum áfram í þessum skoðanaskiptum. Ég er nú búinn að fara svo oft hérna upp í ræðustólinn, ég er aðeins svona ruglaður hversu mörgum andsvörum ég er búinn að svara. En við erum sammála það, ég og hv. þingmaður, að það skipti öllu að þetta skili sér til neytenda. Við erum að þessu vegna þess að við trúum því ekki að það sé áhrifalaust á verðlagningu þjónustu og vöru í fjármálastarfsemi að leggja 8 milljarða álögur með sérstökum skatti. Við bara trúum því ekki. Ég vil líka minna aftur á rökin sem ég notaði hér áðan eða benti á sem eru virði eignarhluta ríkisins í bönkunum. Að það geti haft beinlínis bein áhrif á virði eignarhluta ríkisins að hafa skattumhverfið hagstæðara.
Þá andsvörum lokið. Og til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég ætla að fara nokkrum orðum þetta mál sem lýtur að lækkun bankaskatts og ég ætla að setja hans í svona pólitískt samhengi og í samhengi auðvitað við fjárlega frumvarpið sem verður rætt hér í allan vetur. Ég átta mig vel á því að þessi bankaskattur er sérkennilegur skattur og að það kemur að því að hann eigi sinn lokapunkt, að hann falli á einhverju tímapunkti niður. En ég velti hins vegar fyrir mér, herra forseti, hvort þetta sé rétt forgangsröðun í ljósi þeirra stöðu sem ríkissjóður núna í. Við erum að sjá að við erum hætt að upplifa hagvöxt, við erum að fara að upplifa samdrátt. Og það gefur á ýmsa þætti velferðarkerfisins hér og ég held að við ættum að styðjast við þennan skatt allavega í bili á meðan staðan slík. Við sjáum að lækkun þessa skatts kostar 8 milljarða króna þegar komið til framkvæmda. Á 4 árum þetta 18 milljarðar. 18 milljarðar. Og það margt sem ríkissjóður getur gert fyrir 18 milljarða á 4 árum og mér finnst þetta eins og margt kannski í frumvarpinu og ekki síst í tekjuhlið þeirra frumvarp sem ræðum í dag, sérkennileg forgangsröðun. Og mér langar aðeins að setja í samhengi við hvað blasir við á öðrum þáttum ríkisfjármálanna og ekki síst á gjaldahliðinni. Því eins og ég hef ítrekað sagt hér, við þurfum að fjármagna þau gjöld sem við höfum verið að tala fyrir, allir flokkar, og einhvers staðar þurfa peningarnir að koma frá. Þannig að ég held að við ættum ekki að samþykkja þetta frumvarp. Ég held að ríkissjóður gæti nýtt þennan pening eins og sakir standa. Sérstaklega ef við förum yfir nokkra þætti sem má finna í fjárlagafrumvarpinu sjálfu. Í fjárlagafrumvarpinu sem var rætt inn í síðustu viku og verður rætt ítarlega á vettvangi fjárlaganefndar, þá ennþá sérstök aðhaldskrafa lögð á sjúkrahús, öldrunarstofnanir og skóla. Voru þessir flokkar sem eru ríkisstjórn virkilega kostir til að standa fyrir slíku. Landspítalinn enn og aftur haldið í fjárhagskröggum og að óbreyttu stefnist Landspítalinn í 4 milljarða króna halla á þessu ári. Fjármunir eru beinlínis lækkaðir til framhaldsskóla milli ára. Það kemur mjög skýrt fram í töflu á blaðsíðu 120 að það beinlínis lækkun til framhaldsskólana þegar litið til heildarútgjalda til framhaldsskólana. Og það mjög erfitt að sjá margboða sókn í menntamálum við slíkt. Fjármunir til háskólana með LÍN eru lækkað milli ára og það réttlæti í frumvarpinu að LÍN hafi fengið ofgreiðslu. En ég velti hins vegar fyrir mér, herra forseti, hvort það hefði ekki verið í lagi að leyfa málaflokknum að halda þeim fjármunum sem hefðu verið ákveðnir í hann, því þörfin svo sannarlega fyrir hendi. Og við þessa ákvörðun, þar sem við erum að lækka heildarfjármunina í háskólastigið, málefnasvið háskólastig, þá hljótu að vera fjarlægast loforð stjórnarsáttmálans að við ættum að ná sömu fjármunum til háskólastigsins og önnur OECD-ríki gera annars vegar og hins vegar Norðurlöndin. Og í stjórnarsáttmálanum, ég leit á hann í morgun, þá mjög skýrt að það kemur fram að við eigum að ná samkvæmt honum fjármögnun háskólastigsins á að vera sambærileg því sem hin OECD-ríkin verja til háskólastigsins. Við erum ekki að ná því loforði. Enn afnám á móti krónum öryrkjum ófjármagnað og ef maður lítur á svona einstaka þætti sem lúta að öryrkjum þá beinlínis framlög til réttindagæslu fatlaðra lækkuð í þessu frumvarpi. Aukningin til aldraða fyrst og fremst vegna fjölgunar í þeim hópi og það engin sérstök innspýting til þessa hóps samfélagsins. Fjármunir til þróunarsamvinnu eru lækkaðir, meðal annars vegna flutningsfjármála til barnamála í staðinn og sömuleiðis ríkisstjórnin að nýta sér þá stöðu að með lægri þjóðartekjum þá lækkar hún framlög til þróunarmála. Og ég velti fyrir mér, herra forseti, að varla eru breiðu bökin þarna. Umbæturnar í velferðarmálum, svo sem lengingu fæðingarorlofs 1 mánuð og örlítil hækkun barnabóta, eins og ég gat fyrir í dag, þá hækkunin til barnabóta 0,1% af fjárlögum,
er fyrst og fremst komin vegna aðgerða aðila vinnumarkaðarins en ekki vegna frumkvæðis stjórnarflokkanna. En þá vantar SÁÁ sárlega meira fjármagn, en þeir fjármunir sem fjárlaganefndin bætti við í fyrra virðast vera dottnir út og við þurfum að skoða þetta sérstaklega vel á vettvangi fjárlaganefndar. Endurhæfingarþjónusta fær lækkun milli ára í þessu frumvarpi og aftur verður það að teljast að vera skrítin forgangsröðun til stjórnarflokkanna. Almenn löggæsla, við skoðum bara almenna löggæslu, hún fær lækkun milli ára, við skoðum þegar við brjótum þetta niður. Umhverfismálin sem eiga að vera risastórt forgangsmál þessar ríkisstjórnar að hennar mati, þessi ríkisstjórn setur 2% af sínum fjárlögum til umhverfismála, 2%. 98% var ekki í umhverfismál, þannig að maður velti fyrir sér hversu ofarlega umhverfismálin eru á dagskrá þessara ríkisstjórnar. Ástæðan fyrir ég nefni þessa þætti, þetta er ég að gagnrýna hér fjárlaga frumvarpið sem við höfum verið að ræða og var rætt í síðustu viku, er það að ég er að setja þetta í samhengi við að hér í dag er verið að mælast til við lækkun bankaskatti þess 8 milljarða á ári þegar það kom til framkvæmda. Og ég er að benda á þessa þætti að það er hægt að finna þessum 8 milljörðum stað í ansi mörgum öðrum verkefnum sem ríkisstjórnin og þjóðin hefur verið að kalla eftir. Þannig að það vantar fjármuni víða eins og oft er, eðlilega. Þess vegna áttaði mig ekki á þessari forgangsröðun þessar ríkisstjórnar að á meðan staðan er svona gagnvart lykilþáttum velferðarkerfisins af hverju þetta sé forgangsatriði ríkisstjórnarinnar. Auðvitað eins og ég segi, ég ítreka það, þessi bankaskattur átti ekki að vera að eilífu, hann átti að vera tímabundinn og hann á að vera tímabundinn, en aftur þá lýsi ég yfir því að mér tel þetta ekki vera rétta tímapunktinn til að lækka með þessum hætti. Ég man þegar bankaskatturinn var settur á, hann hafði tvenns konar tilgang, hann var meðal annars til tekjuöflunar fyrir ríkissjóð sem hann hefur verið og ég er að segja að hann hefur ennþá hlutverki að gegna til að vera hluta tekjuöflun ríkissjóðs. En hinn tilgangur bankaskatturinn var meðal annars að hann átti að mæta þeim kostnaði sem ríkið var við hrunið. Og að sjálfsögðu var ríkið og almenningur og fyrirtæki í landinu fyrir gríðarlegum kostnaði vegna bankahrunsins. Og maður kannski átti að rifja það hversu stórt bankahrunið var ef við myndum taka saman gjaldþrot þessara 3 íslensku banka og setja það saman, þá myndi þetta vera 3. stærsta gjaldþrot í sögu Bandaríkjanna. Það hefur verið stærra gjaldþrot heldur en Enron. Og ég lék mér einu svona að uppreikna massalaðstoðina og þá ef við setjum það í samhengi við bankahrunið, þá er það tap sem orsakaðist af gjaldþroti íslensku bankanna helmingurinn á allri massalaðstoðinni. Og þá er ég ekki að tala um massalaðstoðina sem fór frá Bandaríkjunum til Íslands, ég er að tala um alla massalaðstoð Bandaríkjanna til allrar Evrópu sem átti þátt í því að byggja upp Evrópu eftir gjöreyðingarstríð seinni heimsstyrjaldarinnar. Aftur til að undirstrika hversu stórt og mikill kostnaður var á þessu hruni er að kostnaðurinn sem hlaust af íslenska hruninu er meira heldur en öll alþjóðleg aðstoð til Afríku samanlagt. Þannig að kostnaðurinn var mikill og lenti fyrst og fremst lenti á mörgum aðilum, mörgum erlendum kröfuhöfum en ekki síst á ríkissjóði og íslensku fyrirtækjum. Og af hverju er ég að gera þetta umtalsefni? Það er vegna þess að hér hefur komið svolítið fram að hluta því og hluta ástæðan fyrir að lækka bankaskattinn er hugsanlega, meðal annars, er það að gera bankana söluvænni. Og það er stóra málið. Og ég held að við munum takast á það í vetur, eitthvað sem það verður, með hvaða hættu og hvort við eigum að selja bankana. Og ég verð að segja að sporin hræða, herra forseti. Það tók einungis einkarekið bankakerfi 4 ár að keyra hér allt í kaf. Einungis 4 ár að keyra hér allt í kaf. Og ég velti fyrir mig hvort almenningur sé á þeim buxunum að nú sé rétti tíminn til að einkavæða bankana. Ég hef efasemdir það. Og ég held að það sem allt sem mæli með því að ríkið haldi sínum eignarhlutum í bönkunum, báðum bönkunum, við þurfum allavega að minnsta kosti að skoða þetta vel, eins og hæstv. Fjármálaráðherra gat þá er fjármálamarkaðurinn að breytast hér á landi og þetta er líka ákveðinn fákeppnismarkaður og ég held að hér þurfum að líta svo sannarlega til reynslunar. Ég vil líka taka undir orð hv. þingmanns Birgis Þórarinssonar varðandi hvort það sé tryggt að lækkun bankaskattsins geti skilað sér til neytenda í lægri vöxtum. Það á eftir að koma í ljós, en það hlýtur að vera forsenda þess að við getum sætt okkur við þessa lækkun.
En eitt sem var eins og sagt við mig að sá sem á banka á Íslandi á Ísland og ég held kannski að eignaójöfnuðurinn sé kannski nægur fyrir á Íslandi. Þannig að við þurfum að hugsa þetta mjög vel hvort að annars vegar við höfum einfaldlega efni á því að lækka bankaskattinn á meðan verkefnin blasa við í velferðinni og að sama skapi þetta rétti tímapunktur til að, ef við hugsum nokkra leiki fram í tímann, þetta rétti tímapunkturinn að selja hlut íslenska ríkisins í Íslandsbanka og hluta til í Landsbankanum. En það, eins og ég segi, eitt af stærstu málum sem þetta þing mun eflaust ræða í vetur, herra forseti. Þá veitir andsvar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það nú kannski einkum tvennt sem að ég myndi vilja benda á í tilefni þessari ræðu. Það annars vegar það að þetta frumvarp um lækkun bankaskattsins hefur engin áhrif á fjárlagafrumvarp næsta árs, bara engin. Það kemur engin lækkun fram á næsta ári á bankaskattinum og bæði tekju- og gjaldahliðin algjörlega ósnertar af þessu máli, þannig að það engin ástæða til þess að vera að tína hér upp úr fjárlagafrumvarpinu einstaka aðhaldsaðgerðir eða aðrar ráðstafanir sem eru ætlaðar til þess að við náum markmiðum okkar um heildarafkomu á næsta ári í tengslum við þetta mál. Hins vegar það út af fyrir sér rétt að heildarskattlagning umtalsverð á fjármálakerfið og það auðvelt að láta sig detta í hug einhver útgjaldatilefni til þess að ráðstafa svona miklum tekjum, en tekjur ríkisins hafa og eru enn að aukast, þær hafa aukist og ég held að sé miklu nær að spyrja sig hvort að sú 110 milljarða árlega útgjaldaaukning sem við erum að horfa á í fjárlagafrumvarpinu. Við erum með, nú ég bara að tala um frumgjöldin. Frumgjöld, rammasett frumgjöld í fjárlagafrumvarpi næsta árs eru 110 milljörðum hærri á föstu verðlagi en þau voru 2017. Og ef að þessi ræða til þess að segja að þau þurfi að vera 118 milljörðum hærri, þá segi ég ég held að við þurfum að fara að dýpka aðeins umræðu það hvernig fjármunirnir að nýtast og hvort það sé örugglega þannig að bara með því að viðstöðulaust hækka alltaf útgjöldin þá náum við betur markmiðum okkar. Ég nefnilega hef efasemdir um það. Ég bendi bara á að þrátt fyrir þetta frumvarp erum við áfram að gera ráð fyrir meiri stuðningi við öll stóru velferðarmálin, heilbrigðismálin. Við erum að gera ráð fyrir því að styðja betur við menntamál í landinu og við getum gert hvort tveggja. Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, já, ég get svarað þessu bara mjög skýrt. Á meðan Landspítalinn stefnir í 4 milljarða króna halla á þessu ári, þá þurfa ríkisútgjöldin að vera hærri. Á meðan framhaldsskólarnir að fá lækkun á milli ára, þá þurfa ríkisútgjöldin að vera hærri. Á meðan háskólastigið að fá minna hér á landi heldur en önnur OECD-ríki og Norðurlöndin, já, þá þurfa ríkisútgjöldin að vera hærri. Á meðan endurhæfingarþjónustan að fá lækkun milli ára og SÁÁ ennþá í sinni klemmu, þá ástæða fyrir að hafa ríkisútgjöldin hærri. Og meðan öryrkjar fá ekki sína sanngjörnu kjarabætur, meðal annars í afnámi krónu móti krónu, já, þá nauðsynlegt að hafa ríkisútgjöldin hærri. Að því sögðu, þá þurfum við að auka tekjurnar. Og ég hef ítrekað hér í öllum mínum ræðum í dag og andsvari bent á leiðir að við getum aflað tekna til að mæta þessum auknum útgjöldum. Ég veit að dæmið þarf að ganga upp. Þetta þarf að stemma og ég hef bent á margar leiðir, hvort sem það fjármagnstekjuskatturinn, tekjutengdur auðlegðarskattur eða aukin auðlindagjöld og núna bankaskattinn. Ég hef bent á leiðir fyrir hæstv. Ráðherra til að mæta þessum auknu ríkisútgjöldum sem ég að kalla eftir. Og ég tel það bara einfaldlega ekki vera skynsamleg forgangsröðun á þessum tímapunkti eða eftir ár 21, það rétt hjá hæstv. Ráðherra, þá gerast 2021, að þá sé ríkið að lækka bankaskattinn á öllum sköttum. Þetta 8 milljarðar, þetta komið til framkvæmda, þetta 18 milljarðar á 4 árum og meðan þessi verkefni blasa hér við í lykilþáttum velferðarþjónustunnar og skólakerfisins, þá held ég einfaldlega við höfum ekki efni á því að lækka þennan skatt með þeim hætti sem hér gert. Þá veitir andsvar öðru sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson.
Virðulegi forseti. Ég er þeirrar skoðunar að við höfum verið með útgjaldavöxt sem er alveg á mörkum þess að við ráðum við að standa undir því með sjálfbærum hætti. Það var þörf fyrir að styðja betur við ýmis stuðningskerfi og stóru opinberu kerfin eins og í heilbrigðismálum. Með stuðningskerfum er ég meðal annars að vísa til almannatrygginga. En það er ekki hægt að láta sem svo að það þurfi héðan í frá bara að bæta í. Það gengur alls ekki í mínum huga. Það er að segja að við ættum að fara að bæta enn meira í heldur en við höfum verið að gera. Og varðandi Landspítalann, við höfum af þessum 110 milljörðum sem ég var að vísa til áðan að rammasett útgjöld hafi vaxið frá 2017, þá höfum við sett 35% í heilbrigðismál og stærsti hluti þess hefur farið til Landspítalans. Þegar að ríkisstofnanir eru reknar með halla, þá þarf að spyrja hvernig á því stendur. Það er ekki bara hægt að segja, þegar heilbrigðisstofnanir er að ræða, þá þurfum við bara að bæta mönnum hallareksturinn. Grunnreglan hlýtur að vera sú að ríkisstofnanir, Landspítalinn eins og allar aðrar, eiga að halda sig innan fjárheimilda. Það hlýtur að vera grunnreglan. Við höfum skrifað út í lögum hvað á að gerast ef menn stefni í halla. Þá eiga sér stað samskipti milli viðkomandi stofnunar og ráðuneytis og þá að fara í aðgerðir til þess að koma stofnuninni innan fjárheimilda. Það er það sem ég sakna hér í þinginu, að sé ekki ofta rætt. Og ég vonast til þess að fjárlaganefnd nálgist málið með þeim hætti að Landspítalinn eins og aðrar ríkisstofnanir eigi að halda sig innan fjárheimilda. Ef að þingið ætlar að senda út þau skilaboð að Landspítalinn geti hunsað fjárheimildir, hunsað fjárlög, þá er ég ansi hræddur að aðrar ríkisstofnanir muni vilja láta það sama ganga yfir sig. Og við töpum öllum aga, missum niður allan aga við framkvæmd fjárlaga. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég er sammála hæstv. Ráðherra hvað þetta varðar. Samkvæmt stjórnarskrá má ekki greiða krónu út úr ríkissjóði nema samkvæmt fjárlögum eða fjáraukalögum. Og ég gat hérna fyrr í dag að til dæmis áhættumati vegna 2019 stefnir í að gjöldin verði 31 milljarður umfram fjárveitingar. Þetta er algjörlega óásættanlegt. Ég er sammála hæstv. Ráðherra að hér á framkvæmdarvaldi og löggjafarvaldi að snúa bökum saman. En þá þurfum við líka að taka þá pólitísku ábyrgð að veita stofnunum fjármuni í samræmi við þær kröfur sem við setjum á stofnunina. Til dæmis eins og Landspítalinn. Við samþykkjum fjárveitingar til Landspítalans vitandi þess að hann mun fara í halla. Og við sjáum, þetta eru svona usual suspects, ef svo má segja, sem kom okkur einasta ári, gerðu það hér árum áður þegar við vorum að reiða okkur á fjáraukalög, aðilar og stofnanir ár eftir ár kom aftur og aftur, báðu meiri fjármuni eða fóru umfram sína heimild og það er óásættanlegt. Ef við treystum okkur ekki til að setja meiri pening í Landspítalann, þá eigum við bara einfaldlega að segja það og þá eigum við jafnvel að taka það ákvörðun hvað Landspítalinn á ekki að gera. Við þurfum að stíga stakk eftir vesti hvað þetta varðar. Við þurfum að taka hina pólitísku ábyrgð því fjárveitingavaldi liggur hjá okkur, löggjafarvaldinu, ekki hjá Landspítalanum, ekki hjá hæstv. Ráðherra. En þetta er auðvitað stór vandi í íslenskri pólitík og er alls ekki nýr að stofnanir hér á landi þurfa að virða þær fjárveitingar sem þær fá, en við sem hér sitjum þurfa sömuleiðis að veita þær fjárveitingar sem eru í samræmi við þær kröfur sem við leggjum á þessar stofnanir. Lítið dæmi þess, ég óttast og við sáum það í fyrra þegar menn kannski freistast til að grípa til svokallaða varasjóðs. Við sáum það að samgönguráðherra gerði það, greip til svokallaða varasjóðs til að mæta fyrirsjáanlegri þörf í samgöngumálum. Það held ég sé þróun sem ég held að ráðherra sé algjörlega sammála okkur í fjárlaganefndinni sérstaklega að varast. Því varasjóðurinn er alls ekki hugsað til að mæta slíkum atriðum ráðherra og ég held að freistnivandinn að ráðherra sama hvað hann koma verður mjög mikil að nýta sér það úrræði til að fá aukapening. Þá er andsvörum lokið og fleiri hafa ekki kvært sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt.
Útbýtt er á fundinum þskj. 5, einföldun regluverks, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og fleiri. Þskj. 7, sjálfstætt eftirlit með starfsemi og starfsháttum lögreglu, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Helgi Hrafn Gunnarsson og fleiri. Þskj. 14, starfsemi smálánafyrirtækja, frumvarp, flutningsmaður Oddný G. Harðardóttir og fleiri. Þskj. 16, grunnskólar, frumvarp, flutningsmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir og fleiri. Þskj. 17, 300.000 kr. lágmarksframfærsla almannatrygginga, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Inga Sæland og Guðmundur Ingi Kristinsson. Þskj. 20, aðgerðaáætlun í jarðarmálum, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Líneik Anna Sævarsdóttir og fleiri. Þskj. 24, betrun fanga, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Þorsteinn Víglundsson og fleiri. Þskj. 115, útlendingar, frumvarp, flutningsmaður Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Þskj. 116, upplýsingamiðlun heimilisofbeldismál, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Silja Dögg Gunnarsdóttir og fleiri. Þskj. 117, leit, rannsóknir og vinnsla kolvetnis, frumvarp, flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson og fleiri. Þskj. 118, stjórn fiskveiða, frumvarp, flutningsmaður Inga Sæland og Guðmundur Ingi Kristinsson. Þskj. 119, barnalög, frumvarp, flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson og fleiri. Þskj. 120, ráðstafanir til að draga úr notkun pálmaolíu á Íslandi, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir og fleiri. Þskj. 121, mótun klasastefnu, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Willum Þór Þórsson og fleiri. Þskj. 122, ráðstafanir til hagkvæmrar uppbyggingar háhraðafjarskiptaneta, stjórnarfrumvarp. Þskj. 124, athugasemdir ráðuneytis við lögfræðilegar álitsgerðir, fyrirspurn, flutningsmaður Ólafur Ísleifsson. Þskj. 123, barnaverndarlög, frumvarp, flutningsmaður Brynjar Níelsson og fleiri. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.